умственно развитый, намного превосходящий хӀинца йолу система яц, муха эр ду иза, мила ва, Маск вац вай чӀогӀа бохуш. Цул а чӀогӀа хир дара аьлла хета суна, я гонахьа долу адам а дац, развитый хир дара аьлла хета суна, намного не было бы таких единичных людей. Цхьа единичный нах бац, уьш хир бацара, ша долу адам развитый хир дара аьлла хета суна. Вай долчу культура, вай культура йовза вайна тӀебогӀуш нах хилчи, вай эцу культурица цхьаьна дац, и свободу почувствовать йийр яра цара, развитый хир бара уьш, намного гордый хир бара уьш, счастливый хир бара уьш, цхьа падла хӀума доций хуур дара царна. ГӀазкхийн маттахь эли ас иза. А теперь представьте, хӀокху в данный момент вай цӀа вообще вот нохчийн, короче, иштта тӀебаьхкина, короче, иштта тхуна цхьа хӀума дайша аьлча, цунна хӀун результат хир яра? Аса маленький видео луцу, тӀаккха хийтар ду шуна. Объяснить им ислам пониманием имама Шафии, рахимахуллах, они. Вот этот. Ассаламу алейкум. ХӀара салам-маршалла массо а бусалбанна леррина ду. Центр Нью-Йорка, Таймс-сквер, совершаем таравих намаз. Сейчас уже почти закончили, альхамдулиллах. Вот этот таравих, я думаю, я запомню на всю жизнь. Не каждый раз вот так получается. Год назад, когда я сидел в тюрьме, даже не мог подумать об этом, но по воле Аллаха я здесь сегодня. السلام عليكم ورحمة الله. Ещё Коран раздают, также السلام عليكم ورحمة الله. Также еду. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Вот мои братья. My brothers and sisters, may Allah subhanahu wa ta'ala reward you. Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! I'm telling you. Альберт, гечдар доьху хьоьга, дац иштта цхьа, оццул развитый вац, да, действительно, и хӀума гуш хилча дац, вайх пример оьцуш стаг а вац, последствий хир яц цигахь, дац, цхьа сай до старый мышление яра сан, дац, и цхьа нохчалла бохуш долу, дац, эс тӀехь йохкархьама хир бара бохург дара сан. Ну, сегодняшний день это факт, иштта ю иза. ТӀаккха цхьанне а агӀо йохкархьама хир болуш а дац, и развитый хир долуш а дац, даже хӀинца и гайтина долу и картина дац, догӀу дӀахӀиттина лампочкаш яц, уьш придумать йина нах а бац уьш, я телефон придумать йина а бац уьш, цхьа хӀума дац, придумать йина нах а бац уьш, цаьрца дац, чтоб тобой восхищались кто-то другой, это невозможно. Хир дац и, да, факт иза дац. И царна хетарг дийцира ас. Пониманием, а не пониманием вашим, объяснить им ислам пониманием имама Шафии, рахимахуллах, а не пониманием ваших грязных мозгов. Подгоняйте ислам под свои ширки, под свои адаты, под Къена вахана къа дисарна а кхоьруш, хьаша вахана бехк бисарна а кхоьруш, шайна хьадинчу диканна дуьхьал дан дика а долуш, вонна дуьхьал дан вон а долуш, тӀамехь каравеанчу мостагӀчун йийсар Альберт, цундела аьлла дара хьуна ас, и дац иза, ас кӀант ма дийцар дац, и нохчийн хӀума дац, иштта дара хьуна дела аьлла дара ас, и дац, и тахана иштта доций хаьа суна иза, иштта долуш санна дийцар. Гипотетический ситуацию ас хоттеш. Иза, допустим, ас дуьне тӀехь цхьанна, уьш массарна хеза, о, и догахь цхьа нохчийн къам ду, церан чӀогӀа хаза лакхара гӀиллакхаш ду, чӀогӀа цӀена ду, аьлла, короче, вай уьш хьаэца деза, диканиг хьаэца ма деза, это нормально хӀума ма ду иза. Диканиг, хазниг, некъа далахь, хьайниг далахь, кхечун далахь. Уьш хьабогӀу уьш. Вот в современном сейчас мире нохчашна тӀекхочу уьш. И тут, короче, нохчаша хӀун боху, короче, Таймс-сквер, Нью-Йорк, центр Нью-Йорка, дин даржо деза вай, Палестина хьаяккха еза вай, колодцаш ян еза вай. Низам 2002, и хеста царна тӀаккха. ТӀаккха хӀокхара хӀун до, короче, тӀаккха хӀокхара хӀун боху, хӀара-м иштта хеза ма дара вайн, догахь кхечанхьа хеза дара вайн. Значит, нас обманули насчёт чеченцев. Значит, они не такие, как нам объясняли. Церан дац цхьа гӀиллакх а, цхьа лакхара гӀиллакх а, цӀена гӀиллакх а, цхьа хӀума дац церан. Цара-м и до цхьа, и хӀун минарна боху. Иштта впечатление хир ю боху ас на данный момент, вот сейчас, сегодня. Короче, вай дайша Дала приход тухуш кхоьллина бу, хӀокхеран дайша, беза дайша, цӀена дайша, ну, тахана аша цӀена бу боху аша. Вай тахана цара дайша лелийнарг, вай дайша лелийнарг уллохь охьадуьллу, вай хӀокху дуьненна дӀагойту цӀений, боьрший, оьзди, гӀиллакх, яхь, сий, къонахалла, син маьршо, син кхетам, кхидолу адам маьрша дитар, муьлхха динехь хилахь, динехь дацахь, вай массо а хӀума дусту-кх. Вай хьаюьйла бохуш, тоткъаш хӀокхуш йойта дацале до, охьахуьйш. Ца хьуьне, эччи пенчаш бойла, муфти охьахиъна, они берут хьуьне, муфти, ахьа кружка мичара эцна дийца, то чед бара ахьа кружка хира. Это хьадисашка, пайхамарца, асхьабаш лелинчаьрга, и хӀума цӀандеш йолаелла, шу хьо мудак, кхета. Хьаюьйлуш тана, охьахуьйшина, дуьхьал телефон чу елха а ца велаш, кхета шу. Ткъа меттиг билгалъяьккхина, охьаховшур ду-кх вай. Кхузара хам бац шу. Это вообще дешаш-м дац тхо шу. Дела вазло, сом ца веш, вообще кхузара хам ца боккху шу, хӀунда аьлча со сайн дайша хӀуманна тӀе хӀуттуш ву, суна кхерий, ваги, цхьа ийзоли оьшу, цхьа хӀума дац сан. Со нехан дайша лар бан гӀерташ ма вац и. Это. Со корта тӀе вогӀу йиш йолуш ву, хьадуьйла боху вай, шайн лаахь ша долу дин далош, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу къоман хӀума дуй, церан хаза хӀумаш хьаэций, хьадуьйлиш, церан боьрша хӀумаш хьаэций. Тхо тхой дайшна тӀехуьйсуш ду, тхо дайшал чӀогӀа къонахий, тхо дайша санна чекхбевллий, тхо дайшна санна лела хууший, тхо дайша санна Делаца юкъаметтиг йолуший, хӀокху дуьнен тӀехь къам хилла дац боху оха, ну оха ца боху, кхечара лелош дерг ерунда ду, тхо дайша а ца баьхна. Ну, тахана шу и тхо дайша цхьа затмить бан гӀерташ, иштта кхечанхьа хьалха осал бац зикар деш верг, гуна я динг. Наркоманаш, голубойшал, хуже и бохушал. Идеологи йолуш хьаяьккхиний шу, шуна тӀера иштта дӀалур долуш ду-кх тхо, Дала мукъ лахь, иза каш догӀалц. Шун нах йоций хоуьйтур ду, тхо дӀакхаьчча, тхо йиш, тхо ницкъ кхочча. Это, тхо дац цхьанний хӀуманна тӀекхийдинарш, я тхо дайша бац, шу ю, шу нах яц. Шу нехан хӀуманна тӀе а хӀиттина, тхо дайша хӀума бех дан яьккхина ю, тхо шуна тӀера дӀалуш ду-кх цундела. Ну, аша шаьш чӀогӀа кӀентий ду боху, хьадуьйла охьаховшу вай. Мо дуьнен тӀехь мел болу матта перевод дойтуш, вай хӀун дуьйцу цигахь. Вай къамел дӀахозуьйту-кх вай. Ну, шу нах-м яц и дан. ХӀунда яц хаьий шуна? Шу харц юй шуна хаа дера. Шу тоткъаш юй шуна хаа дера. Шу йохкаелла проституткаш юй шуна хаа дера. Шу яхьар яц цига яхка. Халиф, хьай иштта ала, хьай бух бацахьарий, хьай основани яцахьарий, и дийца яхь бехке хирг хир дара хьуна, хьай бух бу-кх хьан, цунна тӀехь дац, ала йиш йолуш ву хьо, дийца йиш йолуш ву хьо, и дан ма дара олуш ву-кх хьо иза. ТӀаккха харц дац иза, вон дац иза, нийса ду иза, дац, действительно дац, шайн далахь дац, шайн хьадало хӀума далахь дац, хӀокху кӀанто ма-аллара дац, халифо ма-аллара дац, ХӀокхо шайн дайшин хӀума ду, хӀокхо лардеш дерг дац. Аша лардеш дерг муьлхарг ду те? Ӏаьрбойн хӀума ду аша лардеш дерг, шайн дайшин хӀума ду аша лардеш дерг. Шу дайша хӀу, тхан дайшах хьакъ белла ца хилла те? Тхан дешичойх ца хилла теша, тхан мехчойх ца хилла теша уьш? Нехан нах хилла теша уьш? Мичара бевлла хилла уьш? Хьенан хилла уьш и нах? Аша тӀаккха хьалаьцна долу хӀума шайн бух болуш, дало йиш йолуш далахь, хьадуьйла боху шуьга, дистар хир ду боху, шуьца царна хӀума къуьйсур долуш дац боху, шу тхан дайша деш дацахь, тхан хӀуманна тӀехь ларам беш дацахь дац, дистар хир ду боху, маслаӀат дийр ду боху, ла а дугӀур ду боху, шадерг боху. Но бакъ ду, шу тешнабехке дуй хаьа тхуна, шу божа дуций хаьа, я лата а дац шу, я шайн мостагӀа мила ву хаа а дац шу. Иза а тхуна хаьа. И хуушехь, всё равно боху шуьга, эцу кӀанта боху шуьга, дац. Хьадуьйлийша, йистехь кхетийша, маслаӀат, шун тешнабехк бийр бу ца боху шуна цо. Шун цхьанне дена а дац, вониг дийр дац шуна. Уццул кӀезий дац тхо, уццул кӀиллош яц тхо. Шуьгахь бен дац и, тхоьгахь дац иза. Тхоьгахь, нохчаллашкахь доцуш ду и хӀума. Цундела шуьга дан ма дара боху, дага ма дага, шайн бух балахь, шайн дийца а далахь, шайн ала а далахь дац. Дуьйла, дистхилийта, алийта, шайн хазалла гайта, шайн берашна, шайн муфтияташкахь, кхечанхьа дуьйцуш ма ду шу, ара а девлла, къемат де чӀогӀа хӀума ду бохуш дац. ТӀаккха и тхан хӀума къаста а дина дац, и тхан вара да чӀогӀа ца хилча санна, и тхан вара да ийманехь ца хилча санна, и тхан вара да ваьш воцуш санна къонахаллех. И тхан вара да, тхан вара нана, уьш нах ца хилча санна, тахана къамелаш а деш, и къамелаш дайта а дойтуш дац, нехан нахе а, тикток чохь а, кхечанхьа а, меллал меттехь и къамелаш а дойтуш дац. Аша шайн олу-кх, шайн нохчийн дайш бу олий дац, шайн нохчийн дайш хилча дац, эхь, бехк а ца хета шуна, цаьргара жоп хӀунда ца доьху аша? Шайна хӀума олуш верг дац, шуна миччахь кара а вой, дӀа ма Ӏутту аша и. Дац, уьш хӀунда ца Ӏуьтту аша, дац, и кхахьпанаш, и ворхӀаш? Цаьрга хӀума олуш ма дац шу. Цаьргара жоп доьхуш ма дац шу. Шайн мостагӀа, шайн вара да вийна волу дац, эцу Путинна хӀума ала а ма ца яхь шу, пиш еш ма яра йолу дац. ТӀаккха дийца ала тахана, шу уццул нах доццушехь дац, шуьца царна къамел дан йиш йолуш, бух болуш нах бу хӀокхахь. Хьадуьйлийша, дист хир ду вай. Шу дист хир ду. Бехк билаш, эц стих доли вай, значит, ДП. До, дӀадо, Альберт, хӀара хӀу аьллачунна цхьа видео гайтита, вахар ву, хьажа, хьайн дайша веками хьадохуш долу хӀума дац, хьайн шичошна дерг, мехчошна дерг, йижаршна дерг, лулахошна дерг, ва дуьненна довзар, ца довзар, суна хӀума ца хета, дуьне шен лаахь хьаьжча хӀун ду вай дайша хӀума. Ну, хӀара вай дайша вайна юкъахь хьадеана, суна цул дукха ца деза цхьа хӀума. Суна бусалба дин ца деза, керста дин ца деза, ва буддизм ца еза, суна нехан хӀума цхьа хӀума ца деза, вахар ву. Ну, ас нехан хӀума обсирать ца до, вода а воде. Шу нах яций, шу шичошна марсен ца лелхий, аша уьш бала хӀунда бой? Хетий, вахар ву, аша зуда хӀунда ялайой, ваша велча, шу нах яц ма ца боху ас дӀа а вогӀун, я цхьаммо нохчичо ца боху. Ну, кхара хьа а баьхкина тахана деш долу къамел хьажа. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас нохчийн юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегарий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал догӀуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергарчу тегарий хьан хӀусамненан маркхетар, я шичой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду, шен чуьра зударшна дола дара, уьш ларбара, уьш Ӏамабара. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтара оцу юкъа догӀуш долу. Дола дан шу тайпана тукхана тӀехь таг воцуш тера ду, дола ас дийр ду хьуна Ӏа. Суна хьо мичахь ву, со хьо тӀекхоччехь суна нислой. Ас хьоьга къамел дац, нохчийн къам къинтӀера доккхуьйтуш. Хьо таг яц а олуьйтуш хи тхуна тӀе, хӀунда аьлча ахь тхо дай тегаре бац ма бо, тхо дай нах яц боху ахь хӀума лелийна болу. Ас хьоьга къамел юха ца дойту. Чечен махрам вац боху цо, хӀун боху цо? Сторож хила веза боху ю ахь. Чичошан. Боьрша чичи, важа боьрша чичи, вовшах мах вуй вац. Ца, не, и ца боху цо, хьажал цо хӀун боху, а? Хьой хьан шича яц, иза шу шаьш шиъ дуьсий, ю ахь махрам волуш, воцуш, вернее, цхьа цу чохь кхинарг хилла воцуш, цу йоӀ йи хьан шича, цунна да, цунна ваша, я цунна цхьа, хӀун олу, ответственное лицо доцуш, шу шаьш шиъ дисахь, шу шина хӀу ала йиш ю. Шу хӀу дина догӀуш, хӀу лелийна догӀуш ду, мотт йиш ю боху. Представь де, хӀокху хӀумано йохьуш йолу буй хила хьажа. ХӀорш пидорасаш ю. Хетий аса гӀо-кхарах и бан кхин эр а дац. Аса дайша хӀума дохош долчарна, аса Дела, аса мотт цӀена бийца а гӀе, и цуьнан обоснование, и дош дац, и дош ала, цуьнан цхьа маьӀна ма дуй, и кестте хьайна дала. Ну, хӀорш нах яц, хӀорш, ас хӀун боху, ас хӀун боху, хӀара санна йолу хӀумаш шаьш тӀекхоччехь, сацаеш йолу таг яц боху ас. ХӀума ши копейка мах бац хьан, хӀокхарна тӀекхоччехь волуш, хӀокхаьрга дешнаш юха ца эца, цхьа милла хьо нохчи валахь. Пусар хам а бац хьан нохчи. Сиха довли вай, давай, сиха довли вай. Давай, давай. КӀентий, и ссылка йитийша, хӀокху чохь, и дехьа муха вала веза, и шадерг ца хаьа суна. Ссылка хӀокху чу кхоссийша, муха дехьа вала веза. ДӀайойтун ас, варо, дӀайойтун. Не, аса багара долуш долу цхьа меттаза дешнашна сан къоме ас даимна эр ду, суна гечделаш, суна къинтӀера довлалаш. Дела воккхалора, сан цӀа сайн къоман хьалха оьзда дош эр долуш вацара, хӀара хӀума, хӀара нах йоцу хӀума ший, хӀокхеран цӀена хӀума дийца волавелча, стаг, зуда бехлуш ду шуна. Шайн мир ю церан. Цара шайн мир юкъара хьа а догӀий, хьо галвоккху цара. Ну, хьо вогӀа а вогӀун, иштта нийса хьоьга ца далло. Аллахо иштта дина цигахь. Представь де, хьо кхолла а кхоьллина. Суна цара муха дуьйцу, хӀун яздина, гӀазкхийн маттахь аьлча, нохчашна хӀун ду цара иштта. Хьо дуьйцу, когда ещё вы были в чреслах своих отцов, хьуна шадерг даза а дина, ахь хӀун лелор ду, ахь дан дезарг, хьо дуьхьал мичахь вер ву, тӀаьхьа мичахь хӀуттур ву, шун нисбин, ас галваьккхинарг нисво таг вац, ас нисвинарг галваккха таг вац аьлла. И движение яьккхина, йо дуьнен тӀе хьа а вайтина, хьан ша боху гӀурт лелабайтина, йо дӀа а вуьгу веччана, хьо воццуш, короче, тӀаккха йо цхьа спектакль я, цхьа суд ю боху, самый, и чохь муха дара, да здравствует самый гуманный суд в мире, хӀун яздина. Хетий, гуманный суд мичахь ю, абарде, суна полная программа чу а ваьллина, хьа а вайтина, и движение яьккхина, йо гуманность мичахь хуьлу кхузахь. Ялсамане гӀур берш биргал баьхна, жоьжахати гӀур берш биргал баьхна, йо, дӀа и спектакль, суд вообще это как, чисто гӀазкхийн тема ю кхара, дӀа а хӀоттавой, таг дӀа а вуьгий, ма насиловать вой, цхьа хӀума тӀе а лоцу, цуьнга юха судить веш. Ас динера, соьгара даьлла къинтӀера довла суна. Хетий? ХӀара иза чисто, ас боху, миллион пример яьлла йоккху шуна ас. ХӀара шайла система яц, хӀара гӀазкхийн система, Ӏарбойн система, сучий система хилар. Цхьа цхьа еш Далла тӀе яьлла ечу, шу вуьш конституци тӀе яьлла ечу, шу гӀазкхий. Хетий? Миллион пример ялур ю-кх ас. ХӀорш вежарий действительно гӀазкхий, Ӏарбой бу-кх. Стопроцентный, полностью менталитет цхьатерра ю-кх церан. Захватить, насиловать, разделить, короче, хетий, властвовать. Кхузахь кхин цхьа а хӀума яц, кхузахь цхьа а Дела а вац. Дала ша кхоьллина болу кхин нах кхечу къоман кӀела а боьхкина, насиловать бе олийла дац. Иштта Дела суна ца вевза, иштта Дела суна вовза а ца лаьа, и цигахь валахь, цунна пусар хам беш вац со. Хетий, шена луург ден со, нуьцкъ болуш вац и, со сацо, со дӀакъажо, цхьа обязательно цхьа буду лай яйтана, суна ямартло ца йича, со сацо йиш йоцуш, хӀун Дела ву? Хетий, цхьана, со цхьана дагахь доцчун тӀеял тӀекхетта, цхьа корта баккхий, цхьа пришмандок даийтчий бен, со сацалуш воцуш волу Дела вац, цунна пусар хам беш вац со. Со харц валахь, тховса сацо везаш ву цо со. ХӀинца шуьга вистхуьлуш лаьттачохь сан дог сацо йиш йолуш, и дела ву суна иза. Кхетий со харц валахь. Хьеха мерах чекхъяьлла, боьрша сан тема яц, вообще дагакхеттара уже. Не один калли, не один калли. Иштта боху, и Дала чай мел бохуш болуш, сан Дела царна цхьа къамелаш еш, Далла тӀе харц воккхуш юьйлийла йолуш, йовсарш ю. Йовсарш вай совцор ю, вайна чохь нуьцкъ кхочушкебар. Шуьга хӀумма бохуш дацара, шу тревожить деш дацара, шуьга цхьа хӀума ца бара, ну шу тахана Ӏа а даьхкина, хач лелош болу, кхетий хьо. Я тӀера хач хьаяьккхина, тӀера хач дӀа охьа а кхоьссина, тхуна тӀехь мех яц хач, яккха хач а бохуш. Вообще, хьалаца бух тӀам боцуш йолу, цхьа кучамаш юьхь лелаш йолу, коьрта йовлакхаш дерг, зударий санна лелаш йолу, нахана тӀаьхьа а хӀиттина, хьаяьккхина, тхо къоман уггар ницкъ дӀабаьлча, тхо дайша хӀума бех деш ду шу. Кхетий? Оха хӀун боху, священный меттиг ю шу, цхьа еза меттиг шайна хетий ду, са латтахь едда дӀа а йогӀун, цигара хьан нохчашка марха долуш ду шуна, тхоьга тхо хозяеваш хьааьлла шуна, тхо лай, нохчий лайш беш ю хӀара, кхетий, мудак ша ма яра йолу. Нохчий цӀа а ца лелла, цхьа указанеш царна, кхетий, са лахь. Хьо таг ялара, хьуна хуур дара, хьуна хьажа ца ца вогӀуш, марха донца доста, марха маца лаца деза, кхетий? Нохчийн малх хьала маца болу, малх чу маца бузу, бутт гучу маца болу, бутт дӀа маца бузу ца хаьа нохчийн Ӏарбош ца хетча. Ахь йийца хуьйцу са лахь, хьо вообще мичара елла къотӀалгӀа хӀума. Это. Нохчашна кефираш сахьт чу а ца даьхча, ламаз хенаш ца хаьара, делкъа хан маца ю ца хаьара, малхбуза хан маца ю ца хаьара, маьркӀажа хан маца ю ца хаьара, пхьуьйра хан маца ю ца хаьара, нохчашна кефираш сахьт чу а даккхалц. Халиф, Халиф, представь, де, дитт дуй, хьо хьуьнах юьйцуш хина, и диттана хьалха, и диг дуй, диг дӀа а лачкъош лелла болу нохчий, и многоточие. Альберт, Альберт, ас хӀун боху, а? Уьш даже хӀинца, уьш мел боьха дайш вай хиллехьарий, цхьа нахана цхьа меттаза хеташ вай дайш хиллехьарий, цаьрца вара со. Ну, тахана ас хӀун боху, а? Тхо дуьнен тӀехь мел долу къаьмнаш дац, цара шайн цӀена хӀума хьагайта вай. Ас хӀума а ца боху цхьанне къаьмнашна, хӀора къам хӀума шайн Дала делла хьекъал царна дӀалелаш бу уьш. Цара гӀоза леладойла ма боху ас. Альберт, со церан хӀумашна дуьхьал ваьлла, хьовсийша, хӀорш мел нах яц, хӀорш мел дӀайолу хӀумаш ю бохуш лелаш ма вац со. Ну, тахана 400 лет тӀаьхьа ю истори дагайогӀуш, хӀара российский, русский империя, я русня не муйте. Цо, короче, топить, крови топить деш долу къам дац. Юхане яй, представь, хӀинцалц йистхила яхь а йоцуш йолу. Шаьш мичахь ю хаийта яхь а йоцуш йолу. Даже чу ахча чу са деана, короче, шайн идеология яц, шайн бизнес продвигать еш йолу нахана тӀе. Юха сан къомах цхьа дакъа цига а долий, шен мостагӀа мила ву ца хууш, шен накъост мила ву ца хууш, сан къоман йолу кӀентий дӀа а кхуьйлуш, цхьана байа а бойуш, хӀокху жихӀадий, хӀокху йоьлхуш цхьа хӀумаш, 500 миллион къаман, ах миллиард долу къам дац, шайн къа пачхьалкх йолуш болу. Соьгара сан къоман пачхьалкх дӀа а яхна, хорам хилла, дуьне мел ду даржина лаьтташ долу къам дац. И охьа а кхосса, соьга ву тӀе халат йо, хьа йолу, хьан дайша голубойшал дӀайолу хӀумаш ю бохуш, йолу идеологин тӀе а хӀотта, ле боху соьга. Ас шуна тӀе дӀаделла ву боху со. Хетий шу? Цига дӀагӀо боху, сала хьо хьан ма гӀерта, хьо дӀаяханчара цигахь Ӏе. Хьайна еза меттиг хи, священная земля. Суна священная земля, сан дайша баьхна, сан дайша цӀий Ӏанийна, сан дайша шайн хӀума дӀахӀоттийна меттиг ю. Хьуна хьуна иза нохчий латтал деза хета, сала хьо хьан гӀерта ца йоьшу, хьо цига дӀаяханчара цигахь Ӏе еза хьо любойнаг. Ас кхин хӀума а ма ца боху. Ну, ас тахана цу хӀуманна тӀе а хӀиттий, сан дайша ма бехде боху ас. Хотя бы цига дӀа а гӀой, цигахь совца а совций, дуй, шаьш нохчий йолчуьра дӀа а йолий, цигахь совца а совций, иштта кхечу сторона тӀе а яьлий, суна юкъахь ца лелаш. Суна уллера сан накъостий дӀа а ца бохуш, сан шичой, маьхчой, сан гергара нах суна дуьхьал ца бохуш. Цхьа иштта определить, шу нах яц аьлла, тхойга хӀорш чӀогӀа кӀен, хӀокхеран дайша чӀогӀа хилла аьлла, и сторона билгалъяьккхиш, вот, сайн мостагӀий ю шу, яц хуур дара суна, суна атта хир дара шуьца хӀун лело деза, хуур ма ду суна. Маршалла ду. Кхин хӀума ца боху. Маршалла ду шуьга. Маршалла, Дела маршалла. Халиф, и нах цига дӀабахана Ӏа лууш бац, цигахь править дойтур дац. И нах церан нах бу уьш. Царна лууш дерг хӀун ду хаьий? Царна а догӀу хьабаьхкина вай латтехь править дан от ихнего имени. Иштта ду царна лууш дерг. Царна цигахь Ӏийча, царна править далур дац. И цундела ца лаьа царна дӀабаха. Иштта ду церан гӀуллакх. Но церан гӀуллакх хир дац. Шайн указание Дела вазнур хир дац. Цхьана нохчийн дийнахь волуш ма да. Ас айса хӀума дийр ду ца боху, ну, со каша ма гӀур ву, сайн дайшна тӀера хӀоьттина. Сайга далуш дерг дина. Но цхьана нохчийн дийнахь волуш, хӀара хӀума дац, шен къоман тӀехь дӀахо хӀорш хьаяьккхина, хӀорш и мара а яьккхина, хӀун яьдинг, дий хала волу, таг вац, и хӀун яьдинг, вай дайшна цӀано яа Ӏамийний цхьамма. Хетий хьо, цуьнан гӀуллакх хир дац, сан дайшна цхьаммо дас ца Ӏамийна цӀано я, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, оьздангалла, сий, доьналла, адамалла, ша хӀокху дуьнен тӀехь самый цӀена деши санна цӀена дац, самый высший качество шолуш хӀу болу дайша бехк бойтур бац. Халиф, тысячи лет назад, там же эти учёные находят там эти следы водоснабжения, канализации, уж Ӏийна нохчий, представь, не? Зданеш эр ду, аса нийса эли ма вац, аса современный, бовш яц, башнеш. Зданеш ю кхуьш тахана. Представь, де тоьланаш чохь, мези, да, 19 веке, буйнал мези дина, веччалгаш лет, лел йолу. Цхьа пришман догуш ю, хьаяьккхина. Мы этих дикарей усмиряем бохуш. Это, вуьш ю хьаяьккхина, хӀокхарна лела хууш, шу дайшна лела хууш ца хиллера, шуна хӀун яьдинг, цхьа буеха Ӏадат дийцира шуна кхин а нохчий, и мара яккхар. ХӀа, воккханиг жимачун мара яккхар хаза ду, ну, шичун мара яккхар хаза дац, ну, дӀа а йигна, дӀаниссира нормально. И аьлла цигахь, и тӀетоха. Это, шичун мара яккхар хаза дац аьллачул тӀаьхьа, и аьлла хьо таг елахь. Пайхамар санна шен ден, шен йоӀ, шен приёмный кӀант вуй, цуьнга развод дейтина шена ерзан гира ша тӀекхечна, хӀара гӀо ма яц аьлла, кхетий хьо? Чу дин кхайкхо яйтина йолу насильник, маньяк яц бара, шен хьалхен дола долуш хилла яц хӀара. Это шу, аша хӀара хьа а валийна, суна сан дайшна тӀе биттел, ас кхунах священный таг войтур вац шуьга, сайн чохь са а долуш. Это шу, хӀара оха яздина яц, я тхо дайша яздина, хӀара шу ду, хӀара хаза дайша буй цара, охьадиллина низам ду хӀара, шу дин ду хӀара. Шайн дин тӀехӀиттий шу, эхь хӀун дан хеташ ду шайн пайхамарах? Алло, шайн пайхамарах хӀума дуьйцучу ма хӀитта, ваьӀаш ма хӀитта, ца ма гатде. Уггар цӀена хӀума ду ца бохуш, тхо дайша дӀаюьллу хӀумаш ю ца бохуш, тхо дайшна лела хууш ца хилла. Тхо дайша Ӏатта а бита шайн хӀуманна тӀехӀиттий шу? Это нохчийн хӀума ма дийца. Нохчийн хӀума хьеха ма де вообще. Де бусалба дин дийций шу? Вай Ӏадаташкахь дохуш дац и делахь, гой шуна иш. Хаттар даийтина йоӀ. Это передача чохь дӀахӀитто йолуш ма яра мудакаш. Иштта сан маре йогӀун цхьа нехан йоӀ яц. Нохчийн мотт буьйцуш цхьа пришман догуш нисъелла, шайн йоӀ цаьрга маре дӀайогӀуьйтча, важа дӀакхаьчча, важа законно, короче, петух ю. Это гамбургский, Ӏарбой, цхьа а сон хӀун ала деза. Мудак ю дӀакхаьчча боху. Цо хӀун боху шен хӀусамна, шен полный чу хьакхаьчча аьлча, ша, короче, уже всё, хӀокхуьнга хӀу дийца мегар ду хӀара, короче. Цхьана йогӀу меттиг бацара кхунна, зуда хӀума яа ма яц бусалба динехь. Хьан хӀун дийр ду? Хьайн ши чош йист хир яц, хьайн номерш да, телефон чу, та вообще ши чой ба а бац цунна. Уьш, короче, бусалба, со бусалба ву. ХӀара воьдучу, хӀара хӀокхунга йогӀучу, хӀокхо нохчи ю аьлла, нехан йоӀ Ӏехина. Это Делан дуьхьа Ӏехина, вай кхоьллина Делора Ӏехина, хӀара нохчи ю моьттуш ма йогӀу цуьнга. ТӀаккха цо цуьнга хӀун боху хьакхаьчча аьлча, хӀара таг йоцург иза, хьайн ши чош йист ма хила, мара яккхар дуьйцуш дац, гӀо ма йис, иштта догӀун, со бусалба ву аьлла, хӀокхо чу кхаьчча аьлча нехан йоӀ шига. Нах болу нехан йоӀ и. Цо юха хӀокху мудага шига передачаш хаттар деш вара, шен цӀийнда нийса ву я ша харц ю кхузахь. Хьо ю и ша харц. Я хьан цӀийнда бакъ ву, и бусалба ю. И таг яц. Это, и таг яц, и таг елахьара, цо хьоьга эр дацара ша нохчи елахь. Хьан ши чой, хьан вежарий буй хуур дара цунна. Это, хьо церан йиш йий хуур дара цунна. Шен дайша хӀума дезаш, шен дайша хӀума сий деш хилла яц, хьоьга ала яхь хир яцара цунна. И полный конченый, дӀаяьлла бусалба ю хьан цӀийнда. Нохчалла цунна хьаса ца бисна хьуна. ХӀунда аьлча цунна шен ши чой ца хета хьуна, шен йижарий ца хета хьуна, ша царна хьалхара вала веза аьлла ца хета хьуна. Это, хӀунда аьлча цунна хьа а ялийна, цунна хьо санна зуда йиш ю хьуна цунна шен шича. И нохчашна юкъахь ехаш йолу дера, цо хӀун дина, аккуратно дороги, аккуратно дорога хаьржина цо. Дала дезаш дерг хатта дӀалуш мо. Кхетий шу? Нехан йоӀ Ӏехийна хӀокхо. Нехан йоӀ яц, обесчестить еш ю хӀара гниданаш вайна юкъа хевшина нохчийн мотт буьйцу. Иза нехан йоӀ и полный синтем байина хӀокхо, хӀинццалц шен повседневно хила долу дахар дохийна цо цуьнан гнидано. Это тахана ас юха тӀаккха олий, цхьаъ бен а яц сан йиша. Суна нехан йижи иштта шайн вежаршна хета аьлла хета, вай кхоьллина Делора и цуьнца харцо йина суна Рамзан Кадыров кӀантехь я Путин ца хаьа, ша до Бен Салман королли кӀантехь хиллехь а дийр дара сан къамел, хӀунда аьлча сан йиша цхьаъ бен яц, ас сан йиши цхьана дерг сий охьатаьӀдина сан дац. ХӀета, ас хӀун боху? Тахана и йогӀана нохчийн кӀантига йогӀийтина аьлла, нохчийн нахе йогӀийтина аьлла, дӀайогӀийтина йоӀ, Дала барт цхьаъ бойла массеран а вай йижарший, вежарший, и доьзал мел болчеран. Ну, и дӀакхаьчча аьллачул тӀаьхьа, ас и нохчашка йогӀийтина ю аьллачул тӀаьхьа, юханехьа цхьа кхин къамелаш цигахь дуьйлалой, шортта шичой бу и сан йиши а сан. Это, сан шичой, сан йижи санна хила бу, сан даже просто цигахь обсуждать дан а хӀума дац, чу нехачу йоӀ чу яьлча, шичошка йист ма хила муха олуш, хӀун йийца иза. И къамел сайн хезча, ас минот йоккхуьйтур йолуш яц сан йишиг цигахь. Это, доьзал болуш, шайн шадерг Ӏаш бу, Дала барт цхьаъ бойла, Дала барт ма эша бойла цхьанне, Дала ма йохайойла цхьанне, доьзал, семья, ма бохабойла царна юкъахь болу меттиг. Ну, тахана и къамел сан йишиг дича со мегар вац. Дела вазлур мегар вац. И хӀинца и чохь и хаттар дина, йоӀ ваша со хилча, ас цуьнга минот йоккхуьйтур яцара цигахь. Дела вазлур йоккхуьйтур яцара. Хьан ерзал, короче, яцара. ДӀа а вахана, шун нах яц, короче. Кхетий шу, аш йийца хӀун юьйцу аьлла, ас сан йиша цӀа ялор яра. И хӀун къамел ду шичош? Сан шичой, цуьнан вежарий бу шуна, короче. Ас хӀокхахь иштта къамел дан йиш ю боху сайн. И къамел нохчийн йоӀиг дан йиш яц, шайн чу кхаьчча. Цига дӀайогӀале ала дезаш ма хиллера хьо, мудак, хьо таг хиллехь а, йоӀ дӀайигале аьлла хир дара. Со иштта бусалба ю хьуна, хьо соьга яле дуьйна дӀабоху хьуна. Хьо полностью хьайн цӀерачарах массара дӀаха дезаш йиш ю хьуна. Пайхамаро суннатехь санна, аса, короче, сайн накъостах ваша-веш хьо дӀаяла мегаш ю хьуна. Хьо ас оьцуш ю хьуна хьайн дегара ала дезаш ма хиллера. Это. Иштта ду хӀара хӀума шадерг. ХӀара гена далале, хӀара гина а дика ду, Далла бу хастам хӀара гайтина волу кӀентий, мехкарий, баккхий, кегий, хӀокху хӀуманна тӀаьхьа шорта вай къоман юкъахь бисина ваккхий вина ца волу со. Иццал хир бу аьлла дацара, ну, дала тахана вай. Далла бу хастам хӀоккхул вай нисделла. Ну, бис ца хуьлуш, Ӏаш кхин а дукха бу, ас юха тӀаккха олу вай дийцинчунах моз тардийр долуш а дукха нах бу, маьршо яьлча вайн гур а ду шуна. ХӀорш просто шаьш большинство ю моттийта гӀерташ екаш ю шуна, шайн безысходностан йоьлхуш екаш, гена йойла, меттаза йойла, боьхача йойла, вайна уьш гуш вай массанхьа. Хьовсийша тахана, бакъ болу нохчашкара полностью шадолу къам къарга лаьцна лаьтташ бу бакъ болу нохчий. Шу мича, шу цӀахулах яьккхалуш ю, шу Европехула яьккхалуш ю, шу бусалба пачхьалкхе ахча ду шуьгахь, АллахӀ ву шуьца, маликаш ду шуьца, Лубянка ю шуьца, матта вай шу бай, кхетий шу, ну шу тахана нохчийн хӀуманна дан хӀума ма дац шу. ХӀунда нохчийн хӀума цӀена ду, тхо иза бакъ волу Дела вогӀу хӀуманна тӀе хӀуттуш, тхо харц доцу дела. Оха шуьга шайн хӀума дуй, и леладе боху, тхойниг Ӏаддита боху. Тхо мехкарий ма бехбе боху, тхо кӀентий ма байита боху оха. Кхетий шу? Аша ма баха боху, ас бусалба хилчахьана хьаьнга а йогӀийта йиш ю нохчийн йоӀ. Дела вазло, хьан гой хьуна, Закаев, хьо таг йоцу хӀума. Тхуна ас юха тӀаккха хьо таг йоцу хууш йолу дуккха хан яра. ХӀинца ахь хӀора нохчийн зудчунна хьо таг йоцчу яьккхи, хьалха хьакха охьа а хаьа, нохчийн зударий бийцийта цуьнга, кхета. Гой шуна, цхьа обычно бу алийта нохчийн зударий. Обычно боху хӀун ду хаьий? До тӀера бедар кусок йоккхуш ду, хьан пайхамар вуй, Закаев? Цо, короче, дӀанисбан магбина болу нехан зударий бан, и санна обычно бу моттийта. Хьайнаш хир бу уьш, Закаев, иштта обычно, европейцашиг, китайцашиг, Ӏарбошка, гӀазкхашка бохуш мегаш. Нохчийнаш обычно бац, нохчийн зударий тоьллаш бу, нохчийн зударий къонахий бу. Вот это меня задело, действительно. Обычно и бин, и доху. А потом ещё Карпенко говорит: вот видите, вот видите, всё нормально, можно с ними, короче, контактировать. Боху цо. Он же так понял это, это Карпенко. Ас хӀун боху, Альберт? Аса сайн ницкъ боцчу кепара зе дийр ду боху ас иза нахана. Дела дӀадийр, свободе шу иштта хуьлуш. Сан и бакъо ю ала сан хӀунда ду, кхарелла ю, хӀора кӀентана а, хӀора йоӀана а маьрша вай. ХӀорш цхьацца дӀасайайда, цхьа хӀуне Ичкери, хьалхо лелош байракх тӀехь нохчийн седарчий дац, Закаев хьо шаг яларе, ахьа и чу дӀатоьхна байракх хири, бакъ ерг тухур яра. Хьоьга бакъ ерг хьа ца тухуьйта хаьа суна, нахана хаа ца хаьа суна. Хьан хозяеваш буй Лубянкера? Цара ца тухуьйту хьоьга иза тӀехь седа буй хаза, къегаш седа а болуш байракх. И седа тӀехь болуш, и байракх ша ма яр йолуш, байракх кӀела ах миллион къам хилларг ма хилла. ХӀета? Хьо таг яц, Закаев, хьо нохчийн къам Ӏехош ю, хьо цхьа а нохчийн къоман маьршо езаш яц, я шу цхьаллиг цхьа шариӀат деза боху нохчийн къоман мостагӀа ву. ХӀета, шариӀат деза боху хӀун ду? Русненан кӀирара дӀаволуш, Ӏарбошан кӀел Дела воккхало бийшур бац, Дела вожало, аша лелор дац и низам тхан къоман тӀехь. ХӀета шу? Тхо кефирашца а дойр ду шуна, со лично даджале правый рука хир ву-кх вагӀахь. ХӀета шу истреблять еш. Цунна правый рука хила реза ву-кх со. Сайн къоман тӀехь шуьга боьрш доцу законаш дӀа урамий бохуш, нехан зударий сий, вайна юкъара и нохчийн къоман юкъахь хилла йолу и меттигий шуьга йоха ца яйта, любой инопланетянаш баьхкаш цаьрца вер ву-кх со. Ешахь. ХӀета шу, не то что кефираш, мефираш, бохкабелли, жуьгтий, любойчуьнца вер ву-кх со, шуна зе далуш меттиг хилчахь. Тахана хьо къоман ницкъ дӀабаьлча нах шу иштта ека а екаш, цхьа гӀазкхаш царна охьа а хуьйшуш, нохчийн зударий сий тӀе а кхийдаш, Закаев, хьуна и марха дер ду хьуна, хьуна а дер ду хьуна, хьо къотӀалгӀина хӀун ю, тумсо долу Швеция хиъна, 80% атеисташ ю ахь хиъна, голубой шал, наркоман шал, алкоголик шал, дӀайолу хӀума шу тхо дайша зикар деш ю шу. Хьуна а дер ду хьуна, шуна тӀекхочу моментехь, шуна и гойтур ду шуна, шуна долу са тхо къоман ницкъ хьабаийта, тӀаккха хьовсур ду вай шу кхин дега ца дега. Чуьра цӀа мостагӀа, цӀа араваьлла валара и чуьра. Аша чу-чу Ӏарбой закон хӀотто ца хӀотто вай хьовсур дара. Шу ека ца ека, шу хӀинццалц муха яра нохчийн къоман гӀурабаш хилла. Цхьа халачаш йохьа, цхьа юкъа йоьллура шу первый. Юкъа муш туьйсуш, маьждигашкахь ламазаш деш шайн отдельно. Шайн цхьа имаман тӀехь хӀотта мега бохуш. Суфист вуй, зикар деш болчу, яри царна туьйранаш дуьйцуш. Цунна тӀехь хӀотта магара шуна, ада халат тоьхна, Ӏарбочо бохуш, деш верг, цунна тӀехь хӀотта магара. Тхуна царна а, короче, тӀехь хӀитта мега, тхуна бакъдолчунна тӀехь хӀитта мега. Ну, и зикар дац, иза а бех дезаш тахана. И зикар ду, вай варий дайшкара, дуьне, хьо дуьнен тӀехь цхьанне доцу, ицу хӀуманна тӀе а кхойдуш ву. Халхар, и халхара, и шен именно институт семьи, доьзал болуш меттиг вай дайша шайна юкъахь охьаховшийна, ши ойла, иштта культурный код ду и цу къоман полностью шен догӀу, иза спокон веков цхьана меттехь бовза ма беза уьш. Это, шу санна догӀу, хьаяло ша, хӀара йиъ зуда ялочун бакъдерг хьежа ма ца оьшу. Шуна и животный инстинкт шу, шун безам хӀу ю ца, марзо хӀу ю ца. Это, шаьш чу ялош нехан чуьра йиши, шайн йиши сий деш елахьара шу, шайн чу ялале шена оьшу ца оьшу хьожур яра, шен цуьнца юкъаметтиг нислур яц хьожур яра. Шу и чистый ду, яъни, движение яц. Плодиться как тараканы, и шайн животный инстинкт удовлетворять бан, кху шу цхьа а цӀе яц. Шу ялсамани ю иштта. Это шу? Боьрша те а йоцуш, ненга, дега, йишиг, вешиг йийца йиш йоцуш, ялсамани ю шу идеологи чохь. Цхьа 72 жийра вай цхьа хӀун аьлла. Нах яц шу, пусархам яц шу. Хулли, цхьа жим политики дирзи вай цхьа жим. КӀентий, шадерш марша догӀийла шу. Делера салам маршалла хуьлда шуна. Тахана цхьа муха эр ду иза, массара а олуш а ду, и дуьйцуш а ду иза, дац, кхана дош марханаш ду боху вай. Вай бераш самукъане хир ду, вай йиша-ваша самукъане хир ду, хаза хир ду церан иза, дац. Дала мукъ лахь, Далла хьалха, шаьш лелош долу хӀуманна тӀехь юьхькӀам болуш, кхана Ӏуьйранна юьхьӀаьржа а хӀиттур доцуш, шайн йиша-вашина хьалха, шича-маьхчина хьалха, Дала къобал дойла марханаш, Дала тӀаьхье беркате йойла, вай ца дешар дац, даша а деш, гуттара а вай лерра а ду иза, дац, вайна юьхькӀам хилла эцу тӀехь, хӀунда аьлча вай вовшийн дашар хилла, сагӀанах кхетар хилла вай, тӀаккха и Хаза хӀума ду и, дика хӀума ду и, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Юха тӀедогӀуш долу шарахь Дала мукъалахь, юьхьӀаьржа а ца кхуьттуш, нахана хьалха, йиша-вашина хьалха, шиша-маьхчина хьалха, юьхьӀаьржа а ца кхуьттуш, хаза а долуш, дика а долуш, дац, дӀалела а хуур ду вайна. ТӀаккха и тӀедогӀуш йолу хан чохь юха марханаш тӀекхачале, тӀаккха а иштта цхьа мелла а и марханаш долчу хенахь тӀаккха гечдийр ду бохуш, и хӀумаш ца лелош дац, вайгахь товш а дац иза, тӀаккха и марханаш тӀекхачале, цӀанделла, хазделла, дӀахӀуттур ду вай юха марханаш дастале. Иштта цхьа мерза хир ду вай, хила ма-деззара вешан нохчийн хӀуманна тӀехь даккхий а деш, вай дайша ма-Ӏамадарра, вай вара дегара хьа ма-дарра, цӀена а долуш дац, адамалла а йолуш дац, цхьаьнгара хьаоьцуш хӀума а доцуш, вовшийн юккъехь юьхькӀам а болуш, мерза а долуш, хаза а долуш, Ӏар дахар лойла вайна, веза воккха ву Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, чӀогӀа хазахета шу тахана вай цӀахь берш, аренца берш, кхечанхьа берш, хӀара деза хеташ шуна, шуна хӀокхунах юьхькӀам хуьлуш, хӀунда аьлча вай чохь долу берашийн самукъадаьлча дац, тӀаккха иза вай Делера ду иза, вай Дела реза хир ву иза, тӀаккха догӀа дехьа даьккхича дац, АллахӀ эр ду, АллахӀан иштта эшарий, вуьшта эшарий аьлла дац, шуна хаьа, ца хаьа, ца хаьа суна, суна муха го иза дац, сан Делан, сан Далла иштта сан вара дегара дуьйна дӀа хьадогӀуш, хаза а долуш, дика а долуш, марха кхабар, марха дастар, и сан нохчийн дешнаш ду уьш, Дала суна делла а ду уьш, цу тӀехь со воккха а ву, тӀаккха сан нах а уьш баккхий беш а хилча, оцу хӀуманна тӀехь со чӀогӀа реза а ву, суна чӀогӀа лаа а лаьа, шу кхана Ӏуьйранна комаьрша хила, шу даккхий дан а оцу хӀуманна тӀехь. Иза Делах тешар, шу чӀагӀдалар чӀогӀа хаза а хета, воккха а ву, вийр а ву Дала мукъалахь. Лаарх юха тӀаккха а дац, и вешан нохчий Дела хьалха а ваьккхина, хӀинццалц цо юьхькӀам а бинера вайна, цу тӀехь вай чекхдолар. Вешан доьзална хьалха юьхьӀаьржа ца хӀиттинера вай, вешан нахана хьалха юьхьӀаьржа ца хӀиттинера вай, лулахошна хьалха вешан Деле царна юьхьӀаьржа хӀиттина дацара вай, нехан нахана хьалха юьхьӀаьржа хӀиттина дацара вай, я хӀуьттур дацара вай. Эцу вешан Деле цӀе а йоккхуш, тахана хьадогӀуш долу и вай бераш а дукха хуьлучу хенахь, и Делан цӀе а йоккхуш кхуллий. ТӀаккха эцу хӀуманна тӀехь вешан хӀума лардеш, вай арадевлла хилча дац, кхана Ӏуьйранна эцу Дала юьхькӀам бийр бу вайн, бан а бинера цо вайна хӀинццалц а, кхана а бийр бу вайн. Вовшийн марзо а оьцуш, вовшийн даша а дешаш, нах хила. ДӀагӀур дац те вай хӀокху дуьнен чохь? ХӀокху тӀаьххьаллера 25 шарахь бехдеш ду вай. ЮьхькӀам болуш, дуьйцуш вайх лаьцна хӀума дац, хаза хӀума дац, борша хӀума дац, я яхье бовлуш кегий нах бац, я тӀехуьттуш царна зудабераш дац. Вайх вешан стаг а вац, шадерг а вониг ду вайх лаьцна олуш, дуьйцуш дерг а дац. Нохчий иштта буй, нохчий иштта буй, нохчий иштта буй бохуш дац. ЮьхькӀам бац вайн, вешан дайшна хьалха бац вайн, наношна хьалха бац, несаршна хьалха бац, йижаршна хьалха бац вайн юьхькӀам. Нах доцуш ма ца леллера вай, тысячелетиями хьадеана нах ма дара вай. Иза Делах тешар чӀогӀа а долуш, и Делан хӀума хьалха а даьккхина дац, юьхькӀам а хилла, мел долу хӀуманна тӀехь, Сибрех дахча, имам Шамил веача, дади юьрт ягийча, и шадолу хӀуманна тӀехь нах долуш, чаккхе а девлла, доха а ца дохуш, кӀиллой а ца хуьлуш, я дохкаделла а доцуш, нах хилла, хӀокху дуьнен чу хьадаьхкина нах ма дара вай, вешан Дела а волуш, И тахана цо юьхькӀам ма бира вайна. Сибрера цӀа даьхкаш ма бира вайна. Бирий? Бира. И первый тӀом дӀабаьлчий юьхькӀам ма бира вайна. Бирий? Бира. ХӀинца юха ба аша. ТӀаккха а эр ду, кхана а эр ду, лама а эр ду. Йо жамаӀат йолийра аша, шариӀат диволийра аша, мажош дӀахийцийра аша. Юха, и шолгӀа тӀом баьлча, и мажош ваккхийцийра аша. Евда дӀа а яхара шу. Тхан къам доьхкира аша. Тахана хӀокху Европехь ду шу вахуьйш Ӏаш. Цхьа нах хила, умничать деш, кхидерг деш. А тхо, тхай кертах жоп дала а гӀерташ, тхайн кертара дола дан а гӀерташ, тхан кертара къух дӀадаккха а гӀерташ, тхаьш Сибрера цӀа даьхкаш дац, тхан керташ цӀанъеш лелла долу тхо. Ваккхийцира аша, шайн лаахь кибичкаш вовшах еха, шайн лаахь эчкаш лахьде аьлла дац, и первый тӀом дӀабаьллачу хенахь. Оха баьккхина бара и тӀом. Аша баьккхина бацара. Шу цхьа а генерало баьккхина бацара и. Цхьамме дас баьккхина ба, оха, нохчийн къамо баьккхина бара иза дац. Шух нах бина. Аша тхо ваккхийцира. Тхан государство цкъа а хилла а йоцуш дац. В письменном виде тхан государство а йолуш, тхан конституци а йолуш нах дара тхо. Эс тхан конституци тӀера дохийра аша, тхан государство йоьхкира аша, йо Европе дӀа а даьхкина дац, шайн мажош ваха а кхиссина, эс хише, хи йисте, хули йисте, беса йисте, мартан йисте, кхечанхьа, шаьш далдолчохь дац, шайн жамаӀаташ, мамаӀаташ шайга ваха а кхоьссина дац, и мажош ваха а кхиссина дац, Европе хьа а даьхкина, юханехьа и мажош дӀа а хецна дац, иза тахана Турцехь ду шу, Европехь ду шу дац. Шу вежарий байна болу, шу шичой байна болу, шу мехчой байна болу нахана тӀе а хӀиттина, нах хила гӀерташ лелаш а ю шу дац. Цхьа Кадыров хьа а лаьцна, цунна хӀума ала а гӀерташ дац, эхь ца хета шуна дац, шух нах дина лелаш далахь дац, тхуна а хилийла хӀунех динарг. Дала мукъалахь дац, шух даккхийдийр ма дац тхо. Дала мукъалахь. Шу кертара юьхькӀам болуш, тхан керта доьзал вогӀур ма вац. И тхан керта дола дан гӀерташ ду тхо, дийр а ду оха. ХӀинццалц а дина оха, эзар шерашкахь а дина оха, кхидӀа а дийр а ду оха. Тахана шоьга массаьрга боху шуна, шайн нохчалла дезаш далахь, шайн адамаллах дезаш далахь, и тхан Дела Ӏадда а витий, дехар ду шоьга массаьрга дац. И тхан Дела Ӏадда а витий, шаьш тӀелаьцна волу АллахӀ валахь дац, эцу АллахӀица тхуна гайтийша, мел юьхькӀам бу. Тхуна гайтийша, мел хаза ду иза, мел дика ду иза. ХӀокху тӀаьххьаллера, хӀокху 30 шарахь аша и АллахӀ вуьйцуш дац, тхуна юьхькӀам ца би аша. Тхо вахьа а кхисси аша, тхоьх даша а ца деши шу. Аша тхуна тешнабехк а би, хӀокху дуьненна хьалха тхо кӀиллош санна гайти аша. Тхо тхайн Делица, тхайн нохчаллица эзар шерашкахь хьадаьхкина къонах кӀентий дара тхо. Оха шоьга мах хадабойтур бац шуна. Эс Далла хадабойтур бац и. Шайн валахь тӀелаьцний аша, и АллахӀ валахь дац. Шайн тӀе а лаций, чекхдовлахьара шу. Шуьга цхьаммо хӀумма а ца боху шуна. И тахана тхоьга хьакхаьчна долу хӀума дац, тхоьга лалуш, хьадогӀуш дара тхо дац, миска далахь, и мел чам боцуш далахь, и хьадогӀуш долу тхо Ӏаддитахьара аша, ма хьийзадахьара аша, чам боцуш ма даккхахьара, тхуна ца лаьа шуьца Ӏуьйрза довла, хӀунда аьлча шу борш доцун дела, шу нах доцун дела, шуьца дов кховдийча дац, цунна йист ер йоцун дела дац, Ӏадде боху шуьга. Ма кегаде боху, хӀара тхан нах а Ӏаддита, оха шу кертах гӀиртина дац тхо, шу кертах Дахка а даьхкина дац шуьга, хӀара хӀума леладе бехк а дац. Тхан нисъелла, государство нисъелла тхан, тхайн конституци ю тхан, тхайн Ӏедал ду тхан, тхайн Деле ву тхан, ша дерг ду тхан. Оха тхан наха нисдина дац, и тхан нах бохка а боьхкина дац, и тахана шайн хӀума чекхдаккха гӀерташ ду шу, гӀуллакх хир дац, дац. И Ӏа тӀахьара шу, шуьга дехар дара-кх, жимма а шуьгахь адамал делахь, я аша вуьйцуш волу АллахӀ бусулба динехь шу далахь дац, эс шайн бусулба динехь дац, маслахьат далахь, шайн эс бусулба динехь дац, ийман далахь, Ӏаддита Ӏара аша тхо, ма хьийзадахьара аша тхо. Дехар дара шуьга, тхо лайш дацара, цкъа а хир а дац. Ну, бакъ ду, аша тхоьца хьакъ лаца ца оьшу шуна. Шайн яхь йоцуш дӀалелаш долуш шу дац, оха шуьга хӀумма а ма ца боху. ДӀалелийша иштта. И тахана шуна массаьрга а боху, шаьш бусулба ду боху аша? Боху. Шаьш тешаш ду боху аша АллахӀа? Дала къобалдойла шу марханаш. Дала тӀаьхье беркате йойла шу. Аша и хазалла гайтахь, и дикалла гайтахь, шоьл хаза а долуш, дика а долуш, яхье а девлла, шоьца лелар долуш нах ма ду тхо. ХӀинццалц лела а ма лаьлла, тхан вара да а ма лаьлла шоьца. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала диканехь а гойтийла вай, Дала маслахьат долуш, ийманехь, маьрша а долуш, Ӏар, дахар, далар лойла вайна, кӀентий. Марша Ӏойла шу. Вахар похвеларе, рейс хуй, присоединиться до аса, Дала къобалдойла массеран марханаш, Дала оцу вайш нохчалла тӀехь чӀагӀбеш. Цхьа жимма вай цхьа маршонна тӀехь, оцу агӀо цхьа хьекъале тӀехь, вовшах марзо тӀехь, цхьа ал тӀехь, иштта чӀагӀбеш цхьа. Цхьа жимма, цхьа вайш, цхьа кхане дӀанисъян аьтто бойла вай иштта. Цхьа жимма хьекъал лур дацара те вай иштта. И цхьа жимма по там политической теме, да, иштта момент гайта лаьара суна. Альберт, хьо вистхила гӀерташ вара, вистхила хьо. ХӀа, вацара, сан вахар дика вистхилар, дера, я слушать, поблагодарить. Давай, начинай тему. С интернета шо крутить те шо, цхьа ролик просто гайта валлар со шу. Россия рассматривает возможность предоставления независимости Чечении. Экономические и политические причины. В кулуарах власти России обсуждается возможность предоставления Чечении статуса независимой республики. По информации от анонимных источников, решение продиктовано рядом экономических и геополитических факторов, а также изменившейся ситуацией на Кавказе. Основные причины такого решения. Экономическая нагрузка на федеральный бюджет. По данным Министерства финансов, ежегодные дотации Чечении превышают 375 миллиардов рублей. В условиях санкций и экономического давления Кремль рассматривает возможность сокращения расходов на регионы с высокой финансовой зависимостью. Политическая стабильность и самодостаточность региона. Руководство Чечении неоднократно заявляло о своей способности обеспечивать безопасность и порядок самостоятельно. Спецслужбы уверены, что регион может функционировать как суверенное государство без угрозы нестабильности. Геополитическая игра с Западом. По данным инсайдеров, предоставление независимости Чечении может быть использовано как аргумент в переговорах с США и ЕС. Россия якобы готова показать готовность к демократическим реформам и уступкам в обмен на частичное снятие санкций. Сложные отношения с элитами региона. В последние годы усилились трения между федеральным центром и руководством Чечении. Источники утверждают, что Москва пытается избежать потенциального конфликта и считает, что лучше дать такую возможность Чечении, предложив мирное отделение в обмен на экономическое и стратегическое сотрудничество. По неофициальным данным, Кремль изучает сценарии референдума о независимости уже в 2025 году. Официальные лица пока воздерживаются от комментариев. Ну, хӀара понятно, иштта вброс ю, как бы, с голосом компьютера. Почву прощупывать. Почву прощупывать. Да, кетча. Но мне больше понравились комментарии, которые пишут под вот этим роликом. Комментарии больше русских, чем сами русские, да? Еш, еш, хӀорсун. И чё они там пишут в комментариях? Я как бы имена не буду называть тех, кто это там Не надо имена, пишет. Просто комментарии. Анонимность. Я насытился независимостью с 97 по 99 год. Больше не хочу, бах. Потом цуьнан цхьа собрат вайн йол хьокхуш меттиг еза. Потом дальше ещё один там на фоне трибуны, вообще-то крутой. Фантастический вариант. Мы вон уже и на Казахстан с Балтией заглядываемся, а вам вдруг выскользнуть из виду захотелось. Чич, не хотите? Легко предание. Довериться с трудом. Кто и как нами править-то будет? А вдруг что, кто придёт на помощь? Предыдущие катаклизмы и примеры Украины ни о чём не говорят. Ну, там ещё дальше, а сейчас нету зафиксировано. Ещё один. Россия один мел ю, отделение нам не грозит, даже если один император и отпустит, через время другой император пойдёт войной, чтобы опять присоединить силой. Ну, это такое более-менее логично. Ещё снова потом хьалхила пишет: «Дам дер хуьйцур дара вай, амма цунах бахьана даьккхина халкъ хаал лелдийр ду цара». Непонятно. Типа халкъ хаал лелдийр ду цара. Я не верю слухам. ХӀокхо чӀогӀа интересно, как так просто не отделаются. По счетам платить придётся. Армяне тоже отдельное государство, однако практически все армяне являются гражданами России. Так, в качестве примера, вот для создания плацдарма Новой Хазарии как аргумент. Сразу уход в конспирологию, дӀадиги. Ещё Солженицын сказал: если будем отпускать Чечню, надо вернуть им земли, раздаренные империей их соседям. Но Каспий мелеет и всё дальше отодвигается от нас. После таких угроз могут и раздумать, пишет другой пользователь. С языка сорвал. Если уходят, то пусть уйдут, как джентльмены, возвращая отобранное. Ну, это неплохой коммент. Нам ни в коем случае нельзя отделять Россию от Чечни, пишет человек с фоткой муллы. Вот я об этом. Большая страна сильнее. Холопийство и джентльменство — это как две параллельные прямые, которые никогда не сойдутся. ХӀинца хӀара цхьа негодователь вуй, это-то понятно, фейк. Цхьа и негодователь вац, там большая страна же нам лучше, туда-сюда, бох. Мы уже хотели Балтику с Казахстаном вернуть. То есть эти люди, как я понял, им вообще как бы, к ним не относится то, что погибают там чеченцы в Украине, да, там, то, что нас полностью русня использует в качестве пушечного мяса. ХӀара ву юха мулла. Проект «Хазарии от моря до моря» существует сотни лет. Вложения в Чечню не случайны и не из-за чеченца, ползущего на берег, точащего кинжал. Россия вовлечена в этот проект в связи с тем, что Хазария является сегодня её частью. Нет ничего однозначного, так, инфа для размышлений. Ну и так далее. Да, высокого мы о себе мнения, я не верю, там кто-то пишет. Короче, вот, интересно хӀума ду, а вы вот что бы прокомментировали по вот этой теме, например? Сандол. Ибраим, знаешь, я что услышал? То есть самоопределения народов там вообще не существует. То есть или мы хазары, под хазарами, или под тюрками, или под русскими, или под иранцами, и кого угодно, но вот почему-то мы сами по себе существовать не можем. Отдельно настраивая там свои отношения с другими народами и государствами. Везде навязывается мысль, что... Кстати, вот, чё у меня да? Типа, если вы сейчас из-под русских уйдёте, вы попадёте под турков. Но если не под турков, то под этих. А если не под этих, то под других. И типа, так лучше ж вам лучше быть под русскими. Можно внедрять ещё психологические атаки. А вот право, а вот рассмотреть вопрос, что мы должны, можем отдельно существовать, вот этот вопрос вообще не рассматривается. Вот это внедряется вот так вот потихоньку в голову это. Маршалла ду шуьга, Масаги. Альберт, хьалха а бен гӀароне. Юха вай хаза нехан санна чӀогӀа дика Ӏадвелла дац, тӀаккха ла ца делла, тӀаккха чухьакбелларг вайна гӀазкхий дай. ЧӀогӀа дика Ӏадвелла хана вай цаьргара хьадогӀуш долу хӀуманах дӀа а дойла. ХӀинца кхин дика Ӏийр ду, хӀинца массо а метте адам дӀасадахана ду, дуьнен тӀехь мел йолу порядок ю иза, массо а ма до иза. Дала мукъ лахь, чӀогӀа дика Ӏийр ду. Массеран марнаш къобал хуьлда, лайна хало меле а язйойла. Юха шар тӀекхача, юха шар кхаба могушалла лойла, маьрша а хилийла. Делан дуьхьа кхаьббаш дуьйцу яда де. Делан дуьхьа кхаьббаш. Шен дуьхьа, Делан дуьхьа кхаьбча къобал дойла. Ну, сейчас не будем в это вникать, в политику, куда. Марнаш къобал дойла массеран. И бахьа сан, Альберт, чӀогӀа дика Ӏаш дара. ХӀинца кхин дика Ӏийр ду боху ас хьоьга. Теша? Вайна и нарративаш, и сбросаш еш йолу и гӀазкхий царна бохург дуй. Шайн Москва бен дика Ӏаш гӀазкхий бац, вайна массарна а ма хаьа уьш муха Ӏаш бу. Так что забудь про это. Внедряют, нам внедряют мысль. Ислам это как инструмент дальше. Вообще суть, вообще сама суть, что вот эти вот маленькие национальности, особенно вот касается чеченцев, они не смогут сами жить. Они из муза, короче, короче. И ваха, короче, цхьана дӀаваха лаьа суна. Америки, Австрали цхьана. О, цигахь, короче, ларур ма вац хьо, хьуна ма ца хаьа, хьуна ахча дагардан ма ца хаьа, хьуна ахча леладо ма ца хаьа, хьуна боху ма ца хаьа. Хьо вообще хӀума ма яц бохуш дац. ХӀокхуш чохь а, хьо кертахь а бохуш дац. Ну, грубый пример, очень грубый, но примерно, чтобы хотя бы вот развить мысль. А почему не может? Почему не может? Ахь суна паргӀат волу, отсюда дӀагӀур ма ву иза, цигахь будет на ошибки, на грабли наступать, но потихоньку, потихоньку, потихоньку он станет самостоятельным. А это неизбежно. То есть любой родитель, он умирает. Любой сын, дочь, они дальше должны жить. И, соответственно, им надо выживать как-то. Они же не будут всё время в рот родителям смотреть. Их нету, они умирают. Это естественно. Так же и с этими. А почему нохчи не могут самостоятельно жить? В чём проблема? Какие претензии, какие аргументы? Что мы вообще какие-то никакие, что ли? Вай цхьа вообще, цхьа понятие йоцуш ду вай. Цхьа вообще, мы что, какие-то вообще никто, червяки какие-то, тараканы? Ничего себе, хӀокхузахь орчара, гӀиллакх долуш орчара, хьекъал долуш нах ма бу хӀокхузахь. Что такое? Что за вопрос такой вообще стоит? Мы можем жить самостоятельно. Нам не нужен как пахан какой-то, батя. Тем более русский брат старший. Всегда нам внедряли доводы к старший русский брат. Ну, это что такое вообще? Что за разговоры? Мы сможем, конечно, мы сможем, цхьа проблема яц, вот мы на голом поле, вот наша территория будет голое поле полностью, цхьа нефть, хӀума яц, мы в этом голом поле чеченцы смогут построить такое государство, которое будут завидовать все. У нас очень мощнейший умственный, интеллектуальный потенциал. Очень мощный. Несравнимый ни с кем. Никто не может с нами сравниться по интеллекту. Да, просто барьер у тебя. У нас есть барьер, который красные флажки, за которые мы не можем выйти. И эти красные флажки надо вот информационно полностью доносить, что это за красные флажки, почему это нам не даёт как народу, как нации там возродиться, как это в начале 90-х было. Иштта момент ю цундела. Информационно. Ну вот смотри, вот мы едем, смотри, вот ребята, вот наши вот соотечественники, нохчи бу хаза, тайпа ду, вожа, да, вожа. И тут раз, короче, уж в Нью-Йорке дӀакхочу. И раз, что происходит? Машаллах, столько мусульман. Очень атмосферно. Я не знаю, как это передать. Я Аллах, я никогда не думал, что тут окажусь, но по воле Аллаха я здесь, на эти ряды, посмотрите. Машаллах. الله أكبر. Moses called the people to worship God directly. А что ему, молиться негде было? Поехать в Америку молиться. Иштта хӀумаш ду кхуза цӀенда. لا إله إلا الله محمد رسول الله. My brothers and sisters, these Qur'ans in English and in Spanish. Хлеб. Да, ну, это вот. В общем, понятно, да, вот, смотри. Этот поехал, там, короче, он не говорит, короче, иш, нохчий чо бу ца боху цо, нохчий, короче, ийздеш бу ца боху цо, гӀазкхий вай мотт гӀий ца боху цо. Там вообще ничего не происходит. Но зато, короче, дин даржеш бу. Иза арабский копилки чу доьчу. ХӀинца эцунга хаьтташ ба иза. Вар хӀун бахьана ду хьан, цига вахар хӀун бахьана ду хьан аьлла, цхьа бахьана арабаьккхина яа гена ма ваний, кхуза хӀун ду аьлла веана хьо аьлча, бух болчара, я хьо хӀун дан воьдуш ву аьлла, ЦӀехь болчара хаьттича бан иза. Тамашийна хӀума дуй? Иза хӀун ала гӀертара? ХӀинца вай маьрша девлча, вай халкъа къахьега дезар ду, къахьега дезар хӀун ду? Дукха дерг хьекъалца къахьега дезар ду. Деша дезар ду вай. ХӀунда аьлча 21 век. Хьалха 60, 70 лет, 50 лет хилла йолу образование тахана дӀайоьдуш яц. Мир шагнул уже далеко. Компьютерш юкъа дуккха хӀума юкъа ма даьллий вайн. Хьалха ас доьшучу хилла долу-м дац. Ас доьшучу книгашца дешара. Компьютер яцара, дуккха хӀума, телефонаш яцара. Тахана дуккха хӀума юкъадаьлла, тахана уже коьрто сов болх бан безаш дуй. ХӀинца хьала, хӀинца муха дара, хӀинца вай истори йоьшу. 1861 годехь крепостничество отменить дича, и нах кхидӀа муха бехар бу ца хууш дуй, лайш а делла, как без барина будем жить бохуш, хӀунда аьлча шайн тӀолах хӀоьттина таг ца хилча шаьш муха дехар ду бохуш, бехк хилла-кх уьш, муха баха беза ца хууш дац. ТӀаккха вай хӀун ду, вай маьрша девлча, вай тахана санна до пенсеш а дууш, иштта Ӏадда Ӏаш вай вукхуьр ма дац. ТӀаккха эцу мел волу тага къахьега дезар ду-кх эцу некъа тӀехь. Деша дезар ду, бере дешийта дезар ду цо, цунна къахьега дезар ду. Чу вахе а до, хаза къамелаш а деш, туьйранаш а дуьйцуш, ахьа и къам дахалур дац тӀаккха. Дукха болу нах тахана эцу хӀуманна кийча хир бац. Кечдала деза вай, тахана дуьйна дӀа дуй? Сурт хийцалуш тахана цхьа сурт ду, кхара кхин сурт. Вай кхара ма-аллара кхобур ду дац цаьрца цхьаммо а. Царах шайх хӀун хир ду ца хаьа вайн, иза гӀазкхехь а. Царах хир дерг ма ца хаьа, шайн гӀуллакх тишделла цара вай кхобур ма дац. Пошли вы к чёрту эр ду, тӀаккха хӀун дийр ду вай? Вай мел тӀегӀиртича ца дезаш хила там бу вай. ГӀиллакх, гӀуллакхаш мел дом ду, хадоьхна образование хӀума а ца хилча, вай цхьанне дезар дац, вай муха дезар? Дацо дезар ду-кх. Дацо, просто чисто дацо. Оцу Россехь цхьадолу къаьмнаш муха ду, дацдарна бен? Арахь нуьйш хьоькхуш, хьоштонаш цӀенъеш. Наггахь бен цхьа жима на более высоком уровне къахьега, царна юкъа стаг вала а ца, хӀунда аьлча цӀахь образование хӀума а яц церан. Цундела царна хӀун хаьа, Россия хьайоьчу нуьйш хьекха хаьа, кхин цхьа цу ма хаьа. До складчикахь болх бан, товар охьадоссош, тӀедуттуш. Вот эцу уровнехь вай Ӏайла ма дац, вай деша дезаш ма ду вай. Ас боху, кхана гӀазкхаш шайн проблемаш хила, вай цаьрга кхобур ма дац. Цундела тахана дуьйна дӀа деша деза, къахьега деза, шен бере дешийта деза. Цхьана хенахь царский Россия, хӀун дара церан берашка дешийта вара? Муха дешийта? Три класса образования. Церковно-приходская школа. Оцу жима еша хӀуманна, хӀунда аьлча царна жима хаийта. Но кхин сов цаьрга доьшуьйтуш ца хилла. Вай, тахана церковно-приходской школа ю вай цӀахь. Но это не образование. Для 21-го века и хӀума доцу хӀума ду. Но я понимаю, цхьа хьалха цхьана хенахь еша хаьара, язъе хаьара, масийтта бӀе шо хьалха и уггар чӀогӀа корта болуш стаг хир вара и, масийтта бӀе шо хьалха. Еша, язъе хууш волу стаг вуй, чӀогӀа хьекъал долуш стаг хир вара и. ХӀунда аьлча цхьана хенахь вообще и цхьа хьайна-хьайна бакъо ца хилла еша, язъе Ӏама, допустим, Египтехь. Только жрецы этим могли заниматься, вукхеран бакъонаш ца хилла. ХӀунда аьлча церан секрет хилла. Эцункхула, хӀунда аьлча и шайн и знанеш хӀумаш передавать деш халкъе дӀа а ца кхочуьйтуш. Ну, тахана кхо класс образования, итт класс образования, цхьайтта класс образования кӀезиг ю тахана. Тахана со цхьана жима волчу средний класс, это цхьа нормально, обязательно. Ну, тахана средний класс обязательно. Хьан высшее образование обязательно хила езаш хьал ду. Раньше среднее образование было обязательно, а сегодня высшее образование должно быть обязательным. Цундела деша деза, дешийта деза шайн бераш, кхалера денна кечам бан гӀерташ дала. Дац, вай пенсий дууш долу гӀазкхи Ӏад а, гӀуллакх хир ма дац, кхара кийча хир ма дац вай. Цундела кечам бан беза, дешийта деза шайн бере, дац. Шен бер дезахь, шен бере дешийта деза-кх, и ма хаьа суна. ХӀунда аьлча цо ша кхобур ду, шен доьзал кхобур ду, шега дешийта долу далана кхаба хьекъал хир ду цунна, ницкъ хир бу-кх цунна. ХӀунда аьлча знание сила олуш ду. Ахь цунна тӀе хьекъал ца лахь, цунна ницкъ мичара бер бу? Цуьнан коьрто болх бийр ма бац. Иштта го суна хӀума. Вай до кхо класс образование, церковно-приходской школа шина дац. Иштта лоькхуш ахь, мы не проживём, къам дахалур дац, выжить дийр дац вай. Цхьаболу ас мале Средней Азера санна до складчикахь грузчикаш, дворникаш хила йиш ма яц вай къам. Уьш-м дуккха миллионашкахь бара, вай ма дац. Къа ма ду къома, шен къоман сагатдан деза, ойла ян еза. Я понимаю, ша цхьана когаш хьаккха, лулахочун когаш хьаккха, цунна мотт тоьхна, дӀавахийтина, схьавахийтина, хӀуъа дина, цунна тӀехь чекхваьлла, ты сам выживешь. Ну, хьо выжить дар, къам кӀел дисна долуш, хьо дӀавахалур ма вац. А къам ахь когаш хьаккха, хӀума а дина, хьо дӀавахалур до тӀе а, охкуш къам долуш, танут деш ду, хьо гена гӀур ма вац. Хьо къам кӀел лакхвеш санна гӀур ма вац. Вот. Шен къомаца хила веза стаг даиман. Вел Исам. Ну, шен къомаца хилча, ну, уже, да, и он право слова теряет, дош дӀавахана хуьлу иза. Ну, суна ца хаьа, короче, хьалхаваьлла, ша хьалхаваьлла бохуш волу дуй, иштта хьалхаваьлла вацара иза. Ну, хьалхаваьлла ву бохуш, иштта цӀе а тиллина, хотя бы иштта. Нахана хьалха перед миром ша оццу со хьалхаваьлла ву бохуш лелаш волу стаг, ну, он хотя бы должен, ну, вот такие элементарные вещи, такие, придерживаться. Ну, джихад, в этом, наша задача джихад по воле Аллаха бохуш, и министры выбираются на основе шариата бохуш, иштта гӀуллакх Ӏама ца дуьйцу. Кхин цхьа хӀума дара, иштта вай хьалха Ӏаьрбало чу валийна. Цо вистхуьлуш, ша далуш долу накъостал дийр ду. Шайн эца архивашкахь нохчийн истори, эца хӀуманна, дац, но эца стагана цхьаъ шиъ стаг вала, царна ахча ма дийр цигахь. ХӀара цхьаболу нах, 10 эзарш оьхуш, царна дӀа а оьхуш, цхьа пайден доцу къоман дӀа а оьхуш бу. Шен хӀума хьалхадоккхина. Къоман хӀума хьалхадоккхуш волчу, къоман истори хьалхайоккхуш волчу вайн бух. Вайн бух карабой, тахана сабар дел, аьлла цхьаболу нахана дуьхьал тоха хӀума хир дара. ХӀара гой шуна вайн истори, хӀокхунна ала хӀун ду шу? ХӀокхунна тӀе нехаш хьакхаерташ ду шу? Я хӀокхунна реза дац шу аьлла, вай ала и хир яра. ХӀокхара тахана вай истори юьйцуьйтуш яц вай. ГӀазкхашна а яц, я вукхарна а яц, цхьанне а ца лаьа вай нохчийн истори йийца. Вай нехан истореш Ӏамо оьшуш яц, вай вайниг Ӏамор ю вай, вайниг Ӏама а йина, кхерниг Ӏамор ю вай. Наха шай-шай историш питаш буттуш а, доцург ду бохуш Ӏаш бу, Ӏарбой бу, гӀазкхий бу, кхиниш бу. Шайн исторехь доцург шайн хилла бохуш, иштта тӀе а детташ, хаза деш. А вай исторехь дешаш дац неханиг, тӀе тӀебиттина питаш буй до, кхечара буттуш болу. Вайгара кхин тӀе а бетташ церан истори, уьш ду вайниг хьеша а хьоьжуш, хӀа-хӀа. Вай истори Ӏамо еза. Вай истори хьастор ю вай. Доцург вай тӀе а деттар дац, но дерг вай ду ала деза. Вай исторехь дешаш дац, даш юьтуш дац вай, вайн дашар, но вайн тӀехь лелош хьоьгуш долу. А нах шайн истори питаш буттуш, хӀора дийнах шархаш цхьа цумаш тӀе а етташ, доцург ду бохуш, уьмаш тӀе а детташ Ӏаш, вай и питаш буй цара тӀе биттина, уьш Ӏамош Ӏаш ду. Цундела ас бохург ду ас, сайн агӀор, хӀора баттахь далха я батт дац. Цхьана шина шарахь кхин хӀума ца хилча, вай массара а гӀо деш хӀума дича вайга ахча вовшах а тоха. Вай архиваш тӀехь цхьаъ шиъ стаг тӀехь ваккхалур вара вайга. Истори ю вайн хаьа. Ас бах вай тахана истори ца хуий, наха и шайн истори юкъа а етташ, шайниг Ӏамоьйтуш ю вай. Вайниг когаш хьоькхуш уьш ю вай. И вайниг хьала а эзар ю вай, сабар дел аьлла. ХӀара истори гой шуна? ХӀокхунна ала хӀума дуй шу аьлла? Историю изучает чужую историю. Да, цундела хӀара истори гой шуна? ХӀокху историн шу ала хӀума дуй? Аьлла дуй, хӀара дуьхьал тӀой гой шуна? ХӀокхунна аша когаш хьоькхуьйтур бац шуна шоьга аьлла, хӀара тхан истори ю шуна. Аша шайна ца еза, ца еза ала определиться де, тхуна хӀара еза, хӀара тхан истори ю, тхан дайша истори. Оха тхуна хӀокху тӀе когаш хьекха луур дац аьлла. Шу Ӏад аша кхиниг Ӏамочарна, оха хӀокху шерашкахь кечам бина хӀара тхан истори меттахъяьккхина, нах тӀехьа а баьхна хӀара меттахъяьккхина ю шуна. Аша шайлахь кхиниг Ӏаме, но тхоьца ду ма баха, тхо деш ду ма баха аьлла дуй вай? Дала мукъ лахь, вай бӀаьннашкахь ма дай. Эзаршкахь ас бохур дац, бӀаьннашкахь хилчий тоьуш ду вай, хӀунда аьлча иза сом-ком вовшах а тухуш. Эзаршкахь, эзаршкахь хилчий, цхьацца евро вовшах тоьхчий вай ницкъ тоьар бу сразу. БӀаьннашкахь хилчий, шарахь 10 евро вовшах тоьхчий, 100 евро, примерно, ба доцуш без проблем, ас тухур ду. Шарахь ас, допустим, 100 евро ас тоьхча, кхечо тоьхча, кхерций тоьхча, цхьана шеран шарахь вай истори кегалур йолуш, сом-ком вовшах толур дара вай. ТӀаккха цхьа векалш бина, цхьа нах бац, цхьаъ, шиъ, волх, кхоъ, волх стаг. И цаьрга масийтта баттахь вайга болх байталур бара вайга. Дета шу, вот, эцу хӀуманна тӀехь вай дӀадоладелча, тӀаккха вайн хӀара болх аьтта хила гой шуна, хӀара ю-кх вай истори. Аша хьеха а ца йина йолу, оха хьехавеш ю хӀара истори, гой шуна, хӀара меттахъхьаькхна, хӀокхунна тӀе когаш бан хьекха, некъаш бан хьекха, хӀара бехке а ма гӀерта. Аьлла дуй вай, иштта дӀадуьйладелча вай, и истори тӀера ца дуьйлалахь, вот без прошлого нет настоящего, без настоящего нет будущего волуш. ХӀунда аьлча вай эцу орамаш тӀера хьа ца дуьйлалахь, бан, хӀух хир дац вай. Вайн тӀехь чӀогӀа хьоьгуш къа ду. Дера ду-кх. Вели со. Давай организуем фонд, Тесла вац, Тесла. Цу дика разобраться дийр дара в истории. 10 евро ас лур ду, допустим, хӀора баттахь, это месяц, аьлча шарахь 120 евро, это цхьа безболезненно для меня, допустим, бац. Кхеча лор, в течение 2 лет мы можем нормально, приличную сумму, действительно, тӀехкхий. Цхьана архив, вукху архив, цхьана Грузия архив, Армения, может, Турция, Иран, будем, цхьа кхеташ болу нах буй меттах баьхна. ТӀаккха оживиться дийр дара. Вай иштта хӀума ца дахь бац. Вот, и вай бух буй. Люди не знают, хӀу ца хаьа, нахана мехкачу. О, просто цунна лично деза ахча. Нет. Ахча хӀунда деза? Библиотеки салам види? Ватикан, хӀун минян. Цигахь шорта ахча валдийла деза. Чтобы ему дали доступ этим архивным материалам, потому что около уже старинные книги, ещё вообще уже, ну, там везде деньги нужны. На этот проезд нужны деньги, чтобы поехать туда, поехать сюда, поехать потом туда, там гостиница, кидек, кидек, кидек. Это надо спонсировать. Не может человек вот взять, короче, всё. Интернет чу хиъна волу историк ву, историк вац. Историк, ну, в библиотеке вов есть. Оригиналы он должен искать, оригиналы. ХӀинца шарахь вовшах толур дара вай, ахча. А вот года два надо, если года мы два надо. Найдём фонд и поручим это Тесле, Тесла вуй вайнаг, я вот уверен, что он и шадик чекхдоккхур ду чётко. Логическое мышление ю, шадик ду, хьекъал долуш, он может это всё сделать и организовать, и результат и, ну, кто в этом деле чёткий. Я слабенько ца луш, хӀума дича. Кхин нах подтянуться дийр дара вай. И люди видели, видя серьёзность твоих намерений, и плодотворный хир ю. ХӀунда аьлча мел долу дика долу хӀума дуй, плодотворный ца хуьлийла дац. Дика намерение шуьш цӀена дӀахьуш долу хӀума дуй. Не так, чтобы кто-то там наживётся, наживётся. А действительно, бала болуш хӀума дуй. А кхин нах тӀекхетар бу, хӀунда аьлча нохчийн къам ледара къам ма дац, просто вайн тӀехь къахьоьгуш ду вайн тӀехь. Вай къам ма дика къам ма дай, просто вайн тӀехь къахьоьгуш ду. Хьалаваьртана йолу плод тапполи срубить йо вайн юкъехь. Уже плод кхуьучен дуй, цхьа айавелла волу стаг вац. Боскет Ӏаж санна эр ду-кх вай, хаза боскет болу баччен дапполи боскете Ӏаж хьабоккху. Шу са ца даьча, вот. Вай цхьа, ну, кто-то же должен начинать делать, хӀунда аьлча Тесла, кхин цхьаъ шиъ карор ву, Дала мукъ лахь, хир бу. ДӀадолийча дика хир дара кхара, Дала. Вели со. Не только Армению. Надо, когда Хромой Тимур был здесь, война была, тимуриды забрали нашу историю тоже. Историю искать надо в Индии, Персии, Китае, храмах. Там есть наша история. Со реза ву аша бохучун, хӀинца хӀо чу волчу нахана цхьа куьг айбина чу велара со, ши куьг айбина реза ву со. Со кхечо а дӀасаваха а веза, гостиница лаца а еза, эцу стага мерза яа меа а еза, эцуьнан а дала реза ву со цуьнан дуй, и болх бийр болу вай истори кегор йолу стаг вуй. Цхьа олуш дара вай, кегий долчу нахана нохчашна шайн истори бакъ йолу хууш далахьара олий дац. И суна хаьа вай иштта хир юй, Вай любой меттехь выжить дийр ду, я хаьа суна дона. Даже и суровый степаш казахстанский цига охьакхийчий Ӏай, иза а хаьа суна дона. Со реза ву шуна ас бохучунна, со декъа ву шуна. Фели сан. Я просто уверен, и Тесла вуй, ши идейно, ши патриот вуй. Это реальный патриот. Он с 90-х годов патриот вуй. С молодости ещё совершеннолетие, эти кашли, цигара дуьйна хьавогӀуш ву иза. Шуна ца хаьа его деталь, он скромный очень человек, он не рассказывает всё это. Но он оттуда идёт, на этом пути. И вот этот, он умный, он логический, размышляющий, чё, потенциал его. Вот если ему поручить и сфинансировать этого человека, он не то что историю раскопает, он всё раскопает. Но у нас проблема то, что мы вот давай. Вот евреи, они даже друг друга, когда ненавидят лично, ну вот ради общей идеи они согласовывают свои движения, ненависть, да, и в сторону отодвигают и как-то решают эти вопросы, чтобы на благо общего народа. Ас цхьа жима отойти дер, и вай хӀу чохь хилла йолу хӀинца тема, можно коротко? У меня тоже известность вести. Ваха, Курбанс. Надо вообще тему поменять уже, тему уже сгнила. ХӀокху Альберт гуам вай вовшах гӀо ца до боху, вай хӀинца 260 тысяч евро вовшах туш ду, 5 метр участок йоьдуш. Онкар хӀотта меттиг яц, Ӏарбоши тема, Ӏарбоши идеологи продвигать меттигаш кечвеш Европехь. Вай сих дохуш ду, и шу дайша историю вам подождёт. ХӀун проект яра вай хӀу чохь рассматривать йина? История. Ну, вай хӀун проект, да? Ну, колодец, и колодец и срочно. Колодец, бадиг дечу, ца яха йиш яц. ХӀу дуьнен чохь цхьа колодец Пакистанехь ца яьхнарг. Уже иман слабый ду цуьнан, Дала дуьхьал хӀиттича. Тема. Имран, цхьа хаттар дайтиш бехк ма буллаш. Имран, ну, чу кхоьссинарг, вай официальный жима ви, вай къоман шортти. Ю, вай парти шот ду-кх иза, партийный шот. Иза мичана тӀехьажаш, прямой с карты дӀахьажаш, ахча тӀедолуш ю, цхьа PayPal, MayPal йолчу. Ю, прямой, с поворотами, любой. Баркалла, Аллах, Дела, Кришна, Жая, Грейс, его. От имени ЧДП колодец мича йоккху, голосовать дой вай? На колодец. Ламаз деш вац. Бра, Америка ламаз деш волу и кӀант вац, цунна цӀарах прямо цига Америка центре яккхачу дара те. Со просто ала гӀертарг хӀун дара, и хьалхо хилла йолу и тема ю, вот оцу кӀанти тема юха аша кху чохь дийцинарг ас жима зацепить ца ди. И со ала гӀертарг хӀун ду, и барьер ю цигахь. Вот это барьер ю с красными флажками, иза ю цигахь новкъа. И барьераш дӀайуьйлучул тӀаьхьа хӀинца Америке вахана кӀант вуй, цо цигахь хаза нохчийн гӀуллакх а дуьйцуш, ша дӀакхаьчча меттехь шен гӀуллакх а дийр ду цо юха, шен нохчи а хир ву иза. ТӀаккха шен нохчийн гӀуллакх а, шен нохчийн къомо хьабеана некъ а, ша бакъ иштта ша дӀакхаьчча, и просвещать беш, иштта активно, как бы вай вахархо, вай патриот, вай иштта среднестатистический нохчи любой патриот ву иштта. и болх бийр болуш вара иза. Цигахь и красный флажокаш хӀоттийна, цунна хӀун дина, цунна ша йолу активность ю, иза Палестинехь колодец яккхий, маьждиг дай, иштта оцу боьха американский кифирщик Аллахьан дин дӀакхайкхадай, тӀаьхьа тельняшкаш етош дац, иштта любой меттехь дӀахӀиттина ламаз дийр ду-кх ас бохуш дац. Иштта и ду-кх иза. Вот цу тӀера вай хӀуманна тӀера дӀа а даьхьна, цхьа, короче, летать дан цхьана, цхьа создано вот такой, хӀун олу цунах, мир ю, цхьа мирок, виртуальный мирок ю создать дина иштта в головах, мыслях. Цхьа такой коллективный ю-кх мир виртуальный. Цу чохь иштта обитать деш бу-кх. Цундела аш хӀинца кху чохь хьахийна хӀума конкретно хӀун дара, я не понял. Но иштта любой цхьа проект, любой вай къоман цхьа полезный хӀума, иза оцу барьер ю, и барьераш дӀаеллачул тӀаьхьа, как бы, уже автоматом цу тӀе настроиться а дина, дӀадаха дезаш дара-кх вай массо а, любой хӀума, каждый чу шен цхьа площадка а. Барьер дӀа ца йолу. И вай орам, вай орам, орам, вай истори ма яй. ТӀаккха вай цхьа элар бахарца а дуьйцу вай, но цхьа источникаш тӀе а кхуьуш, ас бохург дара, тахана-м хала хир ду вайн, цхьана-шина шарахь вай иштта потихоньку вовшах доьхча, ахча вовшах долур дара вай бара. Цхьа, чтоб нечувствительно, безболезненно, для каждого понемножку дуй, вовшах доьхча, тӀаккха нах тӀекхетар бара вайн, дац? Цундела истори ю, эцу архиваш тӀехь баха нах. Ну, цхьана-шина шарах кхетар доьлху, ши шо сиха дӀадер ду. ХӀумма а ца деш долчул ши шо, шина шарах ахча вовшах доьххий, уже результат хуьлий. А потом уже цхьа хууш волу стаг вуй, истори хӀуманна хууш цхьаъ, шиъ, кхоъ стаг вац, царна вай бухаш тӀехкхиийта арабаьхна, я Ереван елха, Тбилиси елха, Турци елха, Иран елха, Самарканд хац суна, Самаркандехь цига хӀун бухаш хӀун хир ду. Ну, иштта цхьа ара а бевлла, вай бухаш тӀехкхиъча, вайна хӀара бу вай бух аьлла дуй, гой шуна? Вай хӀара хӀумаш аьлла, вай хиъча, хӀокхунна шу реза доцуш хӀун ду? ХӀара ду-кх аьлла дац ахь. ХӀокхунна когаш ма хьеха, нехаш ма хьеха. Аьлла дуй вай, дӀадолийча. Оьшуш ца хуьлу истори, она как бы теряет смысл, хӀунда аьлча хьоьга цигахь олу, суй вай дала дезаш ма ду олу хьоьга цу меттехь, дац, вай дала дезаш ма ду всё равно хьан истори, цигахь везар яц. Цигахь Бобуш беш, Ибрахим, бобуш беш, хӀун дан безаш бу, Ӏарбошан кӀел беш беза. Цигахь аша йоккхуш йолу колодеци, там, деш долу маьждиги бен, иза бен пайда хир дац. Истори, нохчий, кхайне нохчий цхьа дахар тодай, нохчий хӀаллакбеш яра, и зӀай сацай, шайн тӀехь мел лелийнарг юхадерзадай, цхьа иштта, цхьа къам хилла, шу са а деана, шен мотт а, шен гӀиллакх, гӀуллакх, шадерг дӀанисдина, дӀадахий, это там не раз, ага, цигахь вай дала дезаш ду. ТӀаккха вай олий хир дан цхьаболу нах гой шуна, хӀара дайш буй, вай дайш, нанош. ТӀаккха шаьш чӀогӀа безий, шайн дезий, хӀара истори гуш юй шуна аьлла, хьагайтча, хӀара гайтийша, хӀара шайн дайш безий, шайн истори езий, мохк безий гайтийша аьлла дуй. Но аша хӀара шайн хӀума ца дахь, только хӀокхунна тӀе, хӀокху хӀуманна тӀе нехаш ма хьекхийша аьлла дуй. ХӀара бех ма яйша. Аша шайн кхиниг лело лаьий, леладе. Аша хьан хаьржиний, но шайн кхиниг леладе, но хӀара истори делахь Ӏадитта тхуна. Оха лар йийр ю, когаш хьоькхур бац. Аша хӀара ца оьшу бай шайна, шуна ца оьшу и. Аша ву определились шайна ца оьшу. Но хӀара тхуна оьшу, оха дӀакхоьхьур ю. Но шу накъостий хиларх, тӀаккха вай массара а хӀара лар йийр ю вай истори. ХӀара вай дайша, и шуна езахь ца езахь, хӀара вай дайша лелийна истори ю, хӀара шуна еза ца еза. ХӀара вайна езар ю бохуш лелийна а яц цара. Шаьш дӀа ца кхехьа, ца болладелла лелийна. А тахана вай езий, ца езий, дика юй, яций, нийса даций, хӀара дуй бохуш вай и бахарх, цара хьакхехьна истори вайна еза ца еза, хӀара ю вай. Аша ца лелахь, ца лелавар, но оха лелор ю хӀара аьлла дуй, оха тӀело цара аьлла. ТӀаккха шайн ойла яра цара. Юха нохчий дуй шу, даций, хӀарий, важий бохийла хир дац. ХӀара бу-кх вай бух. Шу кхунна реза далах дац, хӀара вай бух бу. Шу реза дац, всё, делахь, йист довлийша. Но дехьа кхехьашка воккхахь цхьаъ хуьлуш вукхунах ваша уьймаш ма леладе, хӀа, тхан леладойла яц. Аьлла ду иштта цхьа. Ас бахьа суна, допустим, баттах ас 10 доллар, евро ло, шарах 120 ду кхин. Тахана шина шарах ас 240 ло. Ас бахьа эзаршкахь бацахь, бӀаьннашкахь вай вовшах кхетар нах бойур бу вай. Тахана шина шарах сом-ком вовшах тохалур ю. А ши шо сиха дӀадер ду. Эцу шина шарах хӀума ца дахь, сом вовшах тоьхча, это уже результат. ХӀунда аьлча шина шарах ахча вовшах ма тоьхний вай. И раз а Тесла, кхиниг, кхиниг вуй. Вот и хӀума цхьа, хӀунда аьлча вай и бух бацахь, вай цхьа иштта дийцам, бух буй, хӀара бу-кх аьлла, и бух онда орам хуьлу, хӀара ду вай хӀума. ХӀокхунна реза дац шу. ХӀара аша къобал ца до. ХӀара къобал ца дахь, хӀара шу ахь нохчий ма ца хуьлу шу аьлла, хӀума дара вай. Шу. Вот. И дара ас боху. Зачем нам надо отчитываться какой-то бурлаком, это, вообще не понимаю я. Мы должны свою работу вести сами для себя. Они реза буй, бац, им нам наплевать. Вай нохчалла, вай нохчо леладеш вай. ХӀорш буй, хӀорш дуй. А, иштта ма, наплевать ма, наплевать ма, нийса ца хуьлахь, нравится или не нравится, это ваша проблема, а, Томсо санна. ИбрахӀимс аьллачунна, ца элира, кӀант вацара, пример лоцур ву ара, юху. Нохчийн къоман пайдехь хиллехь, нохчийн къоман пайдехь хиллехь, цо кхин хӀума лелор дара ара, иштта ИбрахӀимна хетарг, хӀокхунна хетарг доцчунна, и массанхьа уьш долу къоман хӀума сагатдечохь, массарна хета дезаш хӀума ду, де шен къоман хӀума, шен къам дац достойно, мичча къаман хьала. Соревнованияш ца олу, мировой соревнованияш, международный, цигахь шен къам представлять деш волчунна максимальный, короче, шега выложиться дан ма хьожий, Делахь, сан къам, дин, къам представлять деш ву-кх со олий. Иштта хьо нехан махкахь волчун даим хила везаш ву хьо. Не то, что цхьа официально цхьа мероприятие ца хиларх. Де хьайн дайша хӀуманна тӀехӀоьттича волуш ма ву хьо. Но хӀокху юкъа олу хӀара цхьа нах йоцу хӀумаш яц вообще до, нехан зударий насиловать беш, цхьа лайш беш, цхьа вообще нах йоцу хӀумаш. ХӀума представь де, нохчий, Ӏарбой хӀума представлять деш ву Америки центре, машалла, по воле Аллаха, я здесь оказался, вай хӀуне ламаш, вай хӀуне буддист. Суна ахьа лелош дерг, вообще суна пайда, цхьа къоман суна цхьа пайда ма дац. Это, хьо чӀогӀа, хӀан, дика ду, чӀогӀа бусалба кӀант ву-кх хьо. КхидӀа, кхин хӀун дина ахьа, хӀан, чӀогӀа бусалба хили хьо, нохчашна хӀун де ахьа? Цхьа хӀума ду, хьо Ӏарбой культура продвигать еш ву-кх Америке вахана. Это хӀокху хьайна цхьа дӀахӀотта, цхьа минотан просто дӀахӀотта, кхидӀа дистхир ду вай. Шу, ну, просто дан дезаш дерг хӀара дара на самом деле, хьо миччахь вала. От себя вахана ма вац и. Этот большой народ должны отвечать, русские, этот большой народ должны отвечать персонально за действия тех людей, которые возглавляют государство. Да, должны, обязаны. Народ, если он есть народ, если они есть граждане, и если пользуются правами и обязанностями, они должны обуздать любого, кто совершает преступление, кто бы он ни был. В том и вина народа, что он делает себя бесправным и остается бесправным. Как вы думаете, может быть, все-таки возможная оккупация русскими Чеченской Республики принесет меньше крови, если вы скажете, что сопротивляться не надо, а надо принять эту оккупацию? Вот это уж извините. Я скажу, драться до последнего чеченца. Где бы он ни был, он должен отработать. В любом конце земного шара мы должны научиться стоять насмерть, и это единственное спасение. И другого российское руководство не понимает. ХӀун аьлла валара, любой къам хьалаца гӀазкхий. Шайн йоцуш йолу истори ю бохуш, бичча буттуш, еш бу уьш. Хьалаца Ӏарбой йоцуш йолу истори ю бохуш, бичча буттуш, вуно чӀогӀа хӀора шарах тӀедетташ туьйранаш. Шайн буттуш, питташ буттуш дац, тӀаккха нохчий церан буттуш болу питташ буй тӀебетташ болу и Ӏамош. Школехь гӀазкхийн истори питташ буттуш Ӏамош. Нохчий бац, нохчий бу-кх, церан истори, церан, а уьш шайн питташ буттуш шайн истори еш бу, йоцург ю бохуш. Вай истори ца хаьа вайна, вайниг наоборот хьоьжуш ю. Уже вайниг мегаш дац. Бехк ма биллахь, ветеран. Бехк ма биллахь. А вай деши санна цӀена дайша хьадеана долу хӀума яц, бакъдерг дуй, цӀена дерг. Далла хьалха муьлхха къаман хьалха нийса дерг, цӀена дерг, и дӀа а кхоьссина, цу тӀе хьала а дойла, тӀе когаш хьоькхуш, хӀорш хӀуй, жехале хилла лакхарш бохуш бай. Шечунна шен истори яц, тергал ца еш, когаш хьоькхуш. Наха шайн еш йолу истори яц бичча бучу. Факт ю, я ма ю, цхьа а соьгара ма дац, не ци бечина, сайгара дуьйцуш ма дац, хууш ма ду. Пичча бучу, Ӏарбаша еш ю истори. Пичча бучу, гӀазкхаша еш ю, мел ю къаьмно шайн пичча бучу истори хаза еш, кечъеш Ӏаш ю. Вай наха пичча бучу шайн еш йолу истори Ӏамош ду вай. Бакъдерг Ӏамош далахь а дара, церан пичча Ӏамош Ӏаш ду вай. А вай ег яц вай, действительно истори вайна ца хаьа. Цундела бара ас хӀара вай истори Ӏамо. Вай Ӏамо, вай аьхка вайна хьовсур вай кхечера хӀун ду, мила ду. Но церан пичча Ӏамо вай гӀуллакх дац. Цундела иштта го суна, шен истори ца хууш волу стаг, а истори муха ю? Хьан гӀиллакхаш гӀуллакхашца ю и связанный. Хьан гӀиллакхаш гӀуллакхашца, неразрывно связанный истори гӀиллакхаш гӀуллакхашца ю. И гӀиллакхаш гӀуллакхаш дӀа а даьхна, истори ша яккхалуш яц и. Кхетий шу? Яккхалуш яц. Бакъ ду, бакъ ду и, ветеран. Цундела вайша дӀа а сатоьттуш ду вай истори отдельно гӀиллакхаш гӀуллакхаш бохуш, вай истори хьоьшехь вай гӀиллакхаш гӀуллакхаш хьоьшу, гӀиллакхаш гӀуллакхаш хьоьшехь истори иштта хьоьшуш ю вай. Вай гӀиллакхаш дика дац, истори яц-кх вай дика. Цундела хӀокху хӀуманна тӀехь цхьа жимма вай меттиг дойла хӀума ца дахьа. Ветеран, ицца вай яхь йолу долу, важа долу, важа долу, важа чӀогӀа цхьа къонахий, важа цхьа чӀогӀа качество йолу болу нохчий. Каким образом мы допустили к себе Хаттаба, Шамиля Албакова, так, по фамилии буду называть, Белокиев, Беликиев, Белокиева, Хунянана, Ислама, Кемирварцев. А, уьш шорта хилла хир бу хьуна, иза, скорее всего, ахьа нийса а бахьа хьуна иза, вист хир вара со, вист хир вара со. Сосетлинского, Костецкого, вай эццал, вай, короче, вай къонахий ду, важа ду, хӀара ду, хӀара ду, важа ду. Уьш юкъе муха битина вай? Почему разрешаем мы от своего имени им говорить? Альберт, доцца эр дара аса, со ша кхо дош аьлла волу нах хьан вистхир. Со хӀун ала гӀертара, так, тӀе гӀерташ вуй таг вайна, юкъе гӀерташ вуй, цабар дел, ахь тхан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш уважать деш даций? Тогда тебе здесь делать нечего, аьлла деш. Тхан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш доха а деш, хьо хьан гӀерташ вуй, хьан юмаш не. Хьо тхан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш цхьаммо ма ца во, шен гӀиллакхаш, гӀуллакхаш уважать деш вац таг. Юкъа вертуьйтуш ма вац. Хетий, чужой монастырь со своим уставом не ходит уже. Хьо тхан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш уважать деш вац, ахь тхо уважать ма ца до, тхан истори ма яц, ахь тхан дайша лелийна дай и гӀиллакхаш. Оха лелош дац и, тхан дайша лелийна ду, оха-м ца лело там бу уьш. Но тхан дайша лелийна, ас тахана ца леладарх, до хьалха ца лелийна бохург ма дац. Значит, хьо тхан хӀумаш уважать деш вац, что здесь тебе делать нечего. Вот иштта хьан веаний таг сабар дел, ахь оха боху. Тхан хӀума хьалха а даьккхина. Оха тхай далуш долу хӀуманна ахь хьо тхуна накъосталла веанехь, всё, веаний нах, Дела реза хила хьуна. Оха хьуна ларам бийр бу, тидам бийр бу, хӀунда аьлча хьо тхуна накъост. ХӀа, хьо тхан хӀума дохо веана валахь, тӀаккха хьо тхуна накъост вац. Хьоьхь тхуна сингаттам бер балахь, хьо накъост вац. Хьо тхан хӀума вац хьайна, хьалха хӀума, хьан веанехь хьо уже зуламхо ву. ХӀунда тхан къоманца зулам хир далахь, кхиниг не надо. Хьо тхан хӀума деза а дезаш, тхан истори, тхан маьршо хӀума хьо вахьтаӀо а ца гӀерташ, тхан маьршонна тӀе а ца кхийдаш, тхан гӀиллакхашна а ца кхийдаш. Хьо тхан хӀума лорур долуш веаний, деза а дезаш веанехь, тӀаккха хьо накъост ву-кх тхуна. А вуьшта хьо тхан дохо веанехь, тхан хӀума ларам боцуш, цхьа къайлаха цхьа хӀумаш дохьуш веанехь, а хьо тхуна какой накъост? Хьо цхьа вообще пятая колонна, десятая колонна ты уже. Хьо тахана цхьа дӀадиллина хӀума а дохьуш веанехь аьлла. Со велий, дистхила шу хӀара. Собар де, собар. Альберт, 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 сих ма ву. Вот смотри, ажа, Альберт, короче, нохчи вахана, нохчи вахана, короче, гӀалгӀай махке вахана. Так, короче, ребята, шу, короче, оккхузахь, короче, низам 2002 ду, короче, шу, короче, шариат дӀахӀотто деза. Нохчи хьавеана гӀалгӀай волчу. Как Белокиев. как с-осетинский. Или мы сейчас идём в Дагестан и говорим: «Так, короче, ребята, короче, сейчас мы устанавливаем у вас Низам 2002». Как это воспримут? Цхьа дош алийта, Альберт. Хьажал, ветеранас бохург нийса ду. Вай дӀахьажо тӀе пӀелг цхьаъ Америкехь вахьа долу кӀант гой хьуна аьлла, тхан Ӏарбий хӀума хьалха доккхуш верг гуш ву хьуна, церан копилкана болх беш. Иштта хьо тхуна болх бан вехачу валахь, хьо Беликиев хилийла, ле Адил Султанов хилийла, бен вац, хьо тхоьца а не ву хьуна аьлла. Хьо Америке вахча ахь тхуна тӀехула болх бийр балахь, тхан нохчийн кӀант гой хьуна ду Ӏарблошна, на ихний копилку, церан культура, ялахь культура, церан къамана, эццахь воллуш ву хьуна къахьоьгуш аьлла. Ишттанаша хьо валахьа, тхуна хьо мегар ву хьуна аьлла. Вацахьа, кӀелдиллина хӀума а долуша, оха цаьрга и дуьйцур ду, юха воккхахь хӀара лелор ду вай бохуш болу наха, Закаев санна, и повестка а хӀиттина, и ваханчу нах, бакъ ма ду шуна кӀентий, суна нийса ма ца хеттера. Суна ца хеттера шуна и нийса. Абсолютно, да, цо динарг. Эцу хенахь суна нийса ца хеттера цо и динарг, дац. Юха и Польша лечкъочу хенахь нийса ца хеттера шуна. Соьга цхьа хӀума алийта шуьца, жима. Со хӀокху хьаваллалц хьалха олуш шуьга. Сан бух хӀокхахь бу. Со цхьа шатайпа соьца къамелаш дина кхузахь хьавеанчу хенахь. Со цхьана а лелла вац. Ас шуьга элира, цо милици хьаяхара, лор хьавахара, соьца къамел дина. Со бандит санна, бандит ву аьлла тӀелаьцна вахара, ну, гӀазкхаша дийцина. И Польша, хӀара берриге вай бех дан. Хабарш дийцина, дийцина дац, суна цаьрга дӀадийца польза дерг хаьара шуна. Суна, ас шуьга хьалха элира, 300 тысячи даьккхинера цара доллар, аса бераш. И ахча дерриге а ца гина суна, и ахча гина шуна, суна аса берашка дуй. И ахча гина шуна, тхоьгара гӀо оьшуш тӀебаьхкина бара, аса хьалха дийцира шуьга. ТӀаккха и дерриге цаьрга дӀадуьйцуш ву со, дац, иштта дара, иштта дара бохуш. ТӀаьхьарен олу аса, дац, тхан нефть ду, тхан газ ю олий. Цара доцу Карпенковс муха олу, всё олий, кхийти шаьш олий, дац. Иштта и олу цара, дац, а, аьлла, и дала тӀаккха аьлла, хӀунда аьлча царна хаьа. Но иза цаьргахь дуьсур долуш доций хаьа суна и хабар. И хабар маца хилла, 23 шо хьалха хилла хабар ду шуна иза. Со эцу хенахь хене ву сан жима. ТӀаккха цхьаберш-м кхин хьалхе хир бу, ну, кӀеззиг бу хӀокхахь. Ну, цул тӀаьхьа дуккха хьабаьхкина. Тхан нефть ду боху ас, тхан газ ю. Цундела тхуна тӀелетта уьш. Иштта тхо беха а дина цара бохуш дуьйцуш вара со цаьрга. ТӀаккха цара утвердить дира шаьш, а, нефть, газ дала, да, да, аьлла дац. Юха ахча маца долу и хийцалуш бу уьш, цхьа, муха эр, цхьа президенташ ца хуьлуш, ну, каждый полгода дон, хьалхаволий цхьа хӀокху церан хӀара пачхьалкхаш ший, вай адамаш тӀелоцуш долу. Раза цхьа закон ду-кх лелаш Дублин 2 бохуш. И Дублинехь болчара даьхкина ду, шайна чу ца бахкийта, первый сдаться динчохь хилийта аьлла дац. Иштта. ТӀаккха иза наха иштта вайх кхета а кхета, кхидӀа передать дина ду шуна иза. Иштта нохчий цундела хьийзош бу аьлла дуй. Цхьа шеко яц шуна. Соьга серьёзно къамел дина шуна, соьга царна цара дац. Ас ма-дарра дӀа аьлла, цара кхидӀа проверка а йина, действительно Нохчийчохь нефть ду, действительно Нохчийчохь газ ю, иштта и нах бехбан гӀерташ оьмаш лелийна, цара и къам хьийзош ду аьлла, церан коьрта чохь ду цхьа шеко йоцуш сан. Иштта хилла хӀума ду шуна, вели со. Нийса кхийтира, баркалла, Дела реза хилийла, шу пурбанца вистхир вара со, аса хӀуманна тӀехь дац, и тӀера даккха йиш яц иза, дӀакиго йиш яц, и хьакиго йиш яц, и Альберто бохург суна нийса хета. ХӀинца кхана Ӏуьйранна сан доьзалхо бац, цара соьга хоттур дара, хӀума ду и дац, аша хӀунда динера и допускать аьлла дац. Дийр а ду иза, хоттур а ду иза, эр а ду иза, тӀаккха хьаьнга а хатта дезаш ду иза, ала дезаш ду и, цу тӀехь жоп хила дезаш а ду. ХӀинца соьга хаьттича, эццахь цхьа отмазка йича, бесполезный хӀума ду и дац. ХӀун динера вай? ДогӀо 97-й год ду вай, первый тӀом дӀабели вай. Вай хӀун дира цигахь? Вай муха нисдира вай цигахь? Дац, вешан Ӏедал тӀехӀиттира вай. Вешан хӀуманна тӀехӀиттира вай, вешан Ӏадатана тӀехӀиттина, чекхдовла гӀиртира вай, ца гӀиртира вай. Вайна хӀун ду, ХӀинца тахана эр ду-кх вай, иштта цхьа отмазка туху-кх вай, дац. Делахь эццехь йиша ма яцарий, хӀара ма дарий, важа ма дарий, хӀан, всё равно простить ди вай, дац, хала дара вайна, ницкъ бара вайна, да, короче, хӀуманна тӀаьхьа хуьуш дацара вай аьлла, простить ди вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа хан йолу вай. Уже 30 лет ма даьлла вай. Тахана хӀара хан ю хӀара дӀайоьдуш. ХӀокху хенахь тахана со а ву, ну, тхайн берийн бераш а долуш нах ду тхо, даккхий нах ду тхо. Иштта ветеран ву. Вайга хоттуш ма хотту эца, молодёжь, хоттур ма ду вайга. Хатта а хоттур ма ду вайгара, жоп а доьхур ма ду вайгара, и дац. Всё равно вайна отмазка карор яц эца тӀехь, дац, эца хӀуманна тӀехь, дац. Вай хӀун дина, вай хӀун лелийна, вай мича тӀехӀиттина, хьанна тӀехь чекхдевлла вай. Цхьа хӀума ца дина вай. Вай отмазка а ечча лелла ду вай, дац. Тахана дийна а диси вай. Муха диснехь, дисна-кх вай дийна. ТӀаккха и оппоненташ дийна бисина. Уьш а болуш бу, уьш а, дац. Вай а ду дийна а долуш, дац, дисина. ТӀаккха хӀинца тахана ваьш динарг хӀун дара аьлла, дац, хьалха тоха хьанна дийца ала ду вай? Цхьа хӀума дац вай. ТӀаккха вешан берашна хьалха, берийн берашна хьалха, дац, дӀадийца хӀун ду вай? Цхьа хӀума дац вай. Вайна хаа дезара иза. Ши шо далахь, кхо шо хьалха далахь, дац, дийца а дийцира, ала а элира аса, дац. Иза цхьа дийцарх, аларх чекхдолуш хӀума доций хаьа суна, дац. Факт ю иза, дац. Но факт сайгара, дац, сайн доьзалхоша, сайн лулахоша, сан берийн бераша, кхана Ӏуьйранна сайгара хоттур дуй хаьа суна, дац. Шу хӀун динера аша, аша хӀун лелийнера аьлла. Аша хӀун юьхькӀам бинера аьлла, дац. И тахана эс тӀе деана, дац. Вай хӀун дина? ХӀун, Джохарна тӀе а тевжина Ӏийнера вай? Я Асланна тӀе а тевжина Ӏийнера вай? Я хӀун, Шемина тӀе а тевжина Ӏийна вай? Хьанна тӀе тевжина Ӏийна вай? А? Вай хӀун, короче, адамаш дацара вай? Вай ара а девлла хӀун, молланаш балахь, до, уьш балахь, уьш балахь, цаьрга ала йиш йоцуш дара вай. ПаргӀато ма яра вай, маьршо ма яра вай. Цаьрга а ца эли вай, вукхаьрга а ца эли вай. ХӀоккхахь харцо ю лелош аьлла, дац, эцу тӀехь ма ца эли вай, ца эли. ТӀаккха иза тахана даккхий хили вай, даккхий хила, дац, берийн бераш дуьйладели вай, цара вайгара жоп доьхур долуш а ду, кхана Ӏуьйранна, нийса а доьхур ду вайгара, дац. Соьга хаьттича, соьгара доьхуш долу жоп, дац, нийса хир ду аьлла хета суна, дац. Цхьа хӀума а ца дина-кх аса. Я аса а ца дина, я вукхо а ца дина, я вукхо а ца дина. Я ветеранас а ца дина, я вукхо а ца дина. Цхьа хӀума а ца дина. ХӀинца тахана и отмазка лехча вайгахь товш дац иза. Нийса дац, хаза дац иза. Вайна хаа дезара и, селхана хаа дезаш ма дара вайна, тахана хаа дезаш дацара вайна, дац. Селхана хаа дезаш дара вайна, дац. Вешан Ӏитталуш долу хӀума дац иза, мел юьхькӀам болуш ду, мел юьхькӀам боцуш ду, мел вайна тӀедогӀуш ду хӀара. ХӀинца тахана ваьш тӀедеанчу хенахь хӀара чам боцуш долуш, барш доцуш долуш, хӀара хӀума тӀедеанчу хенахь дац хӀокху тӀехь йистехь-кха дийнал долуш кӀентий ма дац вай. ХӀунда дац вай? Вешан юххе хӀиттина нах бац вай, кхидерг дац вай. Всё равно отмазка етта вай эцу хӀуманна тӀехь, дац. Дан ма дац вай. Всё равно дац-кх вай. Нислуш дац, хӀунда нислуш дац? Вай ваьш доцун дела. И вешкара дуста дезар хӀума дац иза. Вешкара дуста дезар дац. Селхана иштта хиллера, оцунна тӀе а тоттур ду вай, хӀокхунна тӀе а тоттур ду, дочунна тӀе а тоттур. Вайгахь товш ма дац иза, хаза ма дац иза, дац. И дӀасса а ца тоьхча дац, ваьш тӀе а лаьцна дац. Действительно, ваьш кӀентий уццул ца хиллий, уццул агӀо ца нисъеллий, ваьш лела ца хиъний, ваьшкара хӀума дац, и хьалха даьккхича дац. ЮьхькӀам хир барий те вайна? Хир бара аьлла хета суна. ТӀаккха хӀинца оьшуш дацара вайна и, дац, дӀасса тетта а ца тоьхча дац, дочунна тӀе а ца тоьхча, дочунна тӀе а ца тоьхча дац, цаьргара вайна хир болуш пайда а бацара, Вукхаьргара хир болуш пайда бацара вайн дац, я вайгара, ваьшкара дац, хила пайда бац вайн эцу хӀуманна тӀехь. ХӀунда бац? Вешан деша долу хӀуманна тӀе а хӀиттина, чекхдевлла дац вай. Соьга хаьттича боху шуна ас, суна иштта бу шуна, и хӀума дац иза. Суна со бехке хета шуна, Делла дуьхьа хета суна со бехке дац. И селхана ас ара а ваьлла дац со, хӀунда ца лелла эцу хӀуманна тӀехь дац, и жамаӀаташ йолуш хенахь, и шариатский гвардиш йолуш хенахь, и нах лечкъош хенахь, вукхаьрга важа деш хенахь, ас дийцар доцуш дац, ара а ваьлла, ас йистехь дезаш яра цигахь дац, ас цхьа а хӀума а ца дира цигахь дац. Дийца а дуьйцуш Ӏад Ӏийра со, тап аьлла Ӏад Ӏийра со дац. Со, ладно, хӀокхарна мегаш делахь, сан нахана ца дезаш делахь бохуш дац, Ӏад Ӏийра со дац, сан бехк ма буй. ТӀаккха со ца хилий эццехь кӀант дац, сайн нахана тӀехь издеваться дайтий ас дац, сайн наха юьхькӀам ца бий ас. ТӀаккха иза тахана хӀокху цул тӀаьхьа 25 шо хан яьлли, юха а дац, юха а дац, Ӏад Ӏан везаш ву со, юха а тӀаккха иштта хила дезаш ду хӀара бохуш дац, юха а отмазки яц, сан йиш яц, и со кӀант валахь, айса дуьйцуш долу хӀума нахана дош хетийта, и наха ларам бан хетийта дезаш валахь дац, ас лело дезаш ду и хӀума дац, дийца дезаш дац иза, баха дезаш дац иза, кего дезаш дац иза. Эцу хӀуманна тӀехь чекхвала веза, и мел хала далахь, мел муьста далахь, мел чӀогӀа далахь. Вот ты увидел, Урус-Мартане там сидят, и ницкъ ма бацара цаьрца. Да, кхидӀа чекхвер вара со. Далахь, дацахь, дац, эццехь, дац, цара лата а лета, дац, эццехь дӀа а хӀоьттина велира цара со, дац, эццехь цхьана дӀа а хӀоьттина велира со. ХӀара гӀурт гучул а боху я? ХӀара гӀурт гучул боху я? Тахана хӀара хӀумаш а ца дуьйцуш дац, хӀара хӀумаш а ца кегош дац. Эццехь цхьа кӀант хила велира со, ца хилира со и кӀант дац. Я Урус-Мартанехь ца хили со, эццехь ца хили со, дӀогахь ца хили со, цхьаннахь ца хили со дац. ТӀаккха хӀинца сайна отмазка ваьхча, ас гӀуллакх хир дац аса цунах дац. Не получается так, дац. Хьа тоьхчи дац, бесполезно ду и дац. Тахана хӀара баккхий нах буй, хӀара баккхий нах, со санна болу баккхий, соьл баккхийнаш бу уьш дац, шорта. ХӀорш тап аьлла, кӀезий хила, хьа тӀаш бу хӀорш. Всё равно дац, церан ги догӀур долуш а ду хӀара, церан берашка кхочур долуш ду хӀара, церан берийн берашка кхочур долуш ду хӀара дац. Ӏан йиш яц, мегар дац. Нах хила деза эцу хӀуманна тӀехь дац. Суна эхь, бехк хета дац, тахана Халифас ара а ваьлла дац. Ва, ас массарна а дац, чу туху шуна, сан вара дех ца везаш волу, ас и хьалхе хӀунда ца аьллера? Ас и хьалхе хӀунда ца дийцира? Пхьанмаца дац, ара а ваьлла дац, иштта, иштта ма дара, хьалхе хӀунда ца элира вай? А? Пхьанмате хьоьжуш хьаш дара вай, дарий? Дара. А? И Пхьанмат валлалц хьаш дара вай, ца девзаш дара вай, дац. Шадерг довза а девзаш хьаш дара вай, дац. Шадерг довзара вайна, и шадерг олуш дацара вай, дац. Товш ма даций, хаза ма даций, хӀокхара и эр дуй, вукхара важа эр дуй бохуш дац. Иштта цхьа кӀезий хила лийрий вай, дац. И тахана хотя бы признать дан мегар ма ду вай, дац. Ваьш кӀентий ду ца баха вай, ваьш нохчий ду ца баха вай. Ваьш нохчий хӀуманна тӀехь чекхдовла гӀерташ ду, конкретно нах ду бохуш дац, ваьш хӀума даккхий деш, ара а девлла хилча дац, вай признать дан ма деза, баккхийчара хӀетте-ветте признать дан ма деза, шайн тӀедеана долу хӀуманна тӀехь дац, кӀезий ма хилий вайх, дац, вай нах ма ца хилий, ваьш хӀуманна, ваьш тӀедеана долу хӀума чекхдаккха нах ма ца хилий вай, а? ХӀинца тахана хӀу Закаевна тӀететтина Ӏийр ду вай, я Тумсона тӀететтина Ӏийр ду вай, дац, царах нах бина Ӏийр ду вай, цара вай хӀума галдаьккхинера аьлла Ӏийр ду вай, я Рамзанас галдаьккхинера аьлла Ӏийр ду вай. Цигахь хӀун юьхькӀам хир бу вай? Цхьанне а агӀо хир бац. Вай вешан кертара арадовлий вай, юха признать дай вай, ваьш кӀентий уццул ца хиллера. Вешан хӀума лардан нах ца хилий вай аьлла дац, арадовла мегаш дац вай, и ала а, и признать дан мегаш дац вай. Признать дай вай и хӀума, а? Чохь и гайш йина, йикъо бетош йина, диванаш тӀе дӀа а дийшина Ӏаш ду шу, дац и баккхийнаш, шоьга бах шуна, дац. Шоьх бешара волуш цхьаъ вац шуна, дац. Дистхила, меттахдовла, кхана Ӏуьйранна дац, юьхькӀам хир бац шуна. Аша хӀокху чу а даьхкина дац, я дехьа канал чу а даьхкина дац, Делан дуьхьа, суна хаам хаар баьхча дац, шу отмазка етта гӀерташ дац, бесполезно ду шуна. Соьга а ца тохало шуна и отмазка, дац. Суна а хала ду шуна и отмазка тоха, дац. Суна хаа а ца хаьа, и муха тоха еза, дац. Ну, бакъ ду, шаьш нохчий далахь, шаьш кӀентий далахь, дац, и цхьа а отмазка а ца етташ, дац. Дан ма-дарра арадовла, шайн доьзал хьалха юьхькӀам хир бу шуна, шайн нахана хьалха юьхькӀам хир бу шуна, дӀочеран хьалха хир бу шуна, накъосташна хьалха юьхькӀам хир бу шуна, дац. ХӀокху дуьнено признать дийр ду шу, нах дара аьлла, дац. Тахана нах доцуш ма лелийша. Дела реза хуьлийла. Да, Дела реза хуьлда. Вот именно, что они не задумываются о своих детях и внуках. Сейчас они цхьа хӀума дина цара, до цхьа бохк белла, ца бохк белла, цхьа ахчанах кхидерг ира белла, цхьа хӀума леладо цара. Европе хьабо, я цӀийнаш бу. Неважно, где бы они ни находились, в какой бы ситуации ни находились, они вообще не задумываются. А берашна ас хӀун юьтур ю? Они не задумываются об этом. Да, они заработали деньги, они оставят своим детям деньги оставят, чтобы, ну, типа, чтобы дети были Аса и деньги дӀа ца йолуш, дӀа ца йолуш хӀума ма яц и. Да, чтобы они в комфорте жили, цхьа ахча дуьту цара, цхьа виллаш йо цара, цхьа хилийта цхьа виллы с бассейнами. Но они не задумываются о том, что они оставляют им вообще морально. Цхьа бух ца буьту цара, цхьа хӀума ца до цара. И вообще, дуьне, да, хьоьца вала везаш вай, придурок ты. Я вообще образно обращаюсь. Хьо придурок, хьо вала везаш ма ву. Хьо охуел, да вообще, какие ты можешь, как ты можешь вообще там какие-то там выстраивать, какие-то там. А хӀун дуьйцу вообще? Хьоьца лийр ма ву, чёртовой матери. Тебя даже не спросят. Жал нагӀост хьо, харц хьо. Хьо цхьа кефирский цхьа хӀумаш дуьйцуш ву, ахь хӀун боху, ахь царна бахамаш и идеологи ма йита боху. Это шайн доцу сказочный мир. Это истори хӀума яц. Хьан дайшин истори, жахӀилий истори ю. Нах шайн къаьмнаш дуй, цу истори тӀехь шайн пачхьалкхаш дӀа а хӀиттина, шайн байракх йолуш, шайн тагӀуц хир ю, герб йолуш, шайна хеташ кепара, шайна юкъахь низамаш а дитина Ӏийнаш буй. Иншааллах Рахман, Аллаху Экбер, четырёхслойный турецкий, вай церан байракхаш хьа а яьхна, бакъдерг тӀехь хача йоцуш нехан байракх хьаяккха муха вай цунна ца хаьа, ша хуучо дийца, тӀера хьаяьккхина хача йоцуш нехан байракх хьаяккха муха вай, ша цунах хача гӀерташ вац шена. Ну, не суть. О, нахана шарипат дӀахӀотто езаш ма ву. Аллахьан закон дуй, и ца дезаш йолу кефирий е еза. Хьо дуьхьал кхеттачохь, некъа тӀера дӀахило ши парс дӀабоху, Рэмбо волуш санна. Это машина тӀе хаа бакъо дӀа а йоккхуш санна. ХӀара ю хьан дӀахӀотто езаш. Ткъа хьан дайша бац цхьа хӀора а маьрша гучу хилла волу. ХӀара санна йолу гниднаш и, шарипат дӀахӀоттош берш и, цара вуй, вуна фараон вуй бохуш. Цигара бойда хьабаьхкина нах тӀе а лоьцуш, царна маьрша волуш, царна тховлуш. Тахана хьо ублюдок яц, тахана хьо нохчи ву бохуш, хьо Европе Ӏа а еана. Ца йогӀу хьайн бусалба вежарий йолчу мудак хьо ма йо, хьо едда еана, кефираш болчу хьа а еана, иштта хьайн дайша санна хӀора муьлхха къоман и валахь, муьлхха дин тӀехь и валахь, маьрша волуш йолу, буьйха кефираш йолчу хьа а еана, церан рицкъ дууш, йижина Ӏуьллуш, ЮгӀане чохь хӀун дуьйцу, хьайн доьзална чохь хӀун Ӏамош ду. ХӀорш кефираш ю буех. Со гӀенаг, керст буех, керст тӀехь кехат хьоькхуш лелаш бу уьш алар. А тахана вайна, тахана хӀокху хӀинца дӀахӀотто, хӀара хаза хӀума дохьуш верниг вац. Эхалла тӀулгаш, дечкаш хьоькхуш лелаш цига. Это, тахана, тӀаккха со ойла йо аса, Ӏалий, ма доккха хӀума дохьу, да. ХӀара ша болу нах, короче. Тхо дайша Ӏамо безаш хилла кхуьш, короче, кехатий, хий, тӀулгаший, хӀуманаш хьаькхаш воккхур дац, хи дума бен цӀано йийр яц цигахь. Это, тӀаккха хӀокхара хӀума, аха, боху, шу дайша жахӀилийш ю, боху, тагӀут. ТагӀуна мушрикаш, муртад, цхьа зикар, и зикар деш болу, и сан дайша бац, церан тӀехьа шу бетошал цӀена ю-кх. Это шу шара бусалба дин дохьуш яьккхина пришман догуш, шу тӀехьа, просто шу тӀехьа яц, и тӀулгаш хьаькхна шу хьаяьккхина. И тхо дайша тӀехьа цӀена ю-кх шу бетошал. ХӀунда аьлча хӀара шу хӀума дийца доладелча, барт, массо а хӀума полна бехлуш ю. ХӀара Делера хилийш ма яц тӀаккха. Шу иштта долу бер царна къамел таг, короче, цхьа, и хӀума леладар, иза а нормально ду моттийта гӀерташ, ну, и не один кхелли. Гой шуна, хӀара оправдать дан волавелча, хьо вообще муьлхачу къаман хьалха, хьо йоцу хӀума а хуьлу, дӀайолу. ХӀунда аьлча хӀара хӀума лартӀахь доций тахана, муьлхха а кхетам болу адаманна, муьлхха зудчунна, тагана хаа ма хаьа ларт хӀума доций. Доккха дегӀ дарий, цу хенахь хьалхе бу. Представь, деш, просто дийца, тхо дайша ю хӀуманна тхо оправдание шайн еш ма яц. Хьан гайтиш тхо дайша, тхо цхьа гиний шуна оправду вилет деш, цу хенахь, цу заманахь тхо дайша иштта ма ца кхеттий, хӀинца иштта ма дуй боху. Цхьа, представь де, шайн лууш йолу век хьалациш, тхо дайша ю хӀума, хӀинца тахана оправдывать дан дезаш дац, 21 веке а цӀена ду-кх тхо дайша ю хӀума. Кхетий шу? Нохчийн къоман дайша буй, цунна тӀехӀоьттинарг йоьӀарш ца гӀутту, хӀунда аьлча вайна тахана хӀун го, 21 векехь лелош ду вай дайша, или до испокон веков маьрша стаг витар, муьлхачу динехь и валахь. Это. Гой шуна? Тахана 21 веке наха хьаэцна вай дайша хӀума дац вай дӀакхоьссина долу. ТагӀут. И лелош бу, цига бусалба нах уьдуш тахана хьаоьхуш ю. Сирера хьайоху, Нохчийчуьра хьайоху. Искусственный интеллект даже когда появился, всё равно вай ду кхузахь приоритете. Ду де, Альберт, деши санна цӀена хӀума ма ду. Цигахь 10 дела валахь, цигахь цхьа дела валахь, цунна цӀе хӀуъа ялахь, цунна вообще цӀе йоцуш и дела валахь, муьлхха къамман хьалха, хӀара ша долу дуьне дала а делла цига дӀадохчий, хьан так, хьажитал хӀун лелийна аша цу дуьнен тӀехь аьлла. И нохчалла лелийнарг вац, корта айъанча, и нохчий дайши хӀума дац, и къобал ца деш, дела хилийш ма яц, Альберт, хӀун ду цигахь гӀо? Гайтиш я суна, вай дайша лелийна цхьа осал хӀумий, цхьа меттаза хӀумий, цхьа оправдывать дан дезаш хӀумий. Гиний хьуна цо хӀара и иштта ду. ХӀа, хӀун яц цу хенахь до, хӀун яздинче король ма хиллий, иштта цхьа шийтта долу. Суна тӀехула дӀаву шу король, шу хӀара веанарг вац, шу хӀара, хӀун яц, дуьйцуш хаза дац, а тӀе тӀулгаш хьоьху, суна хӀорш тӀехула дӀа ма бу, сан дайша-м ца лелийна. Дера ца лелийна, тхо дайша-м ца хилла, урамехь боьдуш лаьтташ, дӀаса а ца хьош, бехлуш. Ша ваьлчий бан шен движение цӀанъян хӀума езий, цхьа мохь бетташий. ХӀара ас дуьйцуш дац, хӀинца хӀокху дӀахӀитто хьадисаш ма ду шу, очищение камнями, тӀаккха собар де, бусалба динехь дац хӀара. Суннат ду-кх хӀара. По сунне хьо хи эцна ваха йиш йолуш вац. Это вай дайша хӀума жахӀилия ма ю, боьхалла ма ю вай дайша лелийнарг. Нохчи тӀулгаш хӀари, тӀулгаш хьекхари. Каким образом, если в то время, вот именно когда вот, как, ну, якобы появился этот пророк, у нас была канализация, у нас было водоснабжение, шорт, цӀена хи дара вай хьадогӀуш, родниковое, кхидерг. ХӀу, гуан, шу цхьа кхийсалит дуьйр до, шу цхьа шайн дайши хьекъал хили гуан, хьо суна кхоссалуьйтуш ву хӀокхахь. Аса Дала, Дала аьлча, нийса Дела къинтӀера ву, Аллахо а гайта ма гай, а пример для подражания ма ву хӀара хӀокхахь. Хьан дайша канализацеш дӀа а яьхна, хӀорш санна урамехь миччанахь бехлуш лелабезаш хилла. Какого чёрта царна дӀа а лечкъаш, цхьа специально отведённый меттиг йолуш, чохь хи а долуш. ХӀун эрна къа хӀун дан хьоьгуш ду? Ахьа и хӀумаш хьо лелош, хьо лелча хьоьга дин дӀа ма ца даржало? Хьо хьоштагӀаш еш, цхьа цӀено еш, хьо лелча, Аллахьан закон дӀахӀотто хан ма ца йису хьуна, накъост? Вопрос. Что делать? Что делать? Всё говорим, говорим. Надо что-то делать же, какой-то поставить план, коалицию собирать, регион, цхьамма деш ма дуй. Вай и дийца, вож дийца, гӀуллакх ца хуьлу цунах. Надо за собой людей тянуть. Для этого нужно что-то делать. Не, гӀуллакх хуьлу, гӀуллакх хуьлу. Сначала, как христиане говорят, сначала первое было слово. Вай къамел дан деза, вай къамел дин, шадерг и надо пену поднять, чтобы пена поднялась, а потом будем пену эту снимать. Жижиг кхехкош хенахь, жижиг чу кхуссу ахь шийла хи чу. И кхехкош хенахь чоп хьалайо, и чоп дӀайоккху, юха тух тосу, кхидерг иштта по порядку дан дезаш ду иза. ХӀокхул жима хьалхо йийцина тема яц, по этой теме иштта ролик гойтур яра ас. Гайтале объяснить дийр дара ас, наверное, хьан гайтале. Иза нохчийн къам дац иштта, шен цхьа, шен дахар, шен самобытность, иштта цхьа къуьйсуш, цхьа миска лаьтташ долу дац оцу гӀазкхашца. Иштта царна юкъа а йоьлла, царна юкъа а воьлла цхьана, иштта таттавелла царна юкъа а вахана, оцу зудчун, берашна, баккхийчу нахана массо а, короче, дац. Къам дац, оцу къоман юкъа а вахана, шен цхьа идеологи а яхьаш иштта. Вахийна волу стаг вуй, но халла шайн и чуьйраш текхош, шайн декъий текхош, шайн иштта шайн болу байланаш, мацалла, и халонаш, и тӀедеш долу гераш, бойуш, хӀаллакбеш болу доьзалш, и ша дерг иштта, и ша долу и шайн и цӀог эр ду-кх вай, и текха а деш, короче, халла цхьа полутруп, цхьа чеченского народа, иштта цхьа долуш долу, цу юккъе иштта цхьа вай а веана, иштта цу тӀехьа дӀа а лечкъа доккха къамел деш, цо муха къамел до, просто дӀагойту ас шуна. لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлла, или же шахидин вер дойту, будучи униженным, дийца хьайли, или же из боя. Араб, та, до, хӀинца вай, гӀалгӀай вай, а чу а даьккхина, церан зударий а лелий, церан нах байа, цаьрга доза а хьадаьккха, царна тӀехь таӀзар деш, хӀунда вай малаш, хӀунда боху дело, цӀенде хьалховше, декъа а декъа шу хӀирий. Жихаде бай, хьадаьккха церан фарз ду хьан, шайгана хьадаьккха, дуьхьал хьадаьккха фарз ду хьан. Иза иштта нохчийн къам дуй, цунна хечи чу а ваьлла, иштта чета дуй, иштта чу а ваьлла, цу чуьра иштта хьала ара а хьоьжуш, бохуш, иштта куьйгаш а лехкаш. Иштта дийр ду, иштта дийр ду бохуш, дац, куьйгаш лестадо, пӀелгаш лестадош, дац. Юха оцу нохчийн къам миска шен долуш долу и терпеть деш, деш, иштта. ТӀаьхьара шен хечи иштта хьаоьцу, иштта тӀера иштта хьа а йоккху, иштта ласта а ве, дац, оцу хечи чуьра иштта дӀа ара кхуьссича, оцу чуьра разный цхьа чуьйла насекомыши, личинкаши цу чохь йолуш йолу цхьа хьагулъелла йолу цхьа клещиши, цхьа бактериш яц, уьш иштта ласта а йина, иштта оцу чуьра гӀоттаделла, оцу хечи чуьра иштта ара ластича, 5 секунд царех хӀун хуьлу го-кх вай сразу. Цхьа хьаэца хӀума а доцуш, я хила меттиг а боцуш санна дац, мичахь ца хууш, тӀе пазяеш. Мне знаешь, что кажется? Мне знаешь, что кажется? Что вот этого человека, он же молодой был в то время, 20 с лишним лет. Там просто его грузанули и... А, да, всех нас грузанули, иза дуьйцуш ма ду вай, хӀинца тахана вот это же повторяется. Как торпеда, понимаешь? Вот торпеда, сон уйс. Да, да, да. Да, вот когда оцу нохчийн къоман тӀаьхьара хьаоьцу иштта ласта а ве, дӀа гена тӀаьхьара, оле иштта ласта а йина, короче, вытрусить йо иштта. Жовволи, по всем Европам иштта дӀайса а бовди. Мы меритократы, мы демократы, мы гиппократы, мы в военное время воевали, боролись. А Джохар, вот он это шариат нам поставил, а мы просто по военному времени жили. Вон Джохар, видите, это Масхадов, вот эти вот, они ставили шариаты бохуш. Иштта дӀайса а бовди дац. ХӀара иштта доккхий къамелаш деш, куьйгаш лесташ вац. ХӀара иштта цхьана меритократ хилла Ӏийр вара, просто он себя закопал уже полностью, вад, шен задний яккха метта цхьана вада а ветта, короче, бандитизм лелийна, уже вайла меттиг бацара. А так он бы тоже бы иштта меритократ, мы, хӀунда аьлча партократ, хӀокхузахь дукха ма бу Ӏаш, примерно и санна берш дуй. Просто хӀокхо ша полностью закопать вира, уже не было там варианта как-то выкарабкаться из этого. Иштта и зулам хуьлу цунах, да, в итоге. Да, изначально, если так посудить, изначально у него были мотивы благородные. Вот, и вот прям вот с самого начала. А потом раз, они ему, короче, кто-то там рядом. Не, вот он же не стал так вот сам по себе. Кто-то был рядом. Это был кто-то рядом, который ему, короче, в мозг влез. Ша ма ца хилла, я не могу этого поверить. Ша иза, анализ дина, хӀара дина, важа дина, короче. О, а теперь вот вы кафир. Нет. Я думаю, короче, кто-то там его внедрили, в его группу, какого-то там вот этого агитатора. Нет, там к гадалке ходить тебе не надо, к бабке какой-то. Там всё просто и чётко. Там Фатхи увидел, что он там дерзкий, самолюб, там туда-сюда, цунна цхьа момент чу гина, ага, аьлла, цунна сразу тӀехьа приспособиться дина, цо иштта толкать веш, зарядить вина вайса. Со вац иза хӀара цхьа хӀун дина вообще, цхьа полностью, короче, там сам по себе вдруг ему взбрело, и он стал бохуш. Я это тоже не говорю. Я просто говорю, как работает вот эта идеологическая махина, как она из... Да, вот я это не про тебя вообще, я не про тебя, я вообще вот, я просто тоже не про себя, я просто добавляю. Хочу понять, вот, вай ситуация муха вообще, вот, понимаете, вот как это произошло? ГӀурчча кӀентий буй, гӀурчча кӀентий, Альберт, бехк ма биллалаш, которые хотели отвоевать независимость, они именно этих самых крутых патриотов взяли и посадили на эту тему, и потихоньку повели, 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 и увели их куда-то непонятно куда. Никогда эти люди не патриоты. Во-первых, они бандиты были. Когда они были патриоты? Никогда они не были патриоты. Я-то их с детства знаю. Патриоты, тут просто не эта тема, вообще-то не надо было тему уводить, да, тема была чуть-чуть другая. То есть, когда вот за чеченским народом вот эти идеологии начинают прятаться, начинают на их теле, на их детях, на их трупах, на их вот этом, вообще йол хилал и гӀазкхаша зверство ши, вообще йол хилал со стороны русских, ша йол агрессия, ша йол вай ловш йол на этом паразитировать деш, цу юкъа дӀа а леташ. А потом, когда иштта хьаэц, ластаина иштта вытряхнуть йира чур. Всё, там 5 секунд сразу русских эти, короче, там разобрали, да, порвали на, ну, хуй, етош йол иза. Тряпка ин, да, сразу любой на дӀавоху. Иштта нохчашна тӀехьа вахана, цу нохчашна угрожать деш. ХӀун дийр, джизья лур ю хьуна бохуш, да? Джизья лур я леза, или вуьйр ву бохуш, да? Цо хьахий. Это. Раз, я лух, да, ла, байна. дӀаэла, кхузара гена, чечен юххе дӀайохкхи, всё сразу там на потроха. ДӀайсакхуссу. Не надо вот это насиловать чеченский народ, не надо насиловать, не надо вот этим заниматься. Иди в Бангладеш, там 200 миллионов, и там экспериментируй, делай опыты, тренируйся на кошках, на всяких вот. Я мою тебя полностью. Ибрахим, всё равно дац, муха эр ду хьуна аьлча, дац и цхьа хӀуманна тӀехь дац и цхьа делахь лаам лаьара отмазка дац. Всё равно дац вайн нохчашна тӀехь и отмазка агӀо ца нисло иза. ХӀунда аьлча и хӀума шадерг а гуш хьабаьхкина болу нах бац, они почему-то молчали. Бист ца хили уьш, дац, движение ца яьккхи цара, дац, сопротивление ца йи цара. Вроде бы дац, церан вежарий бара, шичой бара, тӀом беш бара, кхидерг деш бара, дац, цу хӀуманна юкъехь чекх а бевллера уьш. Почему-то все, короче, цхьа промолчали, дац, и тӀаккха, и Да, цхьа там муха вахархо ца гон, эти же люди сидят и здесь, в Европе, мы меритократы. Нет, мы вообще почти голубые. Мы, бог, что мы не такого разлива, как вот это. Нет, мы, это Дудаев шариат, вот он, мы по военному времени жили, бог, что? С кефиршин, уьш дуьйцу, и вахуй, о, дӀахӀиттира шариатский суды иштига. Нет, нет. То есть, система есть, это. Оцу нохчийн къомо иштта дӀаяьлла, иштта дӀайоккху шен тӀаьхьа, дӀаяьлла, суна тӀехьа дӀа а ца леташ. ДӀайло хьай хакабизм, хьай умма, хьай, короче, халифат дӀахӀотте, хьай воре де докъа тӀехь, да? ДӀайло, дӀаяьлла кхузара, иштта дӀаластой. Ах, сразу, дана, дӀайсу, вообще цхьа голубцы, голубой, и шахуй, мы демократы. Не, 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 мы по правам человека везде. Это у любого чеченца спросите, мы вообще шариат все хотим, они хотят, а я не такой. Вообще, что ты должен? Ай дуьйцу хьуна, дац, и за кулисами я дуьйцу, дац, велар нисло са, дац, и цунна тӀехь. Действительно, иштта даже, дац. Но факт ещё другой. Тахана дийна биснарш бу, и цунна юкъахь лелларш бу, и цхьа муха эр ду иза, дац, и тӀемах Ӏиттабелла, цигахь чевнаш хилларш бу, меженаш йоцуш берш бу, хӀуманах Ӏиттабелларш тахана бан ма бай вай, дийне болуш. ТӀаккха баккхийнаш бу. Ну, цхьа муха эр ду иза, цара етташ йолу отмазка всё равно нийса ца хета суна, сайгара бах ас, дац, хӀинца ас, делахь ас хӀара динера уже, всё равно сайх иштта противно ду суна, дац, суна ца лаьа отмазка етта, дац, айса допустить дина аьлла хета суна, дац, тӀаккха со санна волу, ас нахана хаа дезарх, шаьш допустить дина хӀара хӀума ду иза. Аса а дина хилча и дац, мел чӀогӀа со леллехь а дац, мел чӀогӀа хӀумаш дийча, мел чӀогӀа со кӀант вара бохуш дац, и мел йолу Ӏуьргахула со чекхваьллера бохуш, ас дийча дац, факт другое. Сан нахана тӀехь издеваться дина, тахана сан наха бераш а бац. ТӀаккха и ас признать дан деза и хӀума дац, я, знаешь, допустил, сан хьекъал ца кхаьчна иза хӀуманна тӀехь. ТӀаккха сан накъостий ца кхаьчна иза. ТӀаккха хӀинца тахана массара, и сан хенара балахь, соьл баккхий беш балахь, цара ала дезара иза дац, ца кхечи вай хьекъал. Онда хӀума ду вай допустить динарг дац. ХӀинца со реза ца хиларх, со цхьаъ бан вац, 97-й годехь дац и, хӀуй шариӀат кхайкхийначу хенахь. ТӀаккха и всё равно я же не добился того, цхьа муха эр ду, нохчийн хӀума тӀехь дац, хотя сан возможность ма яра, один из богатейших стаг вара со республикехь. Делахь вара возможность йолуш дац, рицкъ дара сан кирахь дац, до севере дуьйна дӀа хьадогӀуш. Я же не добился этого. Это моя вина. И цара и лелош долу и хьарам хӀумаш дац, цара царна йист ма ца яьккхина ас, цара царна хӀумма ма ца кегийна ас. Просто я говорил, и всё. Догахь говорил и всё. Ну, йист ца яьккхира ас. ХӀа, ацара аьллера, вукхара аьллера, накъош аьллера, вукхара аьллера аьлла, дац, таппел хьад ма айса, дац, дӀавала, ма гӀерта цу кхи, хьан воккха дац, хьайн гӀуллакх де, дӀавала, хьуна веш дац, дац, хьайн накъостал деш ву йо, туьар дон, туьар дон бу. А? Туьар дон бохуш, дац, уже 25 лет прошло. Всё. А ничего не изменилось, дац. А тӀаккха дукха дац тхо, иштта даккхий долуш дац, иштта чекх а девлла, хӀумаш тӀехь дац, рицкъ деш хилла, рицкъ доцуш хилла, но факт, промолчали, и шадерг дита ма дитира оха. ИбрахӀим, шу ара а девлла дац, догӀа лелаш хенахь, шун кегийна ду дац, шун хьехам ца беш дац, и шу эццара арадевллачул тӀаьхьа дац, цул тӀаьхьа тхан йист оха яьккхина яц, и тхайн тӀе ца лацар оха, и бахьана долуш дац, и тхайн тӀе а лаьцна а дац оха, тхо нах ца хиллера, тхо эцу хӀуманна тӀехь дийнал ца хиллера аьлла дац, и тахана а дац, тхан доьзалш кхечара тхоьга Ӏуьттур долуш хӀума дуй, Ӏиттина а ду иза, Ӏуьттур долуш дуй, кхана а Ӏуьттур дуй, лама а Ӏуьттур дуй, дац. Ну, хӀинца тахана хӀокхара хӀара динерий, вукхара важа динерий бехаш дац, цхьа муха эр дуй, цхьа мицкъ ду-кх и, нохчийн хӀума яхь. Сравнить йиш дац и, чӀогӀа мицкъ ду-кх иза. Вай ваьш ца яьккхина-кх эццехь йист. Вай ца хили-кх эццехь, дац, вешан государство тӀехӀотта, вешан конституци тӀехӀотта, дац, вай вешан ца хили-кх, хӀокхарна доьхкира вай. Селхана а доьхки хӀокхара, томара а доьхки хӀокхара, кхана а духкур ду вай хӀокхара. Вай гуттара а духкур долуш бу аша, дац, хӀокхарах нах хир бу аьлла дац, вай тешам бан а бацара, ну, факт другой, вай хила ца деза эццехь. Вай хила ма деза, адамаш хила ма деза вай. Вай хила ма деза, вешан хӀума дезаш хилча, вешан хӀуманна тӀегӀерташ хилча, дац, вай ма ду хила дезаш дерш, дац, вай ма дац, цаьрга хьежа дезаш, вукхаьрга хьежа дезаш, я вукхаьрга хьежа дезаш, вешан кертах жоп дала дезаш дерш, вай ма ду, вай ваьш ма ду, вай колхозникаш далахь, вай, хӀу ю, без образования далахь, образованный далахь, без образования, разницы нету, дац, но факт, вешан хӀума дезаш хилча, вай ду-кх эцу хӀуманна тӀехь латта дезаш дерш, дац. Вешан конституци тӀехь латта дезаш вай ду, вешан государство тӀехь латта дезаш вай ду, вешан и гӀиллакх дуьйцуш далахь, дац, эцу гӀиллакх тӀехь латта дезаш дерш вай ду-кх. Цхьа а вац-кх вайн, тӀевогӀур волуш вац вайн, дӀавогӀур волуш вац вайн, вайн накъосталла дийр долуш цхьаллиг цхьа а вац-кх. Ну, и признать дан деза-кх вай. И признать дичи а бай дац вай, паргӀат а дац вай, маьрша а хир дац. Признать а дина массара а дац, баккхийчара, баккхийчарел, баккхийчара, баккхийчарел, кегийчара, массара признать дан деза и дац, вай дийнал ца кхаьчча, вайна Дала хьаделла долу хӀуманна тӀехь чекхдовла. Ца кхечи-кх вай. Дохка а дали вай, кхин дӀа дохкалур долуш ду вай, бераш а ду дохкалуш, вай дохкадаллий дела. И цхьа признание хила еза эцу хӀуманна тӀехь дац. ХӀинца тахана со нохчийн хӀума дезаш ву со, эцу нохчийн хӀуманна тӀегӀерташ ву со, ас мел къахьегна ас, мел къахьоьгур долуш вара со, мел вложиться дина ас эцу хӀуманна тӀехь аьлла дац, сайн ойла еза ас, со и нохчийн хӀума дезаш вала дац, ас сайн ойла еза в первую очередь дац. И сайгара даьлла долу хӀума признать деш, со тӀаккхий а бай нохчи хир вац со, ас и признать деш дацахь. Суна хаа деза и хӀума. ТӀаккха и массарна а хаа деза и. ТӀаккха вай массарна а хууш хилча, и вай массара гойтуш хилча, хоуьйтуш хилча, хӀокху дуьненна ваьш прозрачный дуй, честный дуй, вайна юкъахь цхьа а проблема йоций, вай хитраш лелош доций, алчнаш лелош доций, вешан хӀуманна тӀехь лаьтташ дуй, хиъчий бай, юьхькӀам хир бу аьлла ца хета суна. Может быть, кхечу агӀор хир ду иза, дац, сайна хетарг дуьйцуш ву со, дац, суна ца го и, дац, суна со чӀогӀа, муха эр ду иза, бехке, вацахь бехке хета суна. Сайн хӀуманна тӀехь чекх ца ваьлла. Дела дахийта. Дежан ца боху шуна, кӀентий. Маршалла ду массаьрга, марханаш къобалдойла, хьегна къамел лазар тӀейохана Дала декъал йойла. Братва, хӀун ду вайгахь? Могуш Ӏай массо а агӀор. Къобалдойла, марханаш. Могуш ву, лоьхуш вара хьуна. Да, со разъездехь вара. Хьаьжцӏа вара, хьаьжцӏа вара, хьаьжцӏа вара. Вар, вар, вар. Яр иман чӀагӀбелли, иман, ислам, ихлас, ихван, ша берш чӀагӀбелли африканский носороги. Со хӀума уже суна кхин цхьа а хӀума дисина ду моьттуш вац со, чӀагӀдина долу дерг. ВагӀаргӀо аьлла суна, вагӀаргӀо. Тахана дага эхича дерг дац. Аса дуьйцуш, дуьйцуш, иштта вай 75, 80 лет коммунизм дӀаяьлла, тахана а вай дуьйцуш ду аса. Хьайна тӀе бехкаш ма лийца, бехк бац вай цхьанна а. ХӀара зама ю дӀайоьдуш, естественно. Ну, дог. Вот, вот, вот. Гуш долуш бехк. Даге хьаьжжина ала-кх вай, даге хьаьжжина аьтту бойла алара-кх вай. Тахана всё равно яр вай дийца, къаста, вай дагардерг ала, я меттигаш нисбелла вайна, пока кхин яр доцург вай керахь хӀума а дац. Вовшахкхетар а хилла, дагардийцар а хилла. Делахь, со воккхавина ца вала, иштта вай дистхила йиш йолуш, дагардерг ала йиш йолуш. Саг мел хилчи а хийцалаш хилла, гӀалаташ долуш хилла. Но тахана дӀадоьдуш долу дуьнен тӀера дерг дуй, дуьнен тӀера политикег, кхег вай хьовса дезаш ду, яра а вай юьйцуш ю. Цундела Дела реза хуьлда аьлла луург дара-кх суна шу массо а кху новкъа тӀехь дӀалелачунна, Дала ницкъ лойла вайна. ХӀара иштта лаьтта дац шуна цхьана юкъ-юкъе, хеда ду шуна хӀара. Дика хенаш йогӀург ю, Дала мукъалахь, вайна ца йогӀахь, вай берашна а, берийн берашна а. Ваьлла шуна со. Абак, хенаш шаьш хьайогӀуш ма яц. Ни одно в мире никогда само собой ничего не бывает. Иштта Ӏад Ӏе бохуш. Бусалба Ӏедал бан Ӏад Ӏе. Вукхара бан Ӏад Ӏе. Ӏад Ӏа дезаш дац. Действовать, действовать, ещё раз действовать. Ас бах Ӏад Ӏе, цундела бах ас вай дуьйцуш, аьтту бу-кх вай, тахана дийца а ду, хьалха-м вай возможность ца хилла. Тахана вай даллаш дерг дан дезаш ду-кх вай дийцина, вай тӀемаш ца эш вайна, вай тӀемаш бина, вайна оьшуш дерг, вайна догӀуш дерг ду. Нах санна, кхуззиг йоккху Европе Ӏаш нах санна, Дала дисира. Царна дерг вайна, вай кхин хӀун оьшуш ду? Вай хӀинца вай цӀахь а долуш, кхузара дерг хилча, цхьа а цхьанхьа дӀа а гӀертаргвацара, цхьа а проблемаш хиргецара. Иштта Ӏаш хирг ма дара вай, хӀинца маьӀ-маьӀне дӀа а кхийсина Ӏаш ду вай. Ну, тахана цхьа нислуш ду аьлча, цхьа кхин хӀума юкъе а далийта. Нормально, къамел дира, цхьа а проблема яц. Всё хорошо. Могушалла муха ю? Могушалла, алхьамдулиллахӀ, дика ю, вай хене хьаьжча, тахана могушаллаш юьйцучохь дац вай. Вай хьенех хьовсуш дац. Там идо хӀоцуна 18-летний, а, у, а, у бохуш Ӏаш хуьлу, 70-летний гӀорчу аьлла, короче, 100 отжиманий еш хуьлу. Так что это Альберт, хӀун ду хаьий, тахана гойна хьалкхуьуш йолу поколение, церан кхин возможность ю. У них массо а электроник, меллиг, церан вай хьалха куьйгашца лелийнарг дац, муха аьлла, трудом, потом динарг тахана эцу пӀелгаш детташ, дан йиш йолуш хӀуманаш ду. Зама ю дӀайоьдуш, прогресс идёт, мы всё равно, вай согласиться ца дичи а дуй, дӀайоьдуш яра. Ну, хи гуьйа цхьа катастрофа резко, интернет если отключить раз-раз аьлла цхьана баттахь дӀаяккхи, всё, это катастрофа. А старые, тахана ас юха а ала-кх, хӀунда кхузахь бераш школе доьшучаьрга 2 плюс 2 умножить на 2 аьлча, сразу калькулятор тӀе кхета уьш. Это мы знали, вай в голове, вай ца лелийнера хӀуманаш. Цундела хийцалаш ду а кхаьчна, ногу дӀаваха, кхин ван хьажа везаш ву. Не в пещеру обратно, а в ногу, вот там мы должны в ногу идти, не отставать. Вай ацаг ца дахийта, лелош бахьанаш овш ду вай, кху чохь дуьйцуш ду. Дала аьтту бойла-кх тахана лелошчунна терпение тоийла-кх, Дала аьтту хӀума дац цунна. Дала шуьца. АргӀо, я вай кхачалур ду хьуна, я хӀун дойур ду хьуна, я хӀара хӀума шен метта дӀанислур ду хьуна, цу шинна цхьаъ хӀара ду хьуна. ХӀара дуьне а кхаьрца далахь, вай кхаьрца дац. ХӀара дуьненна тӀехь полностью шариӀат далахь, вай кхаьрца дац. Маршалла ду массаьрга, Абак, хьо маршалла гӀела, хьо ма дӀавайна, хасийта йо хезна вуй хиъна, ма дуй муо. Не, со цхьа жимма иштта дӀасаволуш, дӀасаваьлла, разъезда хӀора со, кхин хӀума долуш вецара шуна. Дела реза хуьлда шуьга. Маршалла, Албурак. Албурак, Албурак боху сан, Абак, кху чохь кхин объясненеш луш яц цунна, иштта хьо цхьа юкъара ваьлла хан хуьлуш, хьажа цӀа вахана, аьлча кхетавеш ву ша. Да, всё равно кхуза юкъера цхьаъ ваьлча сагатдайла хаьа суна, но кхин сингаттаме хӀума ца хилчахьана. Почта работает. Аьлла-кх, цундела, вукху Хьо дагаволуш ву, бакъалла, Абак, ну, вспоминали. Не, вукху бац, вукху сиха хьакхача. Мы тебя вспоминали посмертно, молодец. Эза дукха ву, бакъалла, аса гӀуллакх доцчу капсулица дела, со Швейцари вон те, ай под музыку, а чагӀар мос. Посмертно вспоминать вина аз вообще дика дара, дела, дӀаваьлчи. Иштта вер Абак бохуш бу. ХӀокхара хӀун до, Эльберт? ХӀорш сих, шу сих дӀа а догӀун, юха а дела, ма дика кӀант вара, Абак воцуш хӀу хи бохуш. ХӀокхарна чехка дӀабоху лаьа хӀокхарна. Вала ца бохку жима Ӏа а Ӏийна дуьйхьа, къахьегам. Къахьега лууш дац, совсем. Иштта аттам гӀо голуш вац со, всё равно держусь. Ветеран ма ву, ветеран санна саг ма ву со. Будем бороться. Бороться, да? ДӀавоьдуш верг максимально зе деш вогӀу веза. Максимально шайн дайшна зе деш верг вуй, цунна зе деш ма вогӀу веза. Да, я, лаьцна, варз Абак, хьо вочу хила хьайцита кхо-виъ ца вуьгуш ма ву. Не, со дӀавоьдуш хила, хьо дӀавоьдуш я, цигахь хьала а ваха ши ялсамани йолчу тера ду, нохчийн ялсамани, Ӏарбойн ялсамани, хьо дӀавоьдуш я, уьш дӀа чу хьовсабе, уьш шайн гур еш, цхьа чобалга. Короче, ах ЛГБТ клубе, ах, хӀун олура цунах, публичный доме дӀахьовсабе, уьш хьо дӀавоьдуш я. Не, варидаш тӀаьхьа воьдуш ву со, цигахь групп набирать дечеран отдельно счёт хьайоьллург ю. Шайн входить дечу колодцаш яхачу, цига хазийтарг ду-кх аш, вари даш бахначу, царна тӀехь дӀаваха дагахь ву-кх со, Дала мукъалахь. Замхар вара со Ӏарбой барделчохь боху. Ӏарбой, ММН-чам кхузигехь ма ю уже, цига дӀа ца кхаьччи. Вот, вари да. Цхьа хӀума гина боцуш тера ду хьан дуьнен тӀе дӀадоьду. ХӀокхерара важа вацара, хӀун олура цунах, ала, торгаш вац кхеран лелла волу. И санна, короче, цхьа жима дӀасабовлуш ма хилла, и ялсамани яц, и мичара придумать йина ю, и стенах тера ю, сравнить де хӀума хир ма дарий кхарна, ара акхарой ни хрена гина яц, цундела хьан ца хаьа цара хӀун боху. Я Аллах, просто не передать словами, как же я счастлив. Вот реальные эмоции, когда осознаёшь, что Всевышний Аллах ответил на твою дуа. Он дал тебе то, что ты так много просил. А я просил у Аллаха хотя бы один день вот на свободе. Таравих намаз, джума намаз, хотя бы один день. И я щас в 5 минутах от того, что я просил. Я ща еду, иду в мечеть. Альхамдулиллах. Фух. Вот заветные секунды до осуществления моей мечты. Валлахи, вот, вот она. Я Аллах. Альхамдулиллах. Мечты сбываются. Только нужно просить у Аллаха. مالك يوم الدين. Машалла, машалла, вот столько народу. Первый таравих завершён. Иншаллах, по воле Аллаха, весь месяц буду сюда приходить. Вот столько людей тут, машалла. Знаете, моё ощущение, как будто я в Чечне был, просто такая же атмосфера. Я вышел и понял, что я не в Чечне. Только когда вышел, понял. Вот. Я Аллах, просто. Мила ву халиф, мила ву цхьа тюрьма чуьра? Ӏарбойн наложница ю, Ӏарбойн наложница ю. ВагӀа, вагӀа, уггар боьха Аллахьан мотт. Уггар боьха Аллахьан мостагӀа йолу Америке дӀа а вахана, цигахь цхьа маьждигаш лоьхуш, эццахь Турци, эццахь Баку хотя бы, эццахь Афганистане хьовса бен со воцуш. Афганистане жизни гӀур бацара уьш. Эццахь Мавритани, Судане цхьана иштта дӀавахча цигахь просто маьждиг чуьра хьо араваьлча, чуваьлча, хьо миччанахь ваьлча, полностью цу чохь хир вара хьо. Ши тӀам хьала а баьлла дац. ИбрахӀим, воккхачу дуьйцуш ду цо къамел иштта уже чӀогӀа самукъадаьлла шен. Цига маьждиг карнина, Америке маьждиг карнина самукъадаьлла, хӀун ду цо дуьйцург тӀаьхьакхийвеш? ХӀара дӀа а вахана, шен оцу интернет чу чу а вуьйлуш, хаза нехан санна, вай иштта гӀуллакх догӀа талладеш ву-кх хӀара, кхана юха ваха а вахана, цигахь цхьа эхь ма эхкхийтахьара хӀара со бохуш, сагатдеш ву-кх со уже. Эцу гӀаьскхашна цхьа тӀехьа хӀума а йоьллина, иди вон, брат, бисмилла. Там, короче, по сунне. Эцу Шевченко цара цхьана тӀехьа цхьа хӀума а йоьллина, скороварка йоьллина, цхьана чухеца цхьа, да, догӀа хьовза а дина, зарядить. Багажник шорйина, багажник по сунне хир, уже чӀагӀ ян мегаш ду, усилить йина, тротил дӀадилла меттиг йоккхуш. Хьайн бусалба вешига гӀо а дойтуш хьайна, маша Алла. Табак, маьрша вогӀийла. И хӀун дан гӀерташ ван миска ехаш йолу Сауди Араби яц, хӀун юур ю те шаьш кхана, хӀун юур яц те, гӀо положение ду шаьш бохуш бу. Царна гӀо дан араваьлла, царна накъосталла дан араваьлла, церан пачхьалкхана иштта сагатдеш ву-кх дуй. Иша хазахетарх цуьнга цхьа хӀума хотя бы ша бусалба ву, тхо дуккха ду, миска Араби пачхьалкх ма хьийзе бохуш дац. Ма байа церан нах доху бохуш, цхьа вон сагатдеш царна дац массо а агӀор. Иштта ду шуна тхо чӀогӀа дохуш, волуш ву-кх и, царна сагатдеш ву-кх и. Суна иштта гуш ву, чӀогӀа сагатдоцу пайхамар царна. Ша чуьра араваьлла, эцна кхаьчча, ламаз ди, таравихь ди, иншаллах, Аллаху акбар бохуш дац. Царна гӀо дан гӀерташ ву-кх и, шен далучу кепара дуй. Иштта и гуш ву царна. Цхьаммо чӀогӀа элира, мача ма лачкъахьара цуьнан аьлла. Не, ну, иштта цхьа действительно шен юьхь гайташ, маьждиган цец а ваьлла, цу чу воьдуш санна цхьа сурт ма ду, цо хьадуьйцуш дерг. Не, вайн иштта блогерш ма ца беза, вайн Америке дӀа а вахана блогер вуй. Вот, хьажал, кхузахь иштта дешар ду шуна. Меллеш цхьана международный институт ю Америкехь йолу. Цу чу а вахана, вот, хаза вистхуьлуш къамел деш, шен къоман долу хьал дӀа а довзуьйтуш, хьажал хӀокхузахь. Хьо иштта хӀаллакдеш ду шуна тхоьцара, иштта харцо ю шуна лелош. Иштта культура йолу къам ду тхо, цхьана исторически хуьлу, цхьана конференцешка, цхьана географически хуьлу, цхьа исторически география Ӏамош, кхеча, цхьа иштта меттигашкахь, массо а меттехь вай. А тут у нас, и это всё, если бы интернет шло, просто позитивно хӀума дара иза. По-страшному, да? А кхузахь вайна хӀун гуш ду, хӀара цхьа хӀун аьлла, я Аллах, всё, короче, кхузахь ма дика ду, маьждиге хьакхаьчча, со хӀун аьлла, меня. И зачем это нам показываешь ты в интернет свои похождения в мечети, сколько ты садаку там дал, сколько ты намазов, ракатов делал, это чё такое вообще? Отчёт делает хозяину. Это отчёт ца хилча, хӀун хир ду иза? Больше что это будет? Аллаху Экбер. Четыре раза. Аллаху Экбер. Аллаху Экбер. Аллаху Экбер. Ва алайна ва алайкум ассалам. Водка финская, черемша украинская. Водка финская, черемша украинская. Trzymaj się, jak się masz tam, kolego, jak tam, wszystko dobrze? Альхамдулилля. Альхамдулилля. Альхамдулилля, в любом таким положении, в любом положении, альхамдулилля. Як там, черемша, wszystko rośnie, еще далее? Das ist gut. Почему вот у нас, почему у нас самая лучшая секта православных мусликов? Потому что у нас самые забойные, крутые, Почему, по-польски, dlaczego? Эти самые Dlaczego to? Молитвы. Халиф православный как запускает, особенно там, где Трамп. Молитва есть наиважнейшая rzecz, которая может такие в wszystkim świecie такие, да, то есть. Wszystkim świecie, kurwa mać. Мечеть, мечеть где открыли? В Украине мечеть где открылась? Ходи, ten, kurwa mać. Типа, осторожно. В Украине где мечеть открылась новая? Не знаю. Ну, я просто спрашиваю, знаешь ли, потому что я знаю, что открылась там для этих, ну, как бы, что, ну, надобность, говорят, есть для мусульман. Вот открыли мечеть. Главное, чтобы не начали соревноваться с руснёй, там, эти 1500 построили, эти теперь тоже будут, чтобы такого не было. Не, ну, наша секта самая крутая. А вот окружение Зеленского не в курсе или, не знаю, руководство Украины не в курсе, что имам Шамуэль была царской наложницей, которая уничтожила 60% мужского населения Чечни, не только мужского и гражданского, конечно, как бы там уже селения выжигались целые, что типа имам Шамуэль там строил шарипат, имамат, там какой-то мамамат. Почему вы, украинский народ позволил, короче, стать, не знаю, впереди или рядом с с наложницей. Это стопроцентно наложница русни, царская наложница была имам Шамуэль. И, короче, опозориться на весь мир, призывая Кавказ к какому-то... Какое сопротивление, короче, рядом с Шамилем стоит, короче. Он что, не в курсе же, рядом с какой мудилой он стоит вообще? Это памятники. Какого хрена памятник царской наложницы делает в Украине, которая борется прямо против той системы, в которой была эта царская наложница, и которая убивает украинский народ? Там что, у всех кукуха поехала? Или что там происходит? Не, просто у меня вопрос, почему спецслужбы Украины, руководство Украины, там же большой аппарат, они что, не понимают, что они делают это? Они же просто издеваются над руководством Украины перед всем миром. Мир же понимает, кто такой имам Шамуэль, как и все чеченцы. Любой чеченец, который... Почему Зеленский стоит на фоне имама Шамиля, там какого-то памятника или там, я не знаю, обелиск, и говорит об этих вещах? Он что, не в курсе? Альберт, лучше бы он сделал, знаешь что? Нет, я просто не даю совета никому. Но вот, ну, это, знаешь, это все взаимосвязано. Вот этот Закаев, который сидит в Лондоне, в кефирской стране, на идеологии, которая дозволяет ему захватывать женщин, оглянчат, насиловать их, короче, делать из них секс-наложниц, сидя на их харчах, залез вот тогда вот это, в пазуху Христа, Иисуса, на кресте висит. И, короче, этот человек ездит в Украину свободно. Это чеченский народ, многие, большинство, можно сказать, не может выехать там, даже рот открыть про ситуацию, которая происходит везде чеченского народа. А этот ездит туда-сюда и не объясняет вот этому украинскому руководству, что вот этот имам Шамуэль петух, короче, наложница русни, и вы не туда, короче, идете. Это специально подложенное, короче, такое тухлое яйцо, короче. Вы просто на весь мир, короче, посмеялись над руководством Украины. Именно вот на этот счет. А что, я просто интересуюсь. Это как? Это целый аппарат государства не знало, кто такой имам Шамуэль. Ну, если вы, ну, вот видите, чеченский народ, вот окружающим его соседям, там, не знаю, народам, странам мог бы просто подсказать, что, алло, тут вот так-то, так-то. А вместо этого вот эти, которые шарипатчики комнатные, вот эти джихадисты, лицемеры, короче, такийщики обманывают. Под видом чеченцев ездят в другие страны, другие, и просто делают такие наиб, наибнут, вот, русское слово, наиб, вот, делают всем народам под видом чеченцев, они обманывают, заведомо зная, что они делают, да, вообще полностью имидж, репутацию всего чеченского народа, всех наших предков портя полностью всю репутационную картину наших предков, они просто делают свою работу по указаниям русни. Это стопроцентно. Если есть сегодня люди, которые сомневающиеся в этом, если после всего показанного, рассказанного, увиденного, есть еще люди, сомневающиеся в этом, я не знаю, тут Заканюр 29-й, из мозгов что-нибудь осталось у вас, или у вас каша там русско-бедуинская? Вот эти игры, заигрывания. Вот недавно, короче, Зеленский и тот, кто, короче, вот этот, как его называют, Буданов. И, конечно, имя, фамилия у него очень такая, короче, мрачная у этого персонажа. Ну, не знаю, для своего народа он может быть хороший человек, хороший сын, да, патриот. Ну, я вот этому Буданову и Зеленскому, которые вот на ифтарчики ездят, которые с вот этим типа мусульманской уммой встречаются. Вот это ваше заигрывание вам боком выйдут. Нам это всё вышло, потери государства, суверенитета и вообще всего. Мы никто, и звать сегодня нас никак. Сегодня мы просто теряем. Не, как раз таки Украине это не грозит, потому что Украина не для себя это делала там. Ну да, не, смотри, Ибрагим, я же говорю, что они же думают, что этот говорил же Буданов, что попользуются, как это русская пословица, попользоваться и бросит. Но тут Буданов, знаешь, что да? Тут попользовался и дерьмом, короче, потом будешь вонять долго. Этим пользоваться в себе ущерб. Это стопроцентно. Понимаешь, вот есть люди, которые попытались вот это возглавить, попользоваться в пользу, и вот тут, короче, видишь ситуацию. Вот уступки вот этим, короче, вообще поехавшим кукухой вот на идеологию. Не, ну, людям русня очень отлично пользуется этим инструментом. Вот, ну, русня этим пользуется, потому что вот у них есть братушки арабы. Русня и после Афганистана туда вот эту идеологию занесла, короче, полностью. Вообще стерла с лица земли вот всю культуру, идентичность и афганского народа. И вот мы сейчас назад смотрим, вот мы видим, как они со своими братушками терроризируют евреев, которые просто в СССР не вошли, которые пошли против системы СССР и остались цивилизованным государством, которые сказали, что мы с Америкой и Европой. И рядом сразу лишь создали противоборствующее такое, как, прости господи, какое государство. Всех, короче, аморальных вообще дебилов, короче, свезли туда, Палестина, Газа, короче, вот эта вся шелушень, короче. И вот всегда вот мы видим на карте, где появляется Россия, там всегда конфликты, вот это мусульмане всегда братья. И русские всегда вот это считают, ну, показывают это на весь мир, когда им выгодно: «О, бедных мусульман притесняют». Но когда малый такой, малочисленный чеченский народ, ну, как он там говорил, Василий Васильевич Хуйло, мочить сортирах будем от 14 лет. Все террористы. И это крутили на 20 лет на всех российских, русскоговорящих телепомойках. Русские, чеченские террористы, чеченские бандиты, муджахиды, головорезы. Все просто посмотрите ленту тех, вот эти. Весь день на всех телеканалах показывали, чеченец убил, чеченец взорвал. Короче, демонизировали наш народ. Вот это заигрывание, я еще раз повторяюсь, Буданова с этими террористами. Сегодня там сидит террорист из ИГИЛ, вот этот, как его, Шишани, вот этот хренов, ну, Ибрахим, хуьйцу ци, как его, помял, как его, вот этого вот, из Сирии, который приехал беспрепятственно, который, не знаю, как он может просто целые страны, короче, шастать, когда Интерпол, у Интерпола есть база всех, Ажиев, короче. Ажиев Рустам. Да, да, Ажиев. Буданов, что у вас делает международный террорист Ажиев? У меня вопрос к вам. Я знаю, что у вас тут тоже есть люди, которые слушают. У меня вопрос к украинским спецслужбам, к СБУ, ко всем Интерполам, ко всем спецслужбам этого мира. Что у вас в странах делают люди, которые хотят построить шариатское государство, сидят на идеологиях, которые призывают убивать всех кефиров, кафиров, неверных, захватывают ваших женщин в плен, насиловать их, делать из них секс-наложниц, которые защищают эти идеологии, прикрываясь национальными вот этими чертами. Например, чеченский народ не имеет с этой идеологией ничего общего. Вообще ничего, потому что человек, который посягает на честь других женщин, не уважает своих. Ему наплевать на честь своих женщин. У нас вот так ведётся. А тут в идеологии чётко, ясно, их идеология дозволяет, вот, когда у них силы больше, захватили других женщин, насиловать их. Это вообще что такое? Просто вот Буданов, вот ты же целый вот этот, не знаю, ну, как ответственное лицо. Что у вас в стране? Хочешь, я тебе объясню, что в странах кефиров делают вот такие, короче, радикальные, там, будлакские и так далее люди? Что Запад в своём большинстве пытается делать? Со ваххабиш бий? Цара хьажи муриш беш ву. Цхьа ши канал дуьйцу моьттуш ву цара хьажи муриш беш. Хьажи муридам шен дуьхьа, гӀоне дикане вайда дуьхьа шен. Ламаз дац, религиозный обряд. Иза бусалба дин чохь цхьана меттехь яздина йоцуш йолу. Шена тӀаьхьа ду моьттуш, бакъала Делах тешаш волу шен религиозный обряд ду ша, ша Далла хьасталуш волу, деш дац вон. Но хӀокхара тахана уьш ша дӀайуьллу хӀумаш боху. ХӀара бакъ йолу, ахьлу сунна вал жамаӀа, вал шишани, вал кишечни, хӀара цхьа бой. Всё равно цивилизованный мир, западный мир, он по-другому на это смотрит и даёт шанс Будулакхе хьажи мурид хила, цхьа иман чу, иман чу вахаш, кхетам чу вахаш. Цхьа проблема яц, Ибрахим, тӀаккха нах бай къамел дарий, иза цхьа ответственность, цхьа законаш да ма ду цу пачхьалкхашкахь. Тахана чуваган датоз, ас дукха сохранить дина видеош ю цара дина къамелаш. Ас уьш пока Ӏат, ас и шанс салуш ю царна. Нагахь санна и къамел дича, цӀа дела, уьш нийса хилла, кхин дуьйцур дац, дӀа ца соцу, Ӏат, ну, ца соцу, дукха ю-кх уьш, флешкаш тӀехь ю, дукха, хӀокхара дина къамелаш ду, хӀокху Европехь, вообще кефираш ю, хӀокхара дийца, ас дукха со, хӀунда аьлча со сайн яа хила ма магари, со сайн чурниг хила магари, иштта галла тхов дӀабахьана. Ас иштта дустий. Со сайчунна елла луур дан хан яц лартӀо, хӀара лартӀа хӀума доций кхета. ХӀоранна луур дан, Дела, сан вешин елла ларий цаьрга хан. Сан ваша кхето хан елла лар суна. Сан ваша кхетош цхьа бутт, ши бутт, шо, ши шо, кхо шо хан елла, ас лартӀо валор ма вара аьлла, хӀоранна хета. Цундела иштта дустуш ма ду иза. Ас уьш латтош ю, ас цаьрга язда, со хӀокхара массо а Ӏуьргахь заблокирован, буй-буйзан сим-карташ ю, соьга 13 сим. ГӀатте дӀадовла совца ма де, шу шайна зе дина ца Ӏаш, дина къоман зе деш ду шу. ГӀатте дӀайовла шу, вообще лартӀа и придуркаш. Ма дийцара, нехан къам юкъахь хӀума. Нохчийн къам он ма бехде. Вообще беш бац хабаре. Шу цхьа ей езий, шу мичахь ю хуур дуй, хьан корта хьа а баьккхина шаьш керчор бу боху, представь, не? Вас боху, муха, иштта хӀун дина аьлла? Хьо хӀун аьлла динга, цхьа шу цхьа хӀун аьлла, цхьа гӀовш кхетта, жуьгташ гӀовш тоьхна дуй шу? Вас боху, суна цхьа жуьгти ца войсу, суна боху, вообще фамилия, цӀе яккха цхьа жуьгти. ТӀаккха муха хуьлу боху? ХӀан-хӀа, короче, шу харцо юьйцуш ду, шу бусалба дин луьйш ду, шу хӀун аьлла? Ас боху, со цхьаьна юха ма ду. Закаевец ма ву, масех жуьгти. 2002 дӀахӀоттийна. Дела дац ца войсу суна, цхьа жуьгти, Ибрахим, теша, цхьа жуьгти ца войсу суна, вовзар ас войза а эр дара суна, цхьана де балара сан уьш ворхӀ накъостий, гергара нах суна, гергарло лелам дийр дара ас. Сан и лело бакъо ю. Суна Ӏарбо хазаин вац до, коч а, коьрта йоллух дина, хача эли, хача эли кхузахь, еа ма яц, дӀаяьлла хӀума яц. И суна указ яц, со хьайнца накъосталла лело деза, хьайнца гергарло лело деза, мостагӀалла лело деза. Суна сайн мостагӀа мила ву сан дайша аьлла. Это суна сан дайша Ӏамийна мостагӀа мила ву, доттагӀа мила ву. Со тӀе юха вирзичхьана, суна цхьа а проблема яц, мостагӀа мила ву хаьа. ХӀоранна а яц. Ну, тахана суна указанеш луш яц, дӀаяьлла йолу хӀума. ХӀан, иштта ву-кх цо. Шайн мостагӀаш дерг, Ӏарбаш листа деза, 500 миллионов ду шаьш ца боху цара. Хотя 500 кхузахь мичахь доху хаьа шаьш хьалаьцна долу къаьмнаш, гӀазкхаш муха до шаьш оккупировать йина, но только русские, говорите на человеческом бохуш, автобус чохь нохчийн мотт бийца ца. ХӀокхеран Ӏумар бин Хаттаб боху, петух ма лелла иштта, короче, Ӏарбойн мотт бийца бохуш, наха гӀажмаш ечу урмехь. Ӏалаьцна болу зударий берзан лелича, хӀара петух яц, хала гӀолла таг яц аьлла йолу. Таг хьо яц, Ӏумар бин Хаттаб. Хьо яц, хьо таг, хетаг яц, таг боху ас хӀинца сан дайшна тӀекхечу дуьйр делча. Со дӀаделла ву шуна тӀера. Это хӀара ублюдкаш яц, хӀара из и русский, из Буданов, и он, и Хаттаби, из Буданов. Просто хӀара мусульманин яц, хӀара православный ю, один хрен, это суна цхьаъ ю ши. ХӀунда аьлча Буданов бусалба лаьцо динарг нийса дара, шен караийна йолу нохчий ваъ дӀанисво бакъо ма яра цунна. Это тӀам тӀехь ма ву и. ЦӀахь хиларца дуккха хьо хьедо, цхьа юьйцу хӀумаш цига, посланник Аллаха. Представь, де, дин даржо арабой болу нах бац, пайхамаран цӀий баьхкина. ХӀокхарна хӀун дан деза оха? ХӀара уьрхӀ хӀуьтту тхо, хӀокхунна хӀун дан деза? Дера ду чӀогӀа хаза даржийна дин ду оха. Неужели нам оскопить себя? ХӀинца представь, даже Нохчийчохь боьдуш тӀом болуш, и къамел деш, цхьана хьалхаваьллачун вай цхьа Нохчийчо тӀевеана, и къамел деш, ойла еш, хӀокху пайхамаран тӀе оьхуш бу хӀорш. ХӀорш ублюдкаш ю. ХӀорш ублюдкаш яц бохург ю, ублюдок конченый, кхетий шу, хӀена? Шуна кхузахь святой хӀу гина, со тӀаьхьа ца кхуьу. ХӀокхахь цхьа деза Делера хӀума шуна мичахь го, со вообще понятие яц шуна. Шуна до молланаш, туьйранаш дийцина, чу довлий, дин Ӏамадайша, чохь дешийша цара лелийнарг хьовсийша. Вай сийна цӀе ма ю цу чохь дийца, вообще нохчашна ваха дийца, эхь ду-кх и. Ас шуна цигахь Делера хӀума мичахь гина? Шу мича кхаьчча, нах, шу ма чӀогӀа дӀабедда тхов. Аша ма атта олу, короче, вайн Дала дина совгӀат. Нехан зударий совгӀат, хьо хӀун ю, ублюдок, нехан зударий совгӀат, хьо вообще хӀун ю? Ва хьайн зударий, представить бе цу нехан зударша меттана, ларт ду дац, хӀора юха тент кома эр ю, хьайн дайша санна хьайца дуст массо хӀума, нийса дерг, харц дерг къасто хьайца дуст дезаш ма ду, хьо хӀотто ма веза цу хьоле. Суна-м ца аьлла, хӀун дийца деза. Цхьа кхерамаш, цхьа хӀун яа дийна. Ша хӀоттош хилча, хӀинца Буданов вац. Иза а хӀотто ма веза хьан цунна, Будановна а ойла йича Дала, цхьа миска ву-кх уже масийтта. Баттахь а ойла, командировать йина. ТӀом беш, да, тӀом беш, тӀом беш, АллахӀа тӀом ден беш. ДӀакхайкхош араваьлла. Къа ма дуй цунна, АллахӀа дуьхьа лелаш. Не, АллахӀа дуьхьа вац, всё равно, как бы, оправдание ю цунна, хӀунда аьлча тӀом беш, тӀом беш, шен са детташ, са детташ, юха иштта кхин хӀун дийр ду цунна, боржал, сов елаш, борж волуш ду, да? 30 мужских сил болуш, пайхамар ма хилла, кхеран дуьнен тӀехь бусалба дин дӀакхойкхуш меттана дуьйхьна. 11 зуда, шиъ секс-наложница, виъ лай. Короче, юха кхин тӀехула тӀе ураме араваьлла, чуьра араваьлла, дӀавуьйш, цхьа хаза хьожа йолуш зуда дӀакхаьчча, юха а воьрзуш. Суна-м ца хаьа, нохчичо и муха кхочур ву, дуьхьал зуда массаза кхета, юхаверза везаш волу пайхамар нохчичо дин дохьуш ма ца вогӀур ву. Халиф, хӀинца, муха эр ду, ИбрахӀим, хьо а кхетар хир ву. И цхьа мел ю, агӀо дац, оправдание яц иза Буданов. И бусалба дин яххьа оправдание ю-кх цунна. Юй? А? И как это? Бусалба дин единственное, цунна цхьа проблема ю, цо иман диллина валаре, кхидӀа шадерг дика дара цунна. Дина хӀуманна тӀехь болу ду суна и, да, цо дина хӀуманна тӀехь, да, цхьаьна я, да. Нормальный хӀума ду-кх иза, просто иман диллина хуьларе, всё, цо хӀун аьлла, цо хьийзинарг а жахӀил ю. Йовлакх тиллина, хиджаб бина, никъаб тиллина, хӀун аьлла динарг иштта къовлал лелаш иза ма яц, это ничего, как плохого для ислама. Это Сасилинский чо дуьйцуш ца хезна? Пусть Аллах примет их, тех, кто погибли на исламе, бохуш. Не на исламе, пошли нахрен все. А как бы иштта, там ничего особенного он не сделал, Будан. Просто он шахадат дала ца дина, всё, вот и юха цуьнан проблема. Кхин Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла, и ваъ Делахь, цуьнан йоӀ цӀерачарна хала ца хетийта. Дала сий дойла шен ваъ. И ваъ мелла шен сий тӀе ца кховдийта. Шен сий тӀе олу, шен са дӀаделла цо. Ноккха, хӀара хӀума иштта дийца волура аса, хӀунда бу нах кхетийта со, Дела воккхалора, са йиш йолуш санна, дог ма Ӏийжа са йиш йолуш, со цо вийна а хуьлуьйтур ма вара, и шун йоӀ ца йийта. Вай чуьра хӀора цхьана йоӀана и хӀума тӀе ца хӀоттийта, цхьана нанна, цхьана йишина, цхьана доьзалхочун, цхьана хӀусамнанна и тӀе ца хӀоттийта. Сайн са даьккхина хуьлуьйтур дара ас, итт ас. Кхузахь хӀун ду? Со гӀара олу-кх иштта вай шуна хьада. Иштта цо Дала хьаделла совгӀат ма дуй, Аллахо магош ма дуй, бохуш цхьа придуркаш ма ю вайн юкъахь. Эццахь, хьажа, дебил ма яра йолу. Хьаеана йолу, бида хьожа йолу, Ӏарбо яц, луьйчуш йолу, шарахь цӀа байна догӀа дечу йолу, вообще хьожан улле ехкийна хӀума яц. Цунна хьан хӀусамнана, хьан йиша, хьан нана, хьан йоӀ тоьхна, короче, хьан баьхкина хьо, хьан яьккхина дӀайигаш реза хир ярий? Вообще безам, иза адамица цхьа уьйр хилар цхьа, хӀара, иза ма яц хӀара. Бразерс ма яц хӀокхузахь ерг. Семейный институт ю хӀокхузахь юьйцуш ерг. Иза хӀокхара лелийнарг цхьана, Аллах, маньяк, вообще шу хӀун дела ву шу, ва, нехан зударий карабаьхкаш, дӀанисбан мегаш, вообще хӀун придурок ю шу цигахь хиъна Ӏаш ерг. И хӀун указание, и хӀун дела ву? И цигахь иштта вала дӀаделла ву-кх со цунна тӀера. Вообще хӀума я пусар хам ца боккху ас иштта дела валахь, пусар хам, тахана тховса са эцахь, цунна дуьхьал вохчу таг я, вообще хӀума я, я цо вообще аморальный ублюдок йо, эр дара-кх ас цу деле. Это дӀаделла ву-кх со цунна тӀера. Аша хӀун йийци цара вообще, шу коьртан дика дийш? Дела ма ала, Дела ма ала, Аллах ма ву церан, Дела ма ала. Ну, аса ма кхаьрда, Дела аьлча, иштта баккъалла ша дерг кхоьллинчо и хӀума магдан мега. Ас боху, суна хаьа и дан де, и Дала и магор доций. Тахана адаман ца мегаш дерг, Дала муха магадо? Эца хьалхо хьахийна долу хӀума дара, хӀунда, почему допускают, потому что, как я тебе сказал, ваххабисташ хьаьжи мурдаш бай, а вот Украина цигахь дерг там тоже, короче, гайцы газазат нужны, пушечное мясо. Цундела шен къоман кӀентий буй, цара любой хатаб, хрентаб, любой цхьа дерьмо хьаэло, хьайло, строй дӀахӀотта, хьавола, эца ламаз дан маьждиг ду хьуна. Эца, короче, хӀун еза хьуна кхин, короче, цхьа Ӏайраш тӀулг беана, я цхьа хьуна езаш йолу гӀума, я кхин, хьуна шайга нисайна дӀавола эца. Хьан джихад де аьлла. Любой, короче, идеологи, идеолог милла а шен использовать вай шен къоман в трудную минуту цунах накъосталла ду. Это не как у нас. В нашем случае к нам запускают вот этих вербовщиков, которые, наоборот, страдающий там, погибающий народ, его тащат куда-то Палестину устанавливать. Иштта яц церан ситуация. Халиф, и вай чу кхоьссинера и цхьа Ӏарбо зудчо къамел деш, и Абдрахман вара, мила вара и, Халиф, 2000 наложница яра цуьнан аьлла. ТӀаккха и наложницаш цхьана махкашкара хьабалийна ма бай уьш. Ницкъаш хьабалийна ма бу уьш. ХӀора махкана хӀоккхул хазниг хьалур йош аьлла тӀебожийна ма хилли. Наложницаш ма бу уьш. ТӀаккха Дади-Юьртара 46 йоӀ ю чу иккха, хӀана йолу, хи чу шайн цалчца. Уьш наложницаш дӀабуьгуш хилла бу уьш. Уьш наложницаш ца хилла белла бу уьш. Ас цхьа киншка йоьшучена со чохь маситтаза ала аьлла, иштта Пятигорск эццахь и цигахь йолу и хиллакх цигахь и дом терпимости. Цигахь даже иштта дара аьлла яздина, бераш, зудбераш дӀадига хилла примераш юй, цӀахь берш чӀогӀа балехь церан гергарнаш буй, иштта балехь бара бохуш. Иза наложницаш бан дӀабуьгуш ма хилла, и 46, хууш ма хилла царна шаьш стенга дуьгуш. Ца хилла, чуьйлийла хилла ма бу уьш, шайн сий лардеш. А хӀокхахь и нормально ду кхара дуьйцуш, 2000 наложница яра бах цуьнан. Эца халиф. А халиф мила ву? Делан закон лардеш верг ву-кх дуьнен тӀехь. И Аль-Мустасим бохуш волу Багдад, наместник Бога на земле. Делан закон лардеш верг. И Аль-Мустасим бохуш волу 1258 годехь Багдад хулагас схьайоккхуш 700 наложница яра бах цуьнан. Цо, цунна хӀун дина, эца монголаш цунна тӀехь харцо йина, цо диннарг дира-кх цара. А цо хӀун харцо йина? 700 наложница хӀора цхьа махкаш тӀе а йиллина, хӀоккхул хьалур ю уьш бохуш, эца къаьмнаш дуй, царна тӀехь харцо йина хилла стаг. Иза ма ву наложницаш. Цхьа а ша хазахетта еана ма яц цхьа а. Цхьа нехан йоӀ ю иза, цхьа нехан йиша ю иза, цхьа къоман ба а шен махка Ӏаш йолу. Закон иштта хуьлийла дац. ХӀетте, хуьлийла дац. Цхьа харцо ца долу закон дуй, цхьа махкана тӀе хӀоккхул цхьа махке хьажа, хӀокху махкара аша 50 йоӀ, хӀоккхул 50 кӀант хьавойтур ву аша. ТӀедуьллуш харц закон юй до, хьайн ницкъ сов баьлча, и дуй. И дуй Дади-Юрт хилларг шайн ницкъ сов баьлча. И ду Будановс динарг. Но Буданов ма вац динехь. Ваций? ХӀорш динехь бу, хӀара динехь вац, но лелош дерг цхьаъ ду. Цхьа харцо ю нахана тӀехь. Те хӀуманна тӀехь лелош харцо ю. Ца до, нохчийн юкъехь ца до. Нохчийн шен истори хила. Но вайна цхьа хӀума тӀедожош хилча хӀун ду? Нохчийн къомо шен бух буй, цу тӀехь долуш цхьа хӀума тӀелоцур доций кхайна хаьа. Хьайн бух тӀехь чӀогӀа волуш, ахь цхьа хӀума лоцур ма дац, хьайн гӀиллакх-гӀуллакх, закон, хьайн девзаш волуш, хьайн истори, бух волуш. Ахь цхьа хӀума тӀелоцур дац, хӀунда аьлча дуста хӀума ду ахь. Хьо хьожур ву вай аьлла. ХӀара мас, хьайн гӀоле гуш ма. Но цара цундела хӀун ду, хьайниг гӀант дӀадоккху хьуна бухара. Хьан хӀума потихоньку дӀадоккху. Сразу даккхалуш дац, даккхалур дац, цхьаммо дӀа ца ло сразу. Ну, потихоньку, цу тӀехь къахьега дезаш волу десятилетиями, иногда столетиями. Но за последние 30 лет чӀогӀа къахьоьгуш. Цкъа хьайниг иштта потихоньку дӀадаккха дезаш ду-кх. Хьайниг дӀадоккхий? Хьан ведар ду, и чохь ду хӀума дӀадоккхий? Хьан коьртачуьра. ТӀаккха хьан бас ма беллина, любой хӀума чу дилло хьан. Вот и вайниг дӀадоккхуш ду вайн. ХӀетте, дӀадоккхуш. ТӀаккха любойниг чу диллур ду. ХӀунда аьлча вайна дуста хуур дац вайна. ХӀунда аьлча вайниг дац, дуста дац вай. Хьанца дустур ду вай, вай хӀумма чохь дуьтуш ца хилча вайниг. Вайниг дӀалуш ду вай. Цундела потихоньку дӀадоккхуш ду вайн тӀера. 30 лет ду хӀара дӀадоьдуш, дӀадоккхуш долу. Кхин 20 шарах мел гена даьлла вайн, хьовсийша. Кхин цхьа 20 шо даьлча, вай дуста, вай гӀиллакхаш дуста хуур ма дац вайн, вай хӀумма нахера ма дац дуста. Хетий шу? Иштта хьал ду хӀара. Ветеран, тахана хӀинца ялгаш тӀехь дагардалла дуй, шу цхьа кхой отщепенец вуй бохуш хӀума ду. ХӀара бист хуьлуш берш бист ца хилахь, хаза хьоле ма ду, хӀара тахана уже кхара еш йолу къамелаш вайн хезаш ю. Вон хӀума дуй, цхьана агӀора, вон хӀума дуй, пӀелгаш тӀехь баггал бен ца хилар, чӀогӀа вон хӀума дуй. Но вукху агӀора, дика ду-кх соьца пӀелгаш цӀахь бакъбала, эцарна юкъахоша дика хета-кх суна. Но и вон хӀума дуй уьш кхин ца хилар, пӀелгаш тӀехь хӀокхара малаш бу уьш, хӀокхара баха, хӀокхара шайна луург дуьйцу кхара, хӀокхара пӀелгаш тӀехь багарбала бен хила ца лаьа. Шайна луург ду кхара дуьйцург, нохчийн юкъехь бан ма бу, просто дош ала йиш яц, охьатаӀийна бу, ницкъ бина бу. ХӀорш ахь дош аьлча цӀахь болчеран коча оьхуш. ПӀелгаш тӀехь багар бу, хӀокхарна пӀелгаш тӀехь багарбалла хила. ХӀорш и пӀелгаш тӀехь хила а ца лаьара кхарна, хила. Багар пхи таг хила а ца лаьа кхарна. Но цхьа хӀума ду бакъдерг, дика ду-кх со эца юккъехь волуш. Но суна Ӏовдал ву алахь, кхин хӀума алахь, мотт баьччарна юкъахуй хьовсийша со. Эца спискаш юккъехь вуй, ямартло йолчарна юкъахуй хьовсийша, Ӏовдалчарна, кхечарна юкъахь могуьйтур ду, со ма дац, со кура таг вац. Но ас цхьа хӀума олу ас, кхин хьан эр ду те хӀара аьлла. Ну, кхечара олуш, ас аьлла, цхьа хӀума аьлла, ца аьлча ца волу-кх. Ас олу, кхераме дацара, сом хӀума долуш далара, соьга кхочуьйтур ма дацара. Ас цундела боху, со эца мотт беттачарна юкъахуй, къоман ямартло болчарна юкъехь, къоман сингаттам бан гӀертачарах ю, эца юкъахуй те хьовсийша со, эца юкъахуй вац, со паргӀат ву-кх. Ӏовдал ас сайна могуьйту, кхин хӀумаш ас сайна могуьйту, гӀиллакх ца хилар могуьйту, сайн къоман дуьхьа ас дуккха хӀумаш могуьйту сайна ала. Эр ду дера суна. Кхин хӀун эр ду суна, дика хӀума олу хан ма яц цара, со санначарна дика хӀума олу хан яц яра, дика зама яций? Ва хьажар дӀахьежийна болу, Ӏовдар дӀахьежийна болу, со хӀун ву цаьрга хьаьжча, хӀун ма ву, суна дуккха къинош ду тӀехь, суна сайна а хаьа. И цӀена нах хӀокхара дӀахьежийна болу бац, суна хӀун цӀе муха кхуллур яц? Эцарна и хӀума лелийна болу бац иза. Вай, конечно, пӀелгаш тӀехь кхин кхарна хила луур дац кхарна. 10 бӀаьрг, 60 бӀаьрг хӀокхарна, пхи таг хила луур дац. Но цхьа хӀума дика ду-кх со мотт беттачарна юкъахуьйтуш, ямартлочарна юкъахуьйтуш. Ну, Ӏовдалчарна, кхечарна юкъа хилийта ас магуьйту, хӀумма дац. Со уггар вониг волуш, мел верг дика волуш делара хӀара. Ас бакъ а боху, со уггар вон верг велара со. Мел верг дика волуш. Вай къам аккха мел дика хир дара. Дера дара-кх. Ас цхьа хӀума пример ялайо шуна. Ас истори йоьшу. Цхьа къонах, ас хьалха хьахадирий, къонах хилла, иза тӀаккха и голах, и бедро кхетта хилла цунна. ТӀаккха шен уже и когаш тӀехь латта ца луш, цо ойла йира боху, шен духхье хьажа. Шен доьналле хьажа, ницкъ буй хьажара шега боху, дегӀе хьаьжча, когаш хьалагӀатта гӀоьртира боху. Я духхе хьаьжча, ницкъ кхочуш хьаьжа аьлла, духхе хьаьжча, доьналле хьаьжча. Хьала гӀаттар ваьрча, духхе, цунна духхе хьаьжча ницкъ бацара цунна бах. Хиира шена бах шен ницкъ боций шен доьналле хьаьжча. ТӀаккха, делахь, голаш тӀехь вала ца лаьара шена аьлла, хьалагӀаттар ваьртина кхин, голаш тӀехь вала ца лаьара шена аьлла. Хьалхаваьлла хилла тӀаккха. ГӀатта ца велча, шен гонахьа йолу охрана елира бах, хӀан-хӀа, ша всё равно лийр ву шу, шу юхадовла аьлла. Кхин гӀатта ца велча, иза голаш тӀехь велира бах и накъост. ГӀатта гӀоьртина, голаш тӀехь вала лууш ца хилла цунна. Ну, ницкъ ца тоьна, тӀаккха всё равно ша лийр ву шу юхадовла аьлла. ТӀаккха цхьаберш юхабевлира бах, цхьаберш всё равно хьоьца лийр ду шаьш аьлла белира бах цо. Тахана голаш тӀе хаийна. Со ву, кхиниг ву, мел верг ву. Дера ду-кх, хӀара къам голаш тӀе хаийна ду-кх. Кхетий шу? Голаш тӀера хьалагӀаттам гӀертара, хаийна ву-кх хьо голаш тӀе. Голаш тӀехь вала-м ца лаьара. Делахь ца лаьа. Суна со-м голаш тӀехь велча, къам-м ца лаьара суна. Со-м всё равно лийр ву шу. Юккъе хан ца йисина, мел йисна а ца. Суна сайн къам-м ца лаьара. Суна сайн къоман истори Ӏамо лаьара, сайн къоман истори ца лаьара суна, до наха шайн до искусственно создавать деш йолу истори, питчуч еш йолу. Нехан историяш я российский, я арабский истори Ӏамо ца лаьа суна. Цара шайн истори кхуллуш ю питчуч. Я не хочу учить ихнюю сказочную историю. Суна сайн къоман мел хийла елахь, сайн къоман истори Ӏамо лаьара суна, сайн къоман мел кӀезиг елахь ма яра истори, нехан туьйранаш Ӏамо ца лаьа суна. Ас цундела бара, вай Дала мукъ лахь, соьм-ком вовшах а тухуш. Ветеран, дан ма дара, дийца йиш йолуш тахана вай дац, бух болуш нах ду вай дац, вешан истори йийца а дац, иштта бух а болуш нах ду вай дац. И Дади-Юрт яц, уьцинца дийца а, ала а цигахь болу инарш, цигахь хилла болу нах а, муха хилла, муьлха агӀо хилла, и дийца а, тахана иштта цхьана агӀо дац баккхийчара хьакхачийна вайга. ТӀаккха и довш ду вайгахь иза. ЮьхькӀам бу вайна. Цу хӀуманна тӀехь, да, хӀинца сан йиши бераш, веши бераш, и цӀераш юш бу. Иза зудберий, цигахь кхелхина долу зудберий. Ца дийца а дийцира ас иза, ала а элира ас и. И юьрт ягош хенахь, и вай бераш хилла бу уьш. Юьрт ягош хенахь, цигахь тӀом болуш хенахь, и движение йолуш хенахь, дац, масийтта сахьтехь хилла иза. Цхьа жайна хилла-кх. И жайна дӀай-са дӀо, ну, и цхьа, муха эр ду иза? Адаккха дезаш, Ӏаьрбойн маттахь хилла иза, и жайна, Къуръан санна хилла иза, адаккха дезаш хилла иза. ТӀаккха и адаккха агӀо, и цхьа ши муьӀ делла-кх иза. Адаккха деза аьлла дац. И ши муьӀ, цуьнан цӀе Зулихан хилла. И арадаккха дезаш а йолуш, и йогуш юьрта а хилла иза, и арадоккхуш а хилла иза, тӀаккха эцу хенахь и дехьа-сехьа цуьнан ненахой, ненан ваша эр ду-кх вай. Эшаш Бато хилла иза, и ненан ваша хилла-кх вогӀуш эцу юьрта, шен йишина накъосталла дан. ВогӀуш хилла-кх и. Иштта цӀе яьлла, иштта тӀелетта нах бу, иштта хезна-кх цунна. Хаза а хезна, вогӀуш хилла иза. ТӀаккха и йоӀ цуьнга жайна дӀаделла, 6 шо хилла цуьнан. Эцу йоӀе. И 6 шо долуш, и йоӀ а йолуш, оцо шен цӀера юккъехь дӀаян деза, дӀаяха еза-кх бохуш хенахь, и дӀаяхана, иштта едда йоьдуш хилла иза, тӀаккха всё равно угар хилла цуьнан, и цхьа вониг хилча тера ду-кх цунна, дика ца хилла-кх цунна. ХӀунда аьлча шен дай-наний цара дийна-кх цара цигахь. Цуьнан дай-наний, цуьнан баба, цуьнан дада, шаберш байина цуьнан, хӀара едда ара йолуш хилла, и жайна хилла-кх цуьнгахь. И жайна а долуш ара йолуш хилла иза, эцу хенахь Къуръан олуш хилла-кх цунах. Хьаьжчайнах. И ара юуш, юуш, да, эца цхьа лесополоса санна меттиг хилла и, эца лесополоса юкъе кхоччуш хенахь, ваьхьа ваьжна-кх и, кхерийта ца хилла. И цуьнан неноша тӀекхаьчна-кх цуьнан. Тайпана Эшах Бато волуш. ХӀара йоӀ а ша тайпана цӀонтал хилла иза. И тӀекхаьчча, цо хьаэцна, иштта дӀайигна иза, кхин дийна нах кӀезиг бевлла цигара, бевлла дӀо шайн талла баханаш, шайн кха тӀе баханаш, иштта бевлла цигахь. Ну, факт эца хӀуманна юкъехь йоӀ елла-кх эца юкъера. ТӀаккха иза вай кертара хуьлу-кх и. И йоӀ яц и. Вай кертара нисло-кх иза. И жайна вай кертара нисло-кх и. И жайна тахана вай кертахь долуш ду. Тахана нисло и вай кертахь. И вай йиши бераш, веши бераш, эца Дади юьртара цӀераш йолуш ду. Дера ду. И эца баккхийчара ларам бина эца хӀуманна. И цӀераш а дехкина, уьш баккхий нах бу уьш. Шайн берийн бераш долуш нах бу уьш. Но бакъ ду, эца ахь буьйцуш болу эца йоӀарий, вукхара буьйцуш болу йоӀарий, дӀо историяхь буьйцуш болу йоӀарий, церан цӀераш йолуш, тахана вай кертахь болуш бу уьш. Вай нах, ну, вай бу-кх уьш. Вайна, 100% вай нах бу уьш. Иза шен агӀо йолуш, шен агӀо йолуш нисделла и хӀума дац иза. Иза дица а ца дина. Тахана и вайна кхаьчна иза. И хаза а ду и, дика а ду и, боьрша а ду иза дац, мел йолу агӀо дац. Но факт, и хилла имам Шемал ван вале хилла ду иза. Эца суьйлеш юха иштта ара нисло сан и дац, всё равно эца суьйлеш олу и дац. Царна именно бехк буьллуш хӀума дац. Дац. Но факт, и суьйлий бу уьш баьхкинарш. И суьйлий бу уьш сан йижаршна тӀехь, сан къоман тӀехь хало йинарш, кхидерг динарг ца дийша ца волу со, аса мича хуур ду и, дац, лаьий, ца лаьий, дан а дац. Уьш бу-кх уьш баьхкинарш, дац. Эца цара аьлла цаьрга, дӀа а гӀой, эцци. Ермоловс аьлла-кх цаьрга, дац. ДӀа а гӀой, юьрт дац, ягор еш ю, шу нах дуй аьлла, дац. Шаьш къемат де дийр ду аьлла, ара а бевлла, хьа а баьхкина, дац. Эца сан юьрти тӀехь беспредел йина-кх цара. Са а ю и, хьа а ю иза. Вай шичой ду, вай мехчой ду, вай вовшийн девзаш нах ду, вай вовшийн гергарлонаш долуш нах ду-кх вай. Именно сан юьрт ма яц и. Вай массеран юьрт ма ю, хӀунда аьлча вай вовшийн взаимосвязанный ду вай, шичой, мехчой ду вай, дац. Вай массеран юьрт ю-кх и, дац. Вай массеран мехчой бу-кх уьш белларш. ХӀинца цундела бах ас, дац. Эца мел йолу зудбер дац, эца эццехь нисделла долу. Церан цӀераш ю-кх вай кертахь, дац, тахана йолуш ю-кх уьш. Баккхий зударий бу уьш, дац, церан цӀераш йолуш ю-кх. И тӀаккха просто так хилла дац и, хӀума дац иза. ТӀаккха хӀинца ма алахьара, ма дийцахьара олий дац. Всё равно доьхкина цара вай. Всё равно уьш и суьйлий вай керта бохуш а дац, вайн тӀехь беспредел лелийна, кхидерг лелийна. И жайна дац, эца йоӀ ву арадаьккхина долу жайна дац, и йоӀ яла а ца елла эццехь. И йоӀ а шен нена вашо дӀа а йигина дац, и хьала а кхиъна, и жайна вай кертахь ду, цу тӀехь тоьхна мухӀар ду, и жайна а вайгахь долуш а ду, Ӏарбан махкахь яздина а ду иза, Къуръан далахь, муха далахь, жайна ду-кх иза. И шен истори йолуш хӀума ду иза, дац, бух болуш хӀума ду иза. Вай массаьрга охкуш хӀума ду иза. Цхьанна соьга Ӏотталуш дац и, хьоьга, соьга, вай массаьрга Ӏоттаделла хӀумаш ду уьш, дац. ХӀинца тахана хӀокху хене девлли вай. ХӀокху хене девллачу хенахь дац, вешан истори ца евза, вешан хӀума ца девза, шадерг довза а девзаш нах ду вай, дац. Шадерг довза вайна, шадерг хаьа вайна, шадерг лелийна а ду вай, дац, мел долу хӀуманна тӀехь чекхдевлла а ду вай. Сибрех чекхдевлли вай, коммунисташ юккъехь чекхдевлли вай, мел йолу Ӏуьргахула чекхдевлли вай. 27-й годехь дац, Шелахь ши тӀе тӀом шуна бойза ца бойза ца хаьа суна. Коммунисташ болуш дац, 27-й годехь бина-кх и тӀом. Шелахоша бина иза, шелахоша тӀебаьхкина махкахой бара, махка тӀера бара, Шуьйтара бара, хӀунех динчара бара, и тӀемаш беш дац, вешан маршо дуьхьа дуккха а тӀемаш бина вайн. Вайна тахана и ца йийцахь, вай бераш ца йийцахь, истори юш ю вай, дац. Вайна ца хаийла дац и, маршо Ӏожалла бохуш долу хӀуманна тӀехь дац, вай дукха кегий долуш дуьйна дӀа, ещё 17-й год дуьйцур дац вай, 800-й год дуьйцур дац вай, дац, эцу тӀехь чекхдевлла нах ма ду вай. Вайн маршо еза, вайн эцу маршо тӀехь дукха хӀума дӀа а делла, эцу хӀуманна тӀехь нисдала а гӀиртина вай. ХӀинца и тахана вайн дукха хӀума а дацара дезаш дерг, вешан государство яра вай, вешан конституци яра вай, дукха хӀума ца дезара вайн эцу хӀуманна тӀехь дац, чекхдовлийта хӀорш а бац гӀерташ, нохчий бу бохуш берш бац, я блогерш бац, я конституци яц, цхьаллиг цхьаъ вац вай чекхдовлийта гӀерташ. Единственный, и конституци, и государство йоцург цхьа хӀума дацара вай, массанхьа гайта а, дийца а дац. Тахана вайх бусулба нах дехьа кхара, вайх ца деш нах ца битехьа кхара дац, беха а дехьа кхара, чам боцуш дехьа кхара, террористаш де вайх, хӀун яр динарш де вайх, шадерг дика вайх. Но факт другой, вай ваьш признать дан дезара иза. Вай ваьш доказать дан дезара и мел долу хӀокху дуьненна, вай ваьш хаийта дезаш дара иза. Соьга хаьттича боху аса дац, и муха хоуьйтур дара теша аьлла дац, и хьекъал дац а уццул. А муха хоуьйтур дара? Хуур дац те вайн? ТӀаьхьакхуьур дац те вайн? Хаийта дезара-кх вай, ваьш нах дуй, ваьш адамаш дуй, ваьш тӀаьхьа, действительно, беспредел лелийний, юьхькӀам ца биний, геноцид диний, и шадолу хӀума, и борш мел доцуш дерг, пайда боцуш мел доцуш дерг вайн тӀехь диний, муха хоуьйтур дара. ХӀинца вайн тӀехуьттур бу, вай и дийцича, бусулба нах бац вайн тӀехӀитта. Дера гӀо бац, цкъа а ца хӀиттина уьш вайн тӀе. Селхана а ца хӀитти уьш, томара а ца хӀитти уьш. Бусулба ду тхо бохуш дац, вайн тӀехӀоьттина мила ву? Цхьаъ вац вайн тӀехӀоьттина, дац. И бусулба нах дац, шаьш бусулба ю бохуш дац, кхахьпанаш еш ма-дарра долу дац, и вараш, и тахана вай болу молланаш а дац, уьш а, селхана хилла болу молланаш а мичахь юьхькӀам бира цара вайна? А? Шаьш бусулба ду бохуш дац, вайн тӀехь уццул харцонаш лелош хенахь дац, мичахь баьхкира уьш вайн тӀе? Маца дира цара вайна юьхькӀам? Мичахь бира цара? Цхьана а меттехь ца бира. ТӀаккха и тахана цхьа лицемерие ца лелош дац, дан ма-дарра хӀунда ца хуьлу вай? Хила дезарий те? Хила деза вай. И бусулба нахий, хӀорший, вуьшший дац, шаьш пиш йиш, гӀеш йиш дац. Нохчий санна, шайн хӀуманна тӀалам болуш нах кӀезиг хилла-кх. Ткъа хӀорш шайн бусулба дин дуьйцуш дац, шайн хӀун яр динарш, шайн хӀун яр динарш дуьйцуш, цхьа кӀезий хила лелар бу уьш, царах веш стаг а вац, я вешар волу стаг а вац. Но бакъду, вай вешан хӀуманна тӀехь чекх а девр ду, вай вешан бошийтур ма бу уьш. Хуур дац вайна? Хуур ду шуна. Дала мукъ лахь, хуур ду вайна веш башийтур. Вахархо, вай хӀун ду ас истори, цундела бара ас. массара хӀун дийр ду? Шен-шен къоман турпалхой буьйцур бу. Вай, вай турпалхой буьйцур бу. Турпалхо не обязательно тӀом бина. Турпалхо ву-кх и хаза Ӏилма долуш. Историк хиллехь, лор хиллехь, хӀунда лор волах бӀаьнашкахь нах шен къоман лечить бина стаг турпалхо ву-кх. И шен деша а деш, и шен дешар къоман пайденна хилийта деш волу стаг турпалхо ву-кх. Шен истори Ӏамийнарг вий нахана шен дӀакхачо, турпалхо ву-кх. Кхин хӀума дац, дорожник балха а вахана, иза боьлхуш болу нахана дика неӀ билла гӀерташ волу стаг вуй, балха а вахана неӀ буьллуш волу стаг турпалхо ву-кх, хӀунда шен къоман пайденна ду. Не обязательно тӀом бан. А кхечу махка а вахана тӀом беш волу стаг, иза шен, цо шен къоман турпалхо хӀун деш, шен къоман цо деш хӀума а дац. И шен цхьа хӀума а эцна вахана ву шен коьрта чохь. Къомаца дуста цуьнан хӀума а дац. Турпалхо мила ву шен къоман? Шен къоман пайденна, иза къомо лорур волуш, къоман вовзуш волуш, иза къоман пайденна хилларг ву и къоман турпалхо. А до шен цхьа хӀумаш дуй эцна ваханарг, и шен хӀума эцна вахана ву. Хеташ. Цундела вай а, иза гой хьуна. Хьало цо Хьасан Исраило. Ну, 39-й, 40-й год, эцу годашкахь тӀом бина. Цунна цхьа 80 с чем-то шо ду. Хьалха тӀом бина-кх цо хӀинца, иштта валлича. ХӀинца и дуккха нахана муза а ца вуьйсу. Хьалха 80 шо хьалоцу вай. 800 шо хьалха, 1100 шо хьалха долу хӀума дуй, эцул кхин эццал ткъозза сов хьалха Ӏийна нах бойза нохчашна. Цул ткъазза сов. Ну, пхийтта всё равно. 800 и 1200 эр ду-кх вай. 15 цул сов хьалха Ӏийнарш бойза нохчашна. Но цхьа дакъа дуьсуш дуй, 15 дакъа сов Ӏийнарш хьалхара бойза, 1200, 80 шо хьалха шен къомах махка хилла волу турпалхо а ца войза нохчашна. ТӀаккха эццахь вай галдолу доьлхуш ма ду вай. Ас хержа везаш ма вац турпал, суна турпал хетарг турпал хуьлуш, суна ца хетарг ца хуьлуш ма вац турпал. Суна и вовзахь, ца вовзахь, сан цунна бала хиллехь, ца хиллехь, и къоман турпал хилла ма ву. Суна и хиъча хуьлуш, суна везаш хуьлуш, суна ца везаш ца хуьлуш вац и турпалхо. А Украинехь дерг эр ду хьуна. Украинехь вай бехъеш йолу цӀе я Закаевга, я соьга, халифа, я хьоьга цхьаьнгге цӀе яла цӀанъялур юш яц. Цхьа наха тӀеӀенош, тӀеӀенавечу вайн боьхалш юй, царна башхалла яц, хьуна а Ӏена, суна а Ӏена, и суна а кхочу и боьхалш, суна а тӀеӀена. Цхьаболу нахана шайн сом хӀума хилчахьана, и мегаш дуй, къоман тӀе эгаш йолу боьхалла ю, къам бехдар, цо шен сом кисана дуьллу, цунна и мега. А къоман тӀеӀенаш йолу и боьхалла царна кӀезиг бала бу церан. И шен сом кисана а дуьллий, шен лазохь и хуьлу шена, муха лазийна аьлла, муха даьккхина сом даккха гӀерта иза. Цхьа ранени йина олий, кехаташ кечдой. Цунна и шен сом хилчахьана, шен эцна 3 миллион, 5 миллион хьаэцчахьана, воккха а веш, Ӏаш хуьлу и. Къоман бехлуш йолу цӀе цуьнан кӀезиг бала бу. ТӀаккха цӀахь болчуьра цхьа вехьа, вехьа, 10-ехь хир ду, кхин хӀума дац, Дала яздина хиларх валар олий. Но 10 хуьлу-кх всё равно. Цхьаммо отказываться ца долуш долу иттанах. И ахчана вохуьйтина вацара цо. Вайша всё равно 10 хир ду-кх хьуна. Ас бац цхьана а вара, ойла йо, бер деза массарна. Но вехьа хӀун хир ду, вукху вара 10 миллион ду-кх хьагӀерташ, бӀаьргашна хьалха хуьттуш. Вехьа 10. Вала ца лаьа, но юха 10 хьагӀерта хьуна. БӀаьргашна хьалха хуьтту хьуна. ТӀаккха и дӀавалларца уже кехаташ кечдан ара а болу-кх нах. И дӀаваьллина валли уже и кехаташ кечдан ара а болуш бу нах. И боьхалла юй Ӏенаш, конечно, украинцаш Ӏенор ю, тахана украинцаш тӀом беш бу. Царна вай ловзо луур дац, шу хӀунда даьхкина бах цара вайга. Вайн оправданеш лоьхур ду, российский арми, хӀара ю, важа ю, ну, цара къаьста ца ду-кх вай. Но и боьхалла суна тӀе а Ӏийна, хьуна а Ӏийна, массарна тӀе а Ӏийна. Но и вай бехдечу, цуьнан кӀезиг бала бу-кх. Церан кӀезиг бала бу. А вай дог лозу, вай новкъа ду. Но церан-м ца лозу дог. Тамашийна хӀума ду-кх хӀара. Бахьара вай къоман истори вайна ца Ӏамийта, ца хаийта гӀерташ, хӀунда аьлча вайна, вай тӀаьхьакхиа гӀерташ, вайна и хууш хилча вай дустийла ю. Суна ца лаьа наха шайн еш йолу питаш бучу, еш йолу цхьа нехан истори Ӏамо суна ца лаьа. Суна сайн къомега товар хиъча, тӀаьхьакхиа лара. Амма массара еш ма ю шайн питаш бучу истори. Турци хьажахь, кинош йохуш. Эртугрул хӀарий, важий бохуш. ТӀаккха нохчий эцу киношка а хьоьжуш, бохкуш бу. Со-м цхьа а сери хьажа а вац. ХӀунда аьлча мне это не нужно, не интересно было. Церан геройш мне не надо. Суна сайниг хьаллара. Эцу геройшка а хьоьжуш, царах геройш бина нохчий бара. А вай геройш мичахь бу хьовсий вай? Вайнаш лакхий вай, вай цхьанне вайн бис бина эша а ца оьшуш, собар а доцуш. Хьахо йиш йоцуш дитина къа дац, вай геройн къа дац. А? Вай хӀума буш къа дац, вайна оьшуш боцуш болуш, вай тергал ца беш. ТӀаьхьа кхин а хьовсий вай, ас бах тӀом бина воцург ма хӀуттур, ас бах и лор ву герой. Турпал ву кхин шен къоман эццал халкъан гӀо дина волу стаг турпал вац. Шен коьрта чу Ӏилма, шен пайденна хила дерзийна. Иза турпалхо, историк ву, кхиниг ву. Обязательно тӀом бан оьшуш дац, нах бан оьшуш бац турпал хила. А вайна навязывать беш, мел верг цхьа нах байина турпалхо ву-кх вайн, до цхьа посторонний буй, вай цхьа нах байинаш бен турпал ва вац цигахь вайн навязывать беш. Цхьа а ца бан хӀара Ӏилма долуш ва, хӀоккхул хӀара дира цо, хӀара джихад дира цо, хӀара дира бохуш цхьа нах байина нах, вай турпалхо иштта буш ма бац. Именно тӀемца нах байарца ма ца буш нохчо. Вели со вистхила. Нийса подход еза вай. ХӀинца бакъалла дийш дац, дешна доцуш дац, 30 шарахь дац. Вай цхьа герой ва вац вай. Дац, вийца вац вай иза, дац, юьхьгахь бош хӀума дац вай. Селхана хилла вай иша, но тахана 30 шарахь вай бийца геройш болуш нах дац вай. Иза тахана иштта эр ду-кх вай, чалхе зама юй я, хийцаделлий я, хӀунех динарг хиллий я, важа хиллий я, олий дац, иштта тайп-тайпана дуьйцу вай иза дац, но факт, хӀо 30 шарахь бийца геройш болуш нах ма дай вай. Вайн мел йолу агӀо дац, цхьа пакость ю вайн юьйцург, цхьа борша доцу хӀума ду, оьзда доцу хӀума ду, юьхькӀам боцу хӀума ду. Эрим ду иза бусулба динехь и шариӀатти, и шариӀат там дац, 30 шо хьалха ма дара кхаьрга лелош. И шариӀат тӀехь юьхькӀам ца хили вайна, вукху агӀо юьхькӀам ца хили вайна. И бац-кх вай тахана бийца геройш бац-кх вай, селхана бара уьш. Тахана бац-кх вай и бийца. Тахана иза цхьа юьхькӀам ца хуьлу вайн иза хӀуманна тӀехь, и цхьа мел долу хӀума дийцина вер вац, уццул хьекъал дац, уццул умный вац, развитый вац, и хӀума дийцал аьлла дац. Но факт ю-кх иза дац, тахана суна лаарх, сайн берашка дийца а, сайн берийн берашка дийца а дац, иштта хӀара герой вара вай, иштта героический нах дара вай, хӀокху хӀуманна тӀехь чаккхе а девлира вай, иштта хилира вай, вешан маршо, Ӏожалла бохуш, чекхдевлла дара вай бохуш дац. Селхана дара иза. Селхана дара и дийца йиш йолуш. Тахана дац вай. Цхьа а агӀо яц вай тахана. Тахана шайга блогерий, хӀара хӀун ю а ца хууш, мичара ю а ца хууш, хӀара хӀума ший ара а евлла дац, хӀокхара политический деятельш бу бохуш дац, цхьа умный бохуш дац, хӀокхара Украинехь заявкаш еш, дӀогахь заявкаш еш, хьо хӀу иза, YouTube чу ваьлча дац, цигахь Freedom, хьо хьаьжча дац, Freedom олуш ю иза, ю моьттуш ву со. Цара консультаци, цара заявка еш верг и мила ву иза? ХӀара Кавказ кхуллур ю ша бохуш верг. Иза а ву, вуьш а бу, вуьш а бу. ХӀокху чуьра кхойкхуш стаг а вац, хӀокху чуьра иштта шу а ма дара, ну, иза вай и Ну, нохчий ду-кх вай. Нохчий хӀума дийш ду вай, тӀаккха и тӀехула тӀе хӀинца хӀокху чохь канал ю-кх хӀара. ХӀокху чохь дохкуш ду-кх вай, дуй? Вай хила ма езар йолу канал ю, хӀокху чуьра кхойкхуш нах бац цара. ХӀокху чохь хӀу хьекъал доцуш нах бу, я хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш нах бу, я политически развитый боцуш нах бу хӀокху чохь, я вукху радио Маршо чохь бу, хьекъал ца кхочуш нах бу. Цхьа а ма вац кхойкхуш цхьана а меттехь. И нах кхайкха а кхойкху, цаьрга хатта а хотта, цаьрга цхьа хӀума нисдеш бохкуш бу-кх и нах. ТӀаккха хӀинца тахана хьо а, со а, хӀу, даш дийш ду-кх вай цу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха и дешар ду вай таханлерчу дийнахь дац, кхана Ӏуьйранна хӀу юьхькӀам хир бу вайн. Хила ма бац и хӀинццалц. ХӀо 25 шарахь ца хили вайна юьхькӀам. Я 30 шарахь ца хили вайна юьхькӀам. ТӀаккха хӀинца кхана хир бу аьлча бакъ дуй? Бакъ дац иза. ТӀаккха вешан хӀуманна тӀе хӀитта дезаш ду-кх вай. И вешан хӀума цаьрга а ца хьоьжуш, цара хӀара дийцар, важа дийцар ца бохуш а дац, вешан хӀуманна тӀе а хӀиттина, чекхдовла ца деза вай. ТӀаккха хир дуй вайн? Иза бан юьхькӀам хир буй вайн? Хиллий вайн хӀинццалц а? Хилла ма бац вайн. ТӀаккха вешан хӀуманна тӀехьа чекхдовлуш далахь а дац, къахьега деза вай, тӀаккха и до сакхоъуш дуй, мегар дуй, дийца мегар даций, дийца мегар дуй, ахь и дийцахь хьуна магуьйтур даций бохуш дац, хьан цӀахь болчара олуш, сан цӀахь болчара олуш дац, и хӀуманашка ла а дугӀуш Ӏаш далахь дац, хӀун юьхькӀам хир бу вайн? А? Цхьана а дена а хир бац вай. ТӀаккха и даккхийна, баккхийчаьрга юха, юха олу ас и дац, юха эр а ду ас и дац. ХӀунда ца йоккхуш йист дац? Шайн нохчийн хӀуманна тӀехь хӀун юьхьӀаьржа шу? Тешнабехк хилла шуна? ХӀун хилла шуна? Цхьа а хӀума ма ца хилла шуна шайн нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдовлуш хилча. Хьалха заман чохь къонахий хилла, къонахий тахана а бу. Амма хьалхачул чӀогӀа тахана къонахий оьшуш зама а ю вайн тӀера. Хьалха къонахий дерриг а хьуьнарш кхерч ларбар, мохк ларбар, гӀиллакх лардар, зуда, йоӀ, йиша лардар хила яц тахана. Хила безаш болчу къонахаша ларбан безаш мотт бу, меттахӀоттон дезаш гӀиллакхаш ду, лардан дезаш хаза ламасташ ду. Тахана хьалха шаьлтанца дина гӀуллакхаш тахана хьекъалций, кхетамца дӀакхехьа дезаш ду, багарчу маттаца, оьздангаллица. Вайн олуш ду, собар мел ду оцу стаге, аьлла аьлча, собар кхачаделлачул тӀаьхьа собар карош къонах ву иза олура хьалха. Тахана хила беза и собар кхачийначул тӀаьхьа собар карош нах. Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат, уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах хьов синпхене мерзаш, къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш теш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчо чуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаар дан, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кагйина даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дегаЦӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да? При Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тепленьким. А вот до этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот, там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот, то есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу. Они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Лам лекха бу аьлча ломах, аьлларг аьлла доцу дела, хӀорд кӀорга бу аьлча хӀордах, аьлларг аьлла доцу дела. Ломал лекха, хӀордал кӀорга, нохчий бала болу дела. Со мотт сецна висна хӀинца, аьлларг аьлла доцу дела. Вай дегнаш а, вай кешнаш а цкъа бух дохур долчу Дала, цкъа бух боккхур бу-кх хӀара нохчий къоман беза бала. Иштта ойла йина ас а, кхачадича дош а, аз а, кхачадича дегӀ а, са а, Деле велха дезна са а. Хьоьга деха хьакъ а волуш, доьхуш вац со, везин Дела, хьуна хьалха бакъ а волуш, доьхуш вац со, везин Дела. Байлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везин Дела, жоьрахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везин Дела. КӀур хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везин Дела, хӀу хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везин Дела. Тхан массеран кӀур хадахь а, хӀу хадахь а, везин Дела, тхан къонахийн хӀу ца хеда беркат лохьа, везин Дела. Делан къинхетам бу, кӀентий, миччанхьа далахь, муха далахь дац, дешнаш боху ас. Соьга эзна доцуш дац, иштта цхьа, вай дайшкара дуьйна хьадогӀуш хир ду иза, баккхийчаьргара дуьйна хьадогӀуш хир ду иза, дац. Цхьана меттехь, миччанхьа вахча дац, Азе вахча, Европе вахча дац, Западе вахча, гӀус юккъе вахча дац, иза Россия юккъехь кхечанхьа дац. Со санна, суна цхьана агӀор делла хир ду иза дац. Дика ду-кх, уккултахьа лелла вац, лелар вац, дац, гӀарчӀ дац, накха нийса а бина дац, походка дайина, тӀедохарца хаза а долуш дац, леларца борша а долуш, гайтарца юьхькӀам болуш, мел ю лаво дац, эццай Дала делла долу, сан дайша суна гайтина долу, эс нохчаллий тӀехь дац, чекхвалар нисделла, Дала мукъ лахь дац, вайна массарна а иштта кхаьчча а хир ду иза дац, даккхий дан деза-кх вай иза хӀуманна тӀехь дац. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дела реза хуьлийла вайна массарна а. Дела реза хуьлда, хӀара эфир герга гӀанар чекхъяьлла, кху тӀе дӀаерзар ю вай, хӀокхунна ладугӀун долчара, там, YouTube чохь кхечу наха, вай нагахь санна цхьаьна иштта лело дан хӀума делахь, вай къоман иштта пайда бацахь. Идеяш елахь, я цхьа хьекъал долу хӀума елахь, я цхьа иштта. Цхьацца кхетам балахь, цхьацца видение елахь. Цхьаьна лелалур ду вай, лаахь, кийча ду вай иштта. Вай хӀуманна иштта хӀокхуза Telegram площадкаш тӀехь постоянно связехь ду шуна, дистхила а, дагадовла а. Иштта ситуация ю-кх. Ветеран, вистхилийша шу? И вай истори юй, вот эцунна вай тӀехкхиъна жимма вай меттах девлла хӀума дича дац, вайн цхьанне шайкайца ницкъ хир бацара, хьайша просто вайн и йоккха оружие яра вай карах дуй, вай истори яц, вай бух сабар денш. Аьлла, хӀокхунна реза дац шу. Аьлла, хӀара хӀума дац ца кхоьхьу вай, аьлла дуй. ХӀара вайниг охьа а тесна кхиниг неханиг лело гӀерта вай, хӀара вайниг гой шуна, хӀара хӀокхахь ву, хӀу го, хӀу ледара го шуна аьлла дуй, цхьа дуьхьал раз аьлла, ас бац цхьана шина шарах вайга жима хӀума вовшах толлур вай, кархан всё равно дӀайоьдуш ю. Иштта вай эцу хӀуманна тӀехь жима сема хилча, тӀаккха вайн кхин хӀара вай дохкуш дуй хиъча. Всё равно цхьа шен цӀе ца йоккхуш, гӀо дийриг вер ву, хӀунда аьлча шен всё равно къоман бал болуш нах бан ма бай вайн. Просто шен мила ву хаийта ца бахьа долуш нах бу вайн. Нахана вай бехк ца буьллу. Вай къам ледара къам дац, просто вай карах дац кхара. Вели он цой бе. Дика къамел жима хеташ дара, делахь кхийтар кхаъ примерно. Де, иштта истори, суна чекхволун, иштта истори долчунца делла, политикица делла, правозащитный гӀуллакх делла, любой иштта цхьа направление шац, иштта разный, вай цхьа общество цхьа сформировать дича разный шен направление ша лаьцна иштта хӀума лелада возможность хир яра вай иштта жима вай организовать дича. Вистхила вахар хӀу беккъа. И хаттар дара сан, и муха эр ду иза? ЧӀогӀа ийша оьшуш вай къомана оьшуш а вара иза, дац, юьхькӀам беш а вара иза, хӀума довзуш а вара иза, и Фарамов. Цунах лаьцна цхьа а хӀума ца хаьа суна, и тӀаккха кхин хаттарш а ца дина, цунах лаьцна тахана деш ду-кх аса и хаттар, дац, мичахь ву те, волуш вуй те, дац, иштта нахана юкъе ваьлла вистхила йиш йолуш ву те, вац те, шена хӀуъу дуьйцур дацара те, иштта цуьнгара хьаэца, иштта цхьа хӀума дара, хьекъал лора цо, иштта мелла а иштта цхьа вайна, иштта цхьа оьшуш стаг вара-кх и, вац и, хӀунда вац и, хӀун хилла те аьлла, иштта цхьа хаттар кхолладелла-кх сан. Дела, вай хир иштта Фарамов, Фарамов санна берш вайна иштта накъостий хилча а кхузахь, вовшах дагадовла, вовшах вай гӀуллакхе цхьаьна хьовса, вай цхьаьна гӀуллакх лелада иштта. Хилча суна а дика хетара иштта ша вуьгу. Оцу хӀуманийн сатийсина ву со постоянно, хӀинца сатуьйсуш ву. Хьекъал долуш нах, накъостий иштта хилийта. Ну, Фарамов уьш иштта хӀокху группаш чохь, цхьа хӀокху каналаш тӀехь, чаташ чохь, иштта цхьа пайдан хӀума ца хеташ, иштта кху чохь деш долу къамел цхьа, иштта цхьа международный политика иштта лелор ю аьлла. Иштта кху чохь эрна хан ю шаьш оцу международный политикехь иштта цхьа берал ма цхьа кхиамаш иштта хир бу вай иштта, тоже иштта накъостий бу-кх вай цӀера бевлла. Вай царна накъостий ду-кх любое время. ТӀаккха хӀокхузахь чувеачунна хӀара группаш вайна ма хаьара, хӀара группаш хӀара елла, кхидӀа радио Маршо елла 24 на 7 массарна а хьаэцна иза. Любой даже мостагӀа чувелча, вист а хуьлуш, тӀаккха иштта вовшах лерам беш, иштта вовшах гӀиллакхаца къамел дичахь. Иштта хьайиллина ю-кх хӀара шайла, хӀара неӀарш, иштта. Юха каждый сагана шена хаа деза, короче, цхьа ша лело, ша арабаьккхина некъ а шена, ша цхьа пайда хир ву аьлла хеташ волу меттехь, иштта оцу меттехь ша реализовать веш хилча, дика хета суна любой чу. Иштта хӀума ду хӀара, дӀа чекхйолуш ю вай тӀаккха. Оцу 24 на 7, оцу радио Маршо чохь, если что, къамел дан йиш йолуш ду вай дальше. Дала тӀаьхье беркате йойла, марханаш юха а Дала къобалдойла массеран. Иштта оцу нехан оцу идеологиш тӀера чу а диссина, цхьа вай иштта къоман а дирзина, цхьа хӀума дӀабаьхча, цхьа тӀаьхьало хир ю-кх вай, пока иштта вай хиъна мел Ӏа хийцалур долуш хӀума дац шуна, я вайл хьалхара цхьаммо а хийцалур дац, я цхьана масийтта саго, цхьана группо иштта хийцалуш дац иза, цига адамо цхьа поддержка еш, подключиться ца деш. ТӀаккха, когда вай хьан самма девлла, тӀаккха результат а хир ду-кх вай. Ӏадика йойла массеран, марша Ӏойла. Дала дика ден гӀойтийла.